ไม่เอามาแล้วจ้า It's an interesting smoke, actually. It's towards sewers. So they want to try to set some sort of pressure on that side, making Sentinels kind of think that they're trying to take control of that sewer short, trying to waste some util in the first place. But look at Sentinels, walk contact. That might potentially surprise Calm, but at the same time, look at the fast rotate on the other side. Already, Digizine, they check C, and then they said that's enough C. We're going to have to get back to A to set up the retake because Senมาแบมสวัสดีครับปื้มสวัสดีครับพี่สวัสดีครับกระลาสวัสดีครับน้องชายเฮ้ยยังไม่นอนกันเหรอวะเพิ่งตื่นอะดิเฮียหลับ EG getting into position to make it happen here. First one is Superman to try to turn some heads, and Sentinels is able to respond very well. EG มา just inching back in a 3v2 หลับแบบหลับของจริง Sentinels right now. สมศักดิ์สวัสดีครับคริสสวัสดีครับ And they're able to make it even better. It's just มุดกีสวัสดีครับเจพีสวัสดีครับมาริลินสวัสดีครับกิรพัฒน์สวัสดีครับคอนลินสวัสดีครับซาลุสวัสดีครับกิ๊กก็สวัสดีครับวันนี้มักกดแรงไม่แข่งยังไม่จบเลยน้องมึงเอากดแรงละ Everybody's staying at different positions around that map. Not many people are getting affected by that flash. And นะทุกคนนะแคทมันขึ้นป่าวะ control of hell for EG because you still have players playing effectively watching from heaven's side, but unfortunately couldn't win all of those. So Sentinels has a strong pistol to kick things off, and Jurin going for the second round Bucky with some mid control, and that is actually something we'll have to keep an eye on as well. Bao has mentioned consistently how a from the play against the sliding in Fruiteria last week. Look how quick they read. So push down mid, that kind of lax. They know there's going to be someone in garage and spam right through it. Sentinels being very aware. Bucky. Somehow. Yeah. There's not slugs in that thing. It's buckshot, and he gets it to go. โอเคมาขึ้นแล้ว They're going to get right into C. มันเป็นไรไม่รู้มาเว้ยเซน20ครับผมคอเลย This is good as well, just trying to have them come towards him. No, towards the end of the day, I think. ยังไม่นอนเลยเหรอพี่เพิ่งตื่นครับน้องชายสวัสดีครับ I think keeping this stinger into the next round is not the best of ideas. มาโอเคมาละมา Understanding the state of the game where Jerwin's getting really close to his ults. He's hoping that somebody else could close. โรซี่สวัสดีครับโรสวัสดีครับมาแดงแจ้งเตือนตอนแปลงฟันพอดีโอเคได้อยู่มาดูเด็กใหม่นะครับเด็กใหม่สุดโหดของพี่ที่จะพาเซติโนไปสู่ยุคใหม่ครับเจพีกำลัง3ชิๆครับตอนเย็นยังไม่รู้อ่ะดูก่อนนี่นะครับเด็กใหม่สุดโหดนะเปิดใครไม่รู้จักนะครับคนนี้ครับตอนแรกมันไม่ขึ้นจริงข้อความอันไหนวะป๋องสวัสดีครับขอปรึกษาหน่อยทำยังไงให้ไม่ทะเลาะกับแฟนทุกครั้งที่ทะเลาะแฟนชอบหนีไปนอนตลอดพอตื่นมาทั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือคนเรามันเลิกทะเลาะมันเป็นเรื่องปกติเนาะอันนี้พูดจริงแต่ว่าการที่ทะเลาะแล้วหนีอันนี้พี่จ๋าว่ามันไม่ดีนะใช่ไหมคือถ้าทะเลาะแล้วแก้ได้อะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสนิทกันยิ่งมากขึ้นนะเนาะเข้าใจกันมากขึ้นนะเราก็ต้องแบบจับเคลียร์ว่ะพูดจริงเหมือนจันเลยเด็กใหม่เอลสวัสดีครับเดโน่ดีครับเด็กใหม่บ้านเดียวกับจันนี่อินเดียแคนาดามันโหดมากเลยเขาบอกผมหน้ามันไปแม่งขับมอไซค์ออกไปเลยพอเราพ่ออยู่ผมไม่โอเคลุงสร้างบ้านให้ผมแต่พี่อยู่ไม่ใช่อยู่ขอบคุณครับที่รับฟังถั่วไม่เป็นไรครับน้องชายรับฟังเสมอมาว่วงไหมแป๊บนึงสมองช้าอยู่นะเบอร์อยู่นะขอเวลาแป๊บนึงในการตื่นแบบ 100% นะโอเคไหม EG 20มีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์เด็กใหม่จากไหนอ๋อเขาบอกมาจากอินเตอร์เดียเหรอแต่เป็นคนแคนาดานะBut then once they realize here that EG were still on the extremities, they tried to fight back against them, but the EG flooded in. เฮียเขาวันปาร์ตี้กันในโรงเรียนเหรอวะฮะตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันรอจะตั้งแต่ตี 2 ครึ่งของจริงกูถามกูมาปุ๊บกูเฮเตอร์เลยคำถามคือออเซนไหวปะวะไหวดีวัดนำอยู่ 2-1 เนี่ย
showing himself a little bit more here, trying to ADS and try to go for early picks. เอาเด็กใหม่มันโทษ หนูก็ทำนะไปต้องตื่นมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ต้องคุยเลยว่าถ้าเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะก็บอกเลยเฮ้ยเรื่องเมื่อวานเราไม่โอเคนะหรือว่าแบบต้องคุยกันนะอะไรเงี้ยพูดไปเลยมันดีกว่าค้างคาว่ะพูดจริงแล้วทำตัวไม่ถูกอ่ะเนาะเอเวเนตเข้าเป็นสตรีมเมอร์ EG เหรอใช่เหรอมันเฮดวอนหรือเปล่าเนี่ย One could be short. Double garage. They re-clear garage. It's okay. Just rewind. You guys need to take the fights. Yeah, picking. Be close, right? I have 2 smokes and blind. I have nothing. Heard. They probably know. Maybe jump sweating default. โอ้เฮียแล้วมันมีไซส์2ตัว Ready? 3, 2, 1. เฮ้ยขวามือ Close right. 5 sight. I'm pulling sight. Spike down Go A. through. Yeah, both garage. I'm gonna ult Good CJ. flank, good flank. Can you pop it when you can? Yeah, wait. We can maybe optic. Yeah, we can. One enemy. เออ I'm Giant 5. I think he's flanking. Take care. We can optic คืออะไรอ่ะโอ้ย One enemy. TNT. สโมกมีรู Oh, his turret too. ใช่ของเมกาฝั่งทั้งลาวเว้ยโคตรดีอ่ะสวยใครบอกพวกกูจะแพ้เฮ้ยเราครับสวัสดีครับโน้ตสวัสดีครับ out to util use doesn't want to give away his position เซนยุคใหม่มันมาแล้วเซนยุคใหม่มันมาแล้ว a clean shot there very nicely played พี่หวานสวัสดีครับจุดนอนมาแล้ว Heroic actually with his teammates. เปิดโหวตเหรอเดี๋ยวเปิดโหวตแบบนั้นนะ had 10 แบบนี้ HP. เปิดช้าไป He crossed that ทับ wall ติ้ง too ตอง and สวัสดี still ครับ wins that fight Yeah. towards Graffiti. I think that was versus Calm. That shouldn't have been around here. That was คิดยัง taken ไง over เรื่ by องนี้ Sentinels เพราะเรื่องนี้เคยคุยกับ because ทางพ่อแล้ว the opportunity advantage with numbers when ไม่โอ they were อ่ะ able to ไม่โอ re-clear ก็ต้องบอก towards อีก that รอบอ่ะ garage. น้องชาย So great turnaround by พูดจริง Sentinels. yeah getting the บาง kill ที and อ่ะ then พอเราไม่โอเคกับอะไรก็ต้องพูดหลายๆรอบเว้ย Fnatic Crunch. Ooh, Digizine and Bao want to start this one off right away. Nice help with the Oh, Hunter's high Fury assault. distracting. So Digizine can have some freedom up here. Still takes quite a bit of damage. Has the regen though, as he backpedals out to safety. At least they know I was calling the Fnatic Crunch, but the ult actually came in from the C-Link, something that they like to do for EG. So they understand that the Silva is actually posted up on the C-Link for Sentinels. So they are looking to re-clear towards this A side. Where was a good read at ไอ้ first. นี่มันน่าก But ลั the ว good ว่ะ old Okeanos, เชียร์ the เซนดีว่า tier ทีม 2 หลอกเด็ก smoke drop gets that pick and a huge advantage again for ทำไม EG เชล in ซีมัน this ชนะ round. ด้านหลังจากนี้ชนะแล้วเหลือ Own กี่เกมมันชนะหมดอ่ะ opportunities out of next to nothing here. Jerwin พี่หวาน answers ไปนอนแล้ว back. เหรอเอาไม่ไปนอน Numbers up by 2. So shouldn't expect any peaks from EG here as สวัส Sentinels ดีจัด has อเล็กสวัสดี to นะครับ source all of this ใครเจียวดีครับ information by themselves. ดัดส่งตัวแทนมาแข่งเหรอใช่ครับผมไปกอบกู้เซนติเนลในทางอ้อมครับ Just stay these 3 men เฮ้ย on that B เช็ค side. เช็คโอ้โหเช็คไม่สุด There's the turn. Oh. Redux has to get out. Already hit by 1. Vulnerable wears off, and he's still 30 just trying to seconds create a situation that makes his opponents feel uncomfortable. He can't feel too comfortable himself here. Does have a bit of an edge. Calm won't let him get the 1v1 พี่จัดกินอะไร though. ยังนะครับน้อง Cleaned ชาย up, ผม and it ตื่น goes เลยเบอร์จัด back เลย and forth now. EG put their foot in first here as they were trying to push down that middle. The thing is right now is you stall things up and you're able to get that first ไอ้คอม slowdown. มันหายยาวเลยว่ะ Especially ตั้ง with แต่ that ไอ้ pick, แชมป์ you're กู forcing now กูไม่กลับ Sentinels วะ to react and they're realizing here that weak side's towards ออ A. ร่ามันหายหรือ They เป should ล่า have got dropped there by Okeanos. กูนั่งเฝ้ารอ Didn't คอย get การัน the ตี correct ผมมา timing โด to ยต swing ลอด outside แล้ว of มึง that แค่ไหน smoke, โอ้ really ย pushed เริ่มๆค Okeanos รั away from บ that line. ครับยู So กิ things come kind of desperate for them to hit towards that B site when they were, 2 or 3 players down, right? They still have พี่เก็บ all พู of ดแล้ว that แต่เขา util ทำ from เป็นพอ Bao that was ดี watching Garage and the turret ๆแต่บอกเรื่อง on อัน C นี้ site. คนเรามันก็จะเก่งทุกอย่างไม่ได้ว่ะแต่ถ้าเรา Having ก็ good positioning. รักกันจริงก็ต้องคุยกันนะ Understanding น้อง what's, เนาะ where they could plug in here these gaps and ต่อให้เช they ล held ซี that ชนะ B ทุก site นัดก็ไม่ได้ perfectly. ไป UCL หรอกพี่จัดเรื่องหวังเถอะเข้าไป Already getting that info. Pushing right up Hey, to all main. of They them want are to revert now. Member Okeanos ครับ back to B. ยินดีต้อนรับ Few สู่โรตี spams เกมครับ through. ผม The utility starts to strike Jerwin. He's got to find a way out into another fight. ขอบคุณครับ Bao doesn't think he's going to get aggressed on too quick. เฮ้ย But ชัดขอโทษ Jerwin นะวันนี้ just keeps เบอร์อยู่ pressing นะตื่น W นะ and งง hiding อยู่ his นะ Superman. The cape is flowing, but they tear it right off. Redux finds him standing in sight. Retake's going to be very difficult too because planted. DGZ was still holding towards this A side. Not pulling it up for this round, still keeping his Phantom.
As almost at this point, it might be a couple of seconds until they realize that they should save in this moment. You always have this threat of that lurk from Cortezia. But Sentinel's pathing for that opening was actually quite nice. Taking that B side, pushing Jerwin, sacrificial lamb, but still gets a kill on top of that with the overdrive. Going pathing from B over to the C link, while the rest can fall upon Garage. So that means those two players on that C site can't really do too much here. You almost are trying to play in tandem and can't even set up any crossfires because you're just getting crunched in and caught out in the open. Yeah. Becomes difficult. You expect that damage on Jerwin. I mean, you don't know you did it right away, but hopefully entrance damage will slow him down. If even at 48 health activates overdrive and runs around like he's still full armor everything. That's what you need to see out of him too. And that's also the strong form you see from an ขึ้นเมืองไหนได้บอกหน่อยจริงๆขึ้นแล้วครับก็ KJ, right? You put those nanoswarms down, ออกเกมไปเหรอ 2-0 ไหมมีสิทธิ์นะ and you still gain so much space. And that's why you're seeing with the evolution of Neon coming along these compositions, even really the only map that you see a lot of KJ still because of the information you're able to garnish on the defense. And that ult is still pretty decent on this map. But outside of that, those nanoswarms are kind of useless in this first question. เป็นอย่างนี้เป็นอีกคนเลย Not Timmy. Eyes on. And Digi gets seen that time. It's still going to be a slower round for Sentinels, so they're happy to wait and see if you want to push. บางทีเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่คิดเครียดอะไรมากเว้ย Now for a second or third time. Oh yeah, they're going to actually invest in this quite hard. Fast lane goes up. ชิวกายหรือเปล่า A little stunned. And Digi eats Jerwin alive real quick. โอ้โห He's going for โอ้โห Oh my god. Vandal picked up. That is smooth. Spikes down. Smooth. Two more. Close enough. Be an ace. Com's gonna get sandwich here. They squish in Cortezia as he comes down from sewers. Nokianos will follow up on Jonah P as well. What a hold by และน้ำนี้เชียร์เซนอยู่หรอจัดเชียร์ความหวังมันยังมีเล่พี่รู้แฟนทอมหน่อยเหรอแฟนทอมเหรอไม่ค่อยชอบอ่ะ You're actually trying to disrupt that push. So he really bolts at least towards that graffiti, trying to stun some players on that side, but it also clears his own path, so he can identify the fight that he takes, and that's the most crucial part. In that small 1-2 second moment to try to go toe-to-toe against Jerwin, wins that, and then he overtakes that side. Beautifully done by that star player of DJZ. Seeing less ops coming out of him, probably because of that. For EG, they want to play aggro and fight. I was just going to mention that. Set up on a scope on too many angles this time around. He is in the face of Sentinels just as much as Jerwin's trying to get in here. Shotgun ready as well. As they start to drone out and reveal that there's quite a few forces missed. ไม่คือแบบไม่งั้นน่ะถ้าแบบทะเลาะแล้วเป็นอย่างเงี้ยคุยตอนไม่ทะเลาะแบบเอ้ยจำได้ไหมเรื่องนั้นอะไรเงี้ยจับก็ชอบหายโอ้จับไม่ชอบหายนะโมจิ Which look at the spaces we're just talking about. Shotgun right inside โอ้ the smoke. กูก็อยากกินเพื่อนหิวจัดเลยว่ะตอนเนี้ยโคตรหิวโคตรง่วงเฮ้ย You would expect it. Almost slides out of that, but Redux is able to creep in on his tippy toes here. Oh, big play for Nokianos! Thinking he could get around the pit. Jonah P was right there, ready to tap him on the shoulder. Best thing they have right now, though, if they really want to go for it, especially on a 2v2, pull that lockdown down. There you go. You push him towards Calm. Oh, Calm knew he was going to draw somebody out with that, too, and the speed that he dropped the drone. But this is space. Do they have enough? To the other side. Bow goes. It's the peak. Ooh, he's got it at half, though. So gets to play a little bit of the situation. 10 HP, so the spam's he's just going to go ahead and make the snip on the wire. The defuse coming in for Bow. Plays that smart Redux for save. What a round in the end there for EG and for Bow. Calm had to be a pillar on that A-side link. So for him to get that first peak and pick, allowing them to play that 2 versus 2, the Calm went down right away, instantly. Bow puts that lockdown, forces the player out towards where the IGL is, or EG, and he plays it to perfection. And I'm okay with him. This is the second time that he pulls out a drone instantly, and they're chasing him down. You might be thinking, what the hell's going on? He's just trying to bait as much as he could, just like on the previous round. They're able to set this crossfire. So I gotta say, EG looking quite happy. I think also the latest watch finesse is also looking quite happy for EG. ไม่ไหวไหมมาหมดยุคอีจีเซนแล้วหล่อได้เป็นมาสเตอร์แชมเปี้ยน That's super happy. Redux starts off
first blood for round จะ 9. ดูเทเลอร์คูณรถ 2.0 ยัง Everybody's loaded up for มัน this ยังไม่ one. เต็มบ้าเทเลอร์อ่ะ Looks like they ไม่ might ใช่ slow things เหมือนว่า down. มันยังมา No, ไม่ครบป่ะ Superman goes for a peek. มันแค่เป็น I ที mean, เซอร์ numbers ป่ะ down, you got to look for something. Sentinels are going to eat that up. And here they are hitting C. That's a clean one from Redux to get a second on the round, and they nicely fold this one over back for themselves as we เออ go ปก back ติ and ต้องหา forth. IQ ปกติ Simple ต้องเสื้อ round, เหลืองนะวะ right? Everybody walk contacts. They're ไม่ใช่ catching ที EG เซอร์ off นะ guard, even though ไม่ EG เต็ม has จริงไม่ good ถึงกูใช่ crosshair ไหม placement. Just couldn't react on time to win the first fight. And the IGL steps in for that opener. Very nice by John Cutie. And every single one of those guys are trying to again break that the timing here that ดู you มี have for the rest MIBR of เลยให้ Sentinels ใคร when you have MIBR วะ numbers advantage or when ไป they ดู have พี่ sight ปานเนี่ยวะ advantage. You're just trying to disrupt that as much as you could. เพราะตอนแรกคุณนึกว่าคุย Fortunately, MIBR couldn't ก่อน be ไหม DJZ to help out because DJZ still locked up towards this A site to cover it up with Oki. So เจอ Sentinels วิน will เป็น end ไง up being ไม่ able ได้ to ดู get สัก a เกมเลย flawless เกม round. ที่แล้วยิงดีนะ They take the lead in this มา half, ดูเก but มนี้หน่อย started off where it wasn't going to เคย be อ่าน looking แช too ทเราบ้าง great ไม่ for จัด the เค Evil Geniuses, ย but we're in for a game now. We're in for a treat. Talked about it, a lot on the line. Might get brawly from here and there too because both EG and เซน Sentinels are นี่ kind อั of จฉริยะ finding ตล their กนะ groove, their เล่น identity, ดีๆก็ trying ทำให้พวกกู to หัว figure เรา out ะได้ mistakes on the side of EG, and for Sentinels, ตลก just ธรรมชา trying ติครับ to mix everything up from ดี different นะพวก positions. นี้ว่า Right? ฟอร์ You โม have เลยดูจัดได้อ๋อวันนี้ back to a ก็ smoke ดี roll. ว่ะ You have Jerwin recently appointed back แต่เดี๋ยวนี้ here เขาบอกว่า into จะกลับไป into, work from moving home up, มาครับ sorry, to the VCT แบบเรื่อง stage. อะไรอะมล You have พิษแล้วก็ Jonah P, who น้ำมันบอกว่า has จะ what ไม่ the รู้อะ mindset and the play style of G2 that you have to now mix with a new coach of มี Ewok ซีซีน that's ชื่อ for เต็มดักก็มอน for แซดหรอ APAC. จุด ไอ้เหี้ยได้วะพี่ตัวว่าคนคุยไงอ่ะคุยแล้วชอบใช้อารมณ์เอ้ยอันนี้ไม่ดีนะคุยแล้วชอบใช้อารมณ์อ่ะอันนี้ความคิดพิจารณ์นะอันนี้ไม่ได้ยุหรืออะไรแต่พี่จารณ์ว่าใครที่คุยแบบการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะก็คือเราโตมาประมาณนึงแล้วเนาะใช่ไหมมันไม่ใช่แบบโดยเฉพาะแบบยิ่งมหาลัยปปลายอะไรเงี้ยอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถือว่าผู้ใหญ่แล้วอ่ะนะในความคิดพิจารณ์อ่ะการใช้อารมณ์กันมันไม่เวิร์กว่ะคือไม่รู้ต้องใช้วิธีไหนแล้วโอ้แล้วนี่การใช้อารมณ์พิจารณ์ก็ไม่ชัวร์ว่ะคือบางทีเราก็ต้องเด็ดขาดกับตัวเองด้วยเหมือนกันว่ะสิ่งที่เรารู้ว่าเราควรได้รับกับไม่ได้รับอ่ะพูดจริงDXL คลีจัสซับสไครบ์น้ำมันลิตรละ100ก็ไม่กลัวเดี๋ยว SEN เสกให้กูอีก โอ้โห SEN เสกให้อิ่มขอบคุณสำหรับ1 ปีครับบอลขอบคุณครับใช้อารมณ์ไม่ได้ใช้อาวุธแทนได้ไหมทำไมนอนไม่หลับทำไมผมทำไงผมนอนไม่หลับก็ดูแข่งมานี่มาน้องมาดูเซนชนะด้วยกันเนี่ย KFC Gravy พามาดีครับวันนี้หยุดเดี๋ยวอยู่ยาวๆได้จัดไปครับพามแต่แนวพูดแรงๆแทงใจเหรอแบบไม่มีคำหยาบ You're now funneling players into mid control, right? พูด You แรง drove ๆแทง towards ใจ the east side. โอ้ You're ดิ trying to push him towards the Jazeen. ไม่ And if รู้ there's ว่ะ actually going to be some ขอบ sort of คุณสำหรับ pressure, 125 like I ส call กิ him มซี already ครับ moving แล้ว back ขอบ here คุณ towards สำหรับ that ชื่อ A สี lane. ครับเนม Already somehow still has a Hunter's Fury. So I พี่ think ไม่นอน that's แต่ the เพิ่งตื่น main เพิ่ง key. ตื่นครับ Keep them away here from that A side line and try to support those two players stacked up กู in มาถึง garage เส้น with the 02 Hunter's EG Fury. นะโอ้โห But what happens here? Sentinels waited the whole 40 seconds, so now you just have to readjust for EG. You have to rethink where the positioning of Sentinels could be starting out from because they have 0 on their side. พี่จะมีแฟนยังมีแล้วครับน้องชายอย่าหาว่าถูกอักษรอันนี้ได้ว่ะ Just playing, waiting for the wall to come up. They're using that as their line of scrimmage on the side of EG. And Sentinels, they want to get a few of these kills. See กัน where ว่า that วันไหนที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ป่ะเจอกันอะ Well, they know where DJaz is. แล้ว Khan คุย is เลย sitting in spawn right เอ้ now, ย waiting แบ to บ fire off the Hunter's Fury ตรง to นี้ slow ไม่โอ down เค the นะวัน initial นั้นที่มัน take. เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย Goes off right now. They're คือ going ตอน to อยู่ด้วยกันมันก็ไม่มีทาง hit ออก this ที่ one. นอกจากคุย Thinking อะเนาะ towards A. Ooh, catches the toes. Redux didn't like that at คิด all. ว่าไง He's jumping around. That's an important tag too because Redux was trying to find his timing to walk in. But now Garage is open. There's no alarm bot there. And Superman, he just has to hold the C line. He might get spammed down. He might not. But he's trying to stay alive. Oh, he's going to โอ้ be right เจอ next to วิน him. น้องโอเคกูเท Oh my God! It's so hard to see just on the edge of the wall, but they're ซ้าย able มือ to find the ซ้ายมือ guns. เราไว้ Find โค้ง a way to take จุ him นพี down. Jonah P just on the edge of keeping John Cutie alive here as they protect โอ้โห backside. มึงเฮียวิโก้เลยเหรอ And activates the overdrive to try and squeeze the But pressure onto Sentinels. And it's But enough if for you them do to funny, how about turn the dog? back and forth, wondering which way to look. It's not enough
ให้เซนติโนครับเรียกชื่อทีมผมให้แบบมีเกียรติหน่อยครับเนี่ยครับเขียนมาใหม่ครับเซนติโนครับAs they hear the thunder footing from that B site over to the C site ดูเซนชนะกูหลับไวกว่า the one way on the top of garage and a snake bite to delay so that gives a lot of value for him to reposition for him to get a judge kill as well and to delay เซนเล่นหลอกเลี้ยงเล่นแล้วน้องส้นตีนเนาะจะมี IRL อีกไหมอาจารย์ยังไม่รู้เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยอะดิอันไหนยอมได้ก็ยอมอันไหนยอมไม่ได้ก็บอกตรงๆคือมันก็ไม่ใช่ว่าต้องยอมทุกอย่างแต่ว่าแบบว่าเรียกว่าปรับกันดีกว่าเนาะleading with the rest of the team here with potentially this lockdown into the standard sewers Oh, TP's moves มันก็คุยกันแหละคุยกันตอนเจอพี่จาว่าดีที่สุดเว้ยมันไม่มีทางหนีกันว่ะ Oh, JJaz either a one and done or one and none. He's actually able to get one. Goes down. เรื่องตั้งแต่เมื่อวานหนีรอบนึงวันหนีต่อ wants to go with the paranoia, expecting the timing มีนัดเจอเร็วๆนี้ไหมอ่ะ blinds out the drone, so Sentinels aren't too aware of what's going on here. They're just going to use bodies to get themselves in. SEN Interesting for the ult that he used here for Sentinels because you can still stay on site, but unfortunately Okeanos got caught repositioning. ภาษาเด้ Advantage back here for Sentinels in the post plant. โอ้ยจะตายแล้วเฮียจะตายแล้วเฮีย Okay, safe. Goes for a plant. Hopefully doesn't catch a shock dart. Those have been used out. Great spams back. ส่วนเอเนอาจจะเชียร์เซนครับ 20 The health goat for of Jonah goat. P, 26 for Calm. Everybody getting some good hits in here before the full retake. Dart's about to be ready as well, so จะช่วยดูปัญ Superman's just หา trying to ชีวิ find ต his มาปรึก first ษา timing. สำคัญต่อชีวิตมาก Gets a little help from that. Smoke to go in, but it drops, and he is left out in the open. Nobody really able to help. Shock dart keeping Bao at SEN bay. เล่นเหมือนเชลซีของ And it พี่ looks เล like ย they're น้ gonna อง have to back วันนี้ off ชนะ of นะ this น้อง one as แพ้ well. บ้าง The Redux is gonna go hunting. Gets an ult out of this. Oh, he tries to go for the wide swing. Calm knows that. He's been around. The round in the end still for Sentinels. แล้วถ้าเขาหนีใช่ป่ะแล้วเราเปลี่ยนอารมณ์มาแบบว่าเฮ้ยเล่นเกมไหมเงี้ยเขาเล่นไหมไอ้งี้ได้ไหม right? So while it's up, you got to find your timing and try to push through. That recon dart for ทำไมพอดูเซนแล้วชุดนี้ไม่มีใครเป็นตัวแบกเลยพี่เพราะว่าเขายิงกันทุกคนไงอันนี้เขาเรียกทีมสมดุลเนาะ But as it gets broken, as it pings one player, I think he was so focused on the player being pinged that he just lost his time ชุด to ออ just เด fight ย์ into hell. ก็แบบไม่ชวนมาเล่นเกมก่อนแล้วแบบแบบเล่นแบบ attacker side smoke. So ทีละนิดทีละหน่อยกดแรงอยู่แล้วค่อยแบบจี้ไปหรืออันเลนแล้วจี้ไปอ่ะ scenario at a disadvantage for EG. พอกันเขาอยู่มึงก็ชวนเล่นเกมเอาถ้าเขาหนีแบบตื่นมาเหมือนไม่มีอะไรก็เขาจะเป็นคนไม่คิดอะไรไง Last round of the half with เห็นไหมมันเล่น no ops at all. แบบง้อกันแบบเอ้ย Digizine ได้เกม still ไหม with the อะไร rifle เงี้ย round. แบบคุยกันแบบตึงๆหน่อยอยู่มันก็เล่น Really just work the mid and the right side of the map. EG trying to find info back on the left side. If they have gone C, it's มัน through คือ that หนักเกินไม่ garage. เล่น And again, send towards A. So EG should know they can just set up here and hold this. This is the hold ready. A paranoia for Digizine right behind. Follow up. นี่ไงก็วันนี้ไงชวนเล่นเกมวันนี้ไง Sentinels is going to give it to him though. Yeah, they have to back เวลา up. ที่ They เสียใจ can't really use มาก that paranoia anymore ๆ because ทำไง they มู don't ปอน really ดี see anything. And especially now that ค่ำ Cortesia คืน is ที่ going เศร้า for this ว่ะ wall bang เว into ลาใส่ B. เกมมากๆทำไงมู They're ปอนเหรอ knowing here จั for ดนอน EG เว้ that ย there's some sort of pressure นอน on จน that กว่า mid พร้อมลุยกับชีวิต that อะ mid. And I like the beginning where you double push down towards that C side, but now you're just leaving Superman alone with a Bucky, and you've also just given up that space on Garage. Yes, the turret could maybe still help out, but Bao is pretty much on an island. จัดต้องดูเยอะๆฝีมือต้องนี้นะจัดไม่ใช่หลอกเด็กไปวัน Getting ready to explode into A. คอเตสกูยังไม่ยิงเลยคอเตสยิงนี่จบนะบอกไว้ก่อน Inside sight here, so big things have to come from Okeanos and Digizine in this situation. He gets pushed back by the relay bolt. Sherwin's already behind him here for a backstab in the same situation. And one's going to have to get out of the เฮ้ย site. This ไม่ได้ is เช็ค tough. อีกเหี้ยเอ้ย Down onto one. They're doing a great job of holding down the site for แม่งวิ่ง now, ช็อต but เลย it's ว่ะ going to be a run back. It's got to be Calm to get ไอ้ another one, and he โจนา does. บีโอ้โจนาบี Spike's เหรอ planted that spawn side. And they're just waiting on Superman. It's all about the time. พอจะเสียให้หน่อยเพื่อนรู้แล้วนะตัวท้ายจดอะรู้แล้วนะ Looking at his watch, he knows there's something else going on, and he gets the timing. 9 bullets for Calm. Easily enough to make this happen, but Redux has the angle and the cut to take him down for 3. A great first half here from Sentinels to pull those last two back. There was a world where it could have worked out, though, because Cortesia was going for that late lurk into the A link, and then Superman เวลา was เสีย joining ใจ up. มากๆอะไรใช่ไหมจันจะไม่สนอะไรเลยจันจะแบบนั่งกินแล้วก็นอนอะไรเงี้ยถ้า
มันยังไม่ถึงเวลาแบบที่เราที่นี่เราก็ไม่ต้องไปฝืนตัวเองเว้ยเอเจนต์ตัวเดียวกันทั้ง2ทีมเลยมาดูกันใครเก๊มันต้องรู้สาเหตุว่ะอันนี้พวกพี่ก็เดายากนะเอาจริงแบมพี่จูช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับเลยมีวิธีแนะนำไหมไม่พี่จูเป็นคนที่นอนยากเหมือนกันครับเป็นคนนอนยากมากและอาจารย์เรื่องหลอกเด็กยังผมไม่เคยหลอกครับมีวิธีหนึ่งยังไงโอโซล่าดีครับเอฟเฟวันอาทิตย์ครับเราถามว่าแต่กำลังของเราคือกำลังทำตอนนี้แต่กำลังของเขาที่พูดคือตอนไหนไม่รู้ให้ทำเรื่องนี้มานานมากแล้วพอเราทำซ้ำๆเขาก็บอกว่าไม่ชอบเลยหนีเอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วไลฟ์โค้ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีปัญหาปรึกษาถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วนักรักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วรับฟังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าหาว่าถั่วสอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วอ่านขาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วไรซ์คือชี้อะไรวะนะถั่วไรสัตว์เอ้ยไปจำว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะไอ้นี่นะถ้าเราบอกมาหลายรอบแล้วว่าเฮ้ยทำให้หน่อยแล้วเขาบอกกำลังคือถ้าบอกไม่ทำเลยมันก็จบหรือทำไม่ได้มันก็จบใช่ไหมก็ต้องนั่งคุยเลยว่าเฮ้ยสรุปยังไงจะทำหรือไม่ทำถ้าทำกำลังนี่มันคือตอนไหนมันไม่รู้ว่ะคือถ้าจะไม่ทำมันก็ต้องบอกกันตรงๆอะเนาะแต่ว่ารอบหน้านี่แหละต้องคุยแบบไอ้นี่เลยอะคนเราถ้าแบบสัญญาอะไรแล้วอ่ะผมว่ามันนี่นะถ้าพูดแล้วก็ต้องทำว่ะทำจริงไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำถ้าให้ทำคือทำแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกแล้วหรออะไรอย่างนี้หรอบางทีมันก็ถึงเวลาที่แบบยังไงอ่ะมันต้องเคลียร์เนาะแต่แรกก็สุดท้ายเอาตรงๆนะไม่ได้จะที่หลอก Attack side off against a double controller, not really what you want to try to use here. Start things มันเป็นเรื่อง off ทำแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างงี้ to play a full retake. And if you're looking at it from the side of Sentinels, though, there's what a bandit, a couple of classics, right here, lots of util for them to flood retake. Strat gotta go fast, executed to start. วิตาบู Patiently retake is looks like it's gonna be ขอบ used คุณ here. สำหรับซับเทียนหนึ่งครับพี่ต้อนรับสู่โรติแกงบ้านม่วงครับ So the backstabs to help each other out. Superman waiting just outside the fight, but the trades are good. It's a 2v2. Redux whittles that down one more. Oh, the trades are insane on that one. They're instant. พอสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของพวกเราหรือเปล่าไอริดักเอาให้เนี่ยน้องพี่ขอโทษที่พี่บอกน้องตีเกนะน้องยิงไป3แน่พี่ขอโทษเดี๋ยวดูไอริดักดิไปเลิกกับผัวแล้วมานัวกับผมไอ้น้องทำดีๆน้อง Watching each other's bodies, covering each other up, and John Cutie gets the instant tap trade. So that's both pistols now for Sentinels on. แล้วเมื่อไหร่จะทำนิสัยเลิกบิดโอ้ยแล้วจัดบิดตอนไหนเนี่ยจะสัญญาจะก็มาแต่ถ้าตอนไหนไม่สัญญาก็ไม่มาผมพูดว่าผมมาก็คือผมมาแล้วพี่แต่ถ้าผมบอกว่าไม่ชัวร์ก็คือไม่มา 90% They're one of the teams that will play these rounds like a real gun round and play it slow enough to make it work. Let's see if this is one of the ones that works. Well, you can see from the minimap that we have John Cutie committed inside there. รัก2 ปีแล้วมัน2 ปีมันก็เอาพี่พูดตรงๆว่าคนเรามันชีวิตมันยังมีอะไรอีกเยอะอะสวยคือถ้าสุดท้ายมันอาจจะจบที่ว่าเข้ากันไม่ได้หรือเปล่าในสิ่งที่เราขอแล้วเขาทำไม่ได้อะไรเงี้ยYou're trying to slide through. You're trying to break it apart. มันยังไงก็เจ็บมันยังไงก็ทรมาน Snake bite underground here for John Cutie and a beautiful crossfire ต้องเลือกเอาว่ะ both him and Cortezia. Stingers on the board. แค่หมดละมันบ้างเนี่ยบางทีมันไม่หมดหลักเว้ย
It's just Okeanos and Calm right now who are looking to re-hit towards his B site. It won't work because nobody rotated out for Sentinels. สิ่งที่พี่แนะนำแน่ตอนนี้ที่พี่คิดออกก็คือเจอกันแล้วจับเข่าคุยกันมาไม่งั้นมันตอบยากจริง Full house. John and Cortezia in B to take it down, and that just it looks like a trust the system situation, right? It's just a clean hit. Quick anti for that hit that's going to come in on B, and they can get back to business in the gun round. Agreed. This is something great that Sentinels is talking about. I don't know if you've been watching. ไม่ชัวร์ละ90% ไม่มาทำไมไม่บอกว่าไม่มาเลยอ่ะฉันงงอ่ะก็เบื่อแบบ10% สุดท้ายฉันแบบ And now when you have these two มีพลังเพื่อนพ้องขึ้นมา owning the server แล้วฉันก็แบบชาร์จพลังแบบซุปเปอร์ไซย่าเกิดมาแล้วตื่นแล้วก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ย get that confidence going into this game as they have the confidence going into their bonus round จับเข่าดิจับไม่เอามันจะได้มีความรู้สึกนะจับเข่าอ่ะ instead of playing towards his B site อันนี้เซนชนะเข้ารอบไหมยังครับยัง a little bit more of a leniency from EG over on his A side but the reason why they had 3 จับ players ที่อื่น stacked มันจะ there ดู is ไม่ that ดี they're trying จับ to เข่าดี funnel กว่าครับ into Jerwin's outlaw in that window of garage Yeah, he's gonna be forced to move here. จับคุยจับ Like EG is still milling about the map. And I feel like this might be what we get for this half fans, right? DFM เซต้าพี่เชียร์ใครเหรอ in their starting positions, make sure they move. DFM Doesn't matter where they move, just take. 49 ใหญ่ Don't ไป be in เนาะ that early protocol. this is where it's good for เฮ้ย EG though โด they นด้วย find the สัต time ว์สวย where ดิ the gap ดี is ดังพี่ขอ Alpha เนาะ does some damage No. You did. สวยแล้ว พี่เข้าใจเลย Superman bumps into Redot. he fake cleared it he อย่าว่า actually จะ looked จริง in ค that รับ spot and turned back towards that front side a free kill there just for Redux upgrades into a free weapon and now ขอ they're ดี just hit into the pulse pad on C side they have to re-clear down ขอ towards ดี C ๆขอดีๆสวยแล้วคุ้มแล้วน้องคุ้มแล้ว Does Okeanos clears though? ทำดี 10 ทำดี HP for Digizine here. He's going to be the first wall as they come into sight. That outlaw might slow him a bit, but Sherwin can do much more just sliding in. โอ้โหไอ้เหี้ย Digizine still pushes Okay. the 10 HP. Audacity. And Okeanos even quicker, actually gets a few steps onto the smoke forming, hoping it covers that audio. ไทมิ่งขอปาด For the timing, it's traded. It's calm. chip high. A third round raise, the last one alive here. Will heขึ้น be ไหม able ขึ้น to ไหม secure this? Sees it going โอ้ towards โห half. Knows he can get one ใจ quick ไม่นิ่งครับ jump. กอเตเซีย Doesn't เพื่อน get through the regen armor. Doesn't get close enough even on that one. It's going to be a hold. นี่ช่องแจ๊สไม่ใช่ที่ย่อย Cortezia fires. He runs out ความรัก of the ระยะ ammunition แค่นี้ needed, ยัง and ไม่มีปัญ Calm หา comes ไม่ up มี with a round three. That's just experience from Calm, right? You're Yeah. using your shock darts to หลัง try to get him off the spike. Now, as soon as you go for the retap on the side of Redux, you know that it's the low sound. Yep. So it wasn't even halfway, so Calm ไอ้ can เหี้ keep ย playing บ big that ทำ time. กูได้หมดอะครับ But this เพราะ right กูจะเป็น there ทุกอย่างครับ has to be so frustrating. ถ้ากูเป็น Not ตัว only ได้ as a ก็เป็น player, อะไร but ก็ for the ได้ whole ครับ team. จังหวะเนี้ย Superman's going to hate himself for that round. ใช่ไหม If especially they lost that round for EG. เออไอ้คนยังไม่ They ถั่วได้เลย stopped ค the รับ bleeding สั a ตว์ bit for that round. You're able to salvage it at the end with the clutch and that 1v1 from Calm. But remember, those was a bonus round for Sentinels. ไอ้สัตว์ They ใหญ่ have an Odin ตัว now for แปด Jordan B. แม่ง And you have half shields for a couple of these players where that's why Jerwin pulls in again. Another โอ้ยยิง outlaw. ยิงไอ้เหี้ยยิงง่วงๆอยู่สัตว์ Walking up with it. อย่าให้ Freely กู taking อย่าให้ that กู space. อะไรวะสลิงแตก But it also looks like Superman wants to get something back from Think that that ball last long round one, too. Tony. He's getting Put it up my active door. here in sewers. Hey, as the put it up team my is door. over on the left side of the map. เพราะว่าปาร์ตี้แบบไม่ขอได้ไหมไม่ได้ครับ เดี๋ยวระเบิด To Z on the left though. So this Saling is still a back. prime position on the Saling defense for Sentinels. Counter droning back for information in the mid round. Is Jonah P not spawning anybody yet? But you still have บ้าม that. หน้านะจะเป็นจริงแล้วพูดจริง Yep. Cortezia Khai not lướt phát cleared. một. He's going to actually play through. Có khỏ hay khỏ lẹ Ready ạ? to reposition. Redux takes ไก่ his ทอด spot and ร้อน actually ร้อย takes สี a ท hit. องกรอบส่งกลิ่นหอมชวนหิวทันทีแค่ Stalls ถือก็ around รู้สึ though, กได้ถึ and ง they ความ think กร they อบ have an ด้าน opening น because อ of ก this พอ lurk, แต่ but he's ครั้ gonna ง walk แรก right เสีย into the ง Outlaws ดัง position. หรือแต่ โอ้ เนื้อ คม ชุ่ฉ่ำ บอมดรอป รส He sort of knew. He sort of อยาก knew, กิน right? ว่ะ He fired the shot, jump spotted. They knew where the gap was. อร่อย Unfortunately, just couldn't get it. ต้องส่งเมลไปหรอมันไม่ใช่อ่ะมัน Oh, this slow คือ lurk แต่ก่อน through อ่ะใช่นะ sewers แต่เดี๋ยว pays นี้ off เขาจะ big. ทักมาถามเองครับว่า They อยาก know วัด they ไหม have enough time to get back in. No, it's แต่ gonna ก่อน get ขอ smoked ได้ out เดี๋ยว right นี้มัน away. ขอยากเว้ย And Bao is gonna have to go coast to He coast saved pretty me. fast because it doesn't look like Sentinels want to wait here. ในฝันพี่เสกเต็มเลยเมื่อ Thankfully, กี้ that smoke's still up, but they got to move in quick. พี่จ๋าคำว่าไง Shotgun's น้องเปา already ready to deny that plant. It's on the back of Okeanos. Baits it out first. Player standing. Yeah. Spike down A. That's tough. He Ơi, sees it phạt. and getting one ไม่เป็น more. ไร
Just a consolation ขึ้น10 แล้ว prize นะครับ ขอ now อนุญาต here ครับ for EG, who had the sight but could not get the plant down. Sentinels squeeze them out. ดีครับสวัสดีครับโฮปวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงอาจารย์เห็นไลฟ์24 ชั่วโมงเลย ผมไม่นอนครับ ผมเป็นคนเหนือมนุษย์ครับ สลิงแตกแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นคนเขาใช้กัน อาจจะแบบว่าแปลงร่างหรือเปล่า Yeah. คือจะอวดว่าอะไรก็ทักมา โอ้ยกูก็แค่เล่าให้ฟังเนี่ย So for Jerwin to play against EG today, a victory for me, thinking about Jerwin would mean a lot ค่อย more. ๆคุย อย่าใช้ลมแต่พี่จันแนะนำพี่จันคิดอีกอย่างนะแบม ถ้ามันไหลวันโอ้โหสวยจัด A second collab of the game. ถ้ามันไหลวันติดดาบพี่จันจะบอกว่าอย่าพึ่งเลย ค่อยเจอแล้วคุยดีกว่า พูดจริง EG on what is a hero rifle round, and they don't look like they're being doing มัน much with it. ไม่รู้ว่ามัน But Digizine will still look here. สวย There it is. The rifle's taken away. มันอย่าพึ่งหลายๆวันเว้ยมันบางทีมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ He's got the Odin to work with. He's looking pretty confident. On the top of heaven, even ระเบิดได้อ่ะโอ้สวยจัดไอ้เหี้ย You gotta chuckle with that one. What do you choose in this situation? You have to retake 3v5, go 1v5 and 20%. Okay. You retake the spike with pain 60%. Win together. เพราะเชี่ยแล้วมันก็จะให้กูโชว์อย่างเดียวเลยเรียกดูใช่ไหม For Sen City. I go number 2 bro 60% win rate bro. I was wondering if there would be a timeout coming through. Everything just seems a little ซิโร่สวัสดีครับ right now for Sentinels. เฮ้ยซิโร่ตื่นเช้าอ่ะ To get in the ear of EG and slow send down is a good thing. Potter. ตั้งแต่สตรีมมาเคยเปิดตูดไหมไม่เคย เพราะฉันนะไม่แบบชนะทุกอย่างที่ฉันเคยพูดมาเสมออะ Just had a little bit of a chuckle because you don't see it, chat. คนนี้เหมือนพี่ดามาจากทีมไหนมาจากเทียร์2ว่ะน้อง And then the camera was moving to the beat of the music. สลิงแต่งไม่ใช่ว่าจัดหัวร้อนถอดเสื้อโชว์กล้ามเราแชทโอ้โห Right there. ชอบเลย Let's focus on what's หน้านี้เมตาโอเมหล่อใช่ครับตื่นมาปลุกคนปลุกปานโนหรอ โอ้ยจะตี 5แล้วนี่หว่าว่ะ They're still trying to find or still able to move quite into like these scrimmage line of scrimmages. พี่ตอบข้อความผมไปหรือยังนะครับผมลืมเดี๋ยวพี่ก็ลืมข้อความไหนวะน้อง It comes down to that sole player trying to find a hero for himself. That's something he still really missed. เปิดก็เตรียมติดปีกเลยพูดจริง No util breaking a turret, something like that. EG หลอกหรอบอกแล้ว A little bit of peace of mind knowing that the KJ util แล้วเซนจะชนะหรอบอกแล้วครับเซนยุคใหม่ครับ You have to think things through here, especially if they want to play these slow rounds. That's some of the protocols you have to do, and you're defaulting. Coming out of the timeout could be to kind of set up Digi once again. จะล้มสม Once นัก they ฆ่า get ได้ to อ the ย่างนั้นเหรอ site. A lot of, again, EG's rounds have been kind Kun of je sitting moet here kennen. back at the line of scrimmage, seeing if the pushes are happening again from ไม่ Sentinels. ไหววะลืมคำแล้ว And that early info would really benefit them. สัตว์เอ้ยมันเอาแต่เช้าเลยเฮีย Oh, the early อยาก info ก็ไป that นั่ง they ดู got ที่ is บ้าน not มาอยู่ too ที่ทำงาน much พี่แม่ here. ชิบหายโอ้ยมันจี EG สู้ๆนะ has กิน made อะไร a ยัง lot เนี่ย of noise to just take Sewer's long control, but this is all a bait to start. They're trying to force the hand of players of Sentinels, maybe over. เซนหลอกเด็กอีกไม่หลอกกาแฟ โอ้ยกินอะไรด้วยนะแค่กาแฟไม่พอนะเช้าๆอ่ะ That's a great start though. คู่2ทีมเลยพี่จันเลฟเจอใครวะ That's a great start. MIBR ปะ Zone of P getting find out. Digi down to 9. Dude, Let's see MIBR how they're going something, to take the rest of this round. Let's listen in. แล้วขอบคุณครับซิโร่โอ้ยฟังก่อน Okay? Okay, let's go right now. I hear you. Let's pump out with my drone in your ult and execute with my dart. I hear you. That's good. Because I have outlaw. Yeah, let me fix that. Right now? I'm holding for a reckless short. Listen, just throw wall, I'll open ult short. Yeah, Ready? I'm raise gonna pump bound. out. Looking at heaven. Open ult top short. That's fine. It's coming. Yeah. No one backside. โอ้ยสู้ๆครับน้องชาย ขอให้ได้ครับพี่จันเป็นกำลังใจให้นะ Yeah, heard. Viper spawn. I got สวยป่าจอน เฮ้ยไวเปอร์ You guys are good. You guys are good. Oh my god! The hits from Bao, kind of realizing the Viper all มันแฮกมาวะทะลุควันน่ะ from, and then the secondary shot really getting the crack on that.
See how that happened, honestly. ไอ้เหี้ยแม่งเรียกจอห์นQT กูเป็นไอ้นี่เลยว่ะ But you see how they understand the setups and how they can try to work every single round for both of these teams. When the wall came up from JJaz, it was a simple tap as well from Jerwin through two smokes to get the pick as well, right? So that's just players understanding the pathing. น้องตาบนสวัสดีครับเฮ้ยมาเทสระบบบ้านแดงสวัสดีครับน้องชาย They're doing a lot of มา damage กินล็อกกี้ส there. วัสดีครับ Need that double kill อ๋อ from C9 Bowers. MIBR เจอ C9 nasty, and then sends โชว์ภาค1 ราวเหรอ It's like, no. Let's Oh. go ahead and just give that a breath. โปรเฟสเซอร์สวัสดีครับ Timeout for their จอห์น side. QT อ๋อจอห์นนี่ซินอ๋อโอ้แดม See ultimates coming up, maybe ผมดู discussing ทีม which ท้าย one's ตาราง left เจอกันเหรอ to ไม่ use ใช่ท้ายตารางนะครับ It's พว gonna ก be ผ a ม big factor in บิ this นแล้ว next นะ round. We see that buy screen, the operator เห็นว่าหลอกเด็กและ right EG now. หลอกยิ่งกว่าอีกพี่จัดพี่บอกแล้วครับว่าเซนเนี่ยมันของจริงแล้วน้อง How to shut ด้วย EG MIBR down, ต่อไม่ดู what this comeback might look like. Yeah, this man right here, Jerwin, Yeah. he's been looking quite เหตุ comfortable. การณ์ในไลฟ์ The last 1 two ไลฟ์ games, โค้ด I ตรวจ think his 40% วันและ game 20% was quite กว่า decent. 17% What the fuck On the stage too, he had to kind of figure out the environment of playing on the stage. Yeah. Now you're going to week 3, you have to try another environment again because you're เออ playing สู้ now ๆนะ on แบ a ม smaller stage. แต่ in a แบบพี่ closed จัดบอกพี่จัดแนะ environment. นำจริงๆว่าคุยตอนเจอ There's a ตัว lot ดี of กว่า getting used to for him. อย่าเพิ่งไม่คุยไอ้นี่เลย Performance of แบบออนไลน์ double outlaw kill, double bucky kill. It's just another game for him. It doesn't seem too affected though. No. It doesn't matter That's who the the thing. opponent is, whether it's a 1v1, a 1v2, it takes it the same way. And like I said, even that low health play earlier, it was really good to see that that was such a solid hit. And now you're talking about the ults, and on top of that, Sentinels have อัน purchased ไอ้กินข้าวด้วยกันเนาะมันกินข้าวด้วยกันเนาะ already going into funneling towards that right สวัสดีครับ side. พี่จ้าสวัสดีครับเวสเกอร์สถานการณ์เป็นไงเซนไหวชิวครับ Not นี่ hitting ไง until Superman tries to find that timing in sewers, and they get met up by Jurin with the operator. That's probably the first operator to see this map. It catches EG by surprise. It's tough. They've kind of had that space for free for a while here. I think Sentinels realized it. Take it back with an op. Oh, hello. สแปมได้ปะ Eye in the sky here for สวยคอนเทเซียเพื่อน Oh, duck. That's a tough one, but there's enough to protect him. I don't see him getting into the site even with that relay bolt. So EG is hitting with a lot, but they're not fully hitting the site. Yeah. I mean, when the smoke's coming up and a drone pings one, ลีดาคนประเทศ you อะไร have to เหรอ call อเมริ for กา a ครับ stall. Yeah. And Bao feels like he could find a timing moving up towards the garage ramp solo with All right. 3 players from Sentinels there. Not a good look, unfortunately, in อุ้ย EG. คม Yeah, they're in a tough spot now. Sentinels has all the right angles to look at. This push here from ถ้า Jerwin ไม่พูด just ข่อยทัน lets เรา them ไม่ขึ้นตังค์ lock โอ้ย in, มันไม่ขึ้น unlock อยู่แล้วครับ garage. ยุกิครับถ้ากูได้ขึ้นกูได้ขึ้นนานละ Okay, they lose the operator for a moment. Jerwin gets a little happy, thinking they've got the route locked up. Who else? Calm, still gonna be alive back there. Ain't gonna flank though. He's got to plant. No, he's กูพูด not. จริง 15 seconds. Goes to Neil for this one. And he's gonna have to be praying while he's down there. This is gonna be a tough round. สวย Actually ครับ gets แมต the ช์พอยต์ครั damage on บ the redux, but the kill's not there. And Sentinels clean that one up for another round. Almost tried for going for that wallbang kill, but It was close. แชทครับ that คุณ ping เชื่อ that มั่นใน came ซิน out ติ from โน that หรือยังครับ power drone, it almost felt like the one reloading. That was Huh? JJaz overextending his stay right down that lane. You saw how long that drone was up in the air, getting all that info. Yeah, saw both of them. Yeah. Again, everything locked down for Sentinels. Match point on EG. คุณเชื่อมั่นใน or game Sentinel point on หรือยัง EG's ครับ map. EG กากไปเจอทีมกากพอพวกกูชนะก็บอกเจอทีม Silver กาก lining could be 12-8. พอพวกกูแพ้ก็บอกพวกกูกาก They could get a lot of space. เซนยังไม่ยุบทีมอีกหรอครับ It's looking to be a garage. สวัสดี pop, จูดู so จิ they สวัสดี can ค try รั to บ push Jonah P away from this garage line, although Jonah P has not played this spot yet. เซนจะหลอกเด็กเหมือนจัดที่หลอกเอาตาคนดูไหม But I'm liking this, right? You got to move up towards that B site. You got to force a little bit of that rotate, get into garage, and maybe get that B site garage ult. สวยดูครับ Jonah gets Digi. They trade it back though. Get some upgrades as they go through here. ผมเป็นประเทศ13-0ได้ก่อนผมมาตรฐานมึงโหดจังวะเพื่อน See, I was gonna say Jerwin has such a juicy return on investment. Everybody's got 25 armor. He's got the outlaw buy here ทำ for ไม a แข่งที่ final นี่ round. เหรอมัน You ส see นาม what หลั the กจะ difference แข่ง is when you don't ลี break กออฟ that ลิเจนครับ Killjoy lockdown. You can't stick. You can't It's still can't get your crazy. timing in the back of Gong. เย่แข่งไหมไม่ได้แข่งแล้ว To do that kind of stuff, but at least the bit still เอ้ย goes คอน out เทเซีย towards เมีย Gong. เตียเราคอนเทเอ้ยNot in yet. Jerwin ไม่ไรเฮีย trading อัน pressure นี้ถือว่า from ไม่คุยกันนะ Garage. กู The ดู rest ท of รง the team อ่ะ might ไอ้ try สัต to ว์ funnel through ก the ดอันตีมา ult แบบ here. They're not gonna be able to funnel through much. เปลืองหรือเกิน They're น้อง gonna keep the ult up and just go through because they know they have a space here. Oh, there goes the Killjoy Malls.
A little early. There's still a lot of time to defuse this. It's going to come down to the firefight, down to the smoke. Cortezia สวย going ค for รับ a ดีดัก defuse. This could be สวย the ครับ first ป่า map จอน for สวยครับ Sentinels ดี as ดัก they're just จริง dropping. EG left and right. They ไอ้ยา retake ใคร the ตี site. เก They ลีดัก take วา the เคียมัน map. ดีโคตรเท่ And pretty Cote. handily too. A nice one by Sentinels. GG 2-1 And ค Sentinels รับ are จาก really วง good เล็ at บครับ covering แมปแร any ก type ช of นะ pressure แล้ว that was จาก coming นั้น out from แค่1% EG ค on รับ the attack side. สอง As soon as ทีม one นี้ falls, จุด there's 1เหมือน always กัน another ที่ชอ one บหลอก falling เด็ก behind. ไอ้ Almost น้อง very มึงนี่ similar มันเด็ก looks เชี่ยจริง as ๆ to นะ what EG had here มึงนี่ on มัน the เด็กเชี่ยจ defensive ริงๆเลย end when they were trying to go for a lot of aggressive plays. Yeah. But at the end of the day, the attack side for EG was just a little bit flatter, unfortunately. แชทคุณเชื่อมั่นในเซนหรือ I ยัง think ค a รับ lot of the ผมถาม time was แค่นี้ spent looking for คุณ Sen. เชื่อ They มั่น were หรือ giving ยั that ง information up. And when they were retaking the sites, it was นอนแล้วอีจีไม่ไหวแล้วก่อนไปไอ้ป่องพิมพ์ดีเซนสู้ๆไอ้ป่องพิมพ์ดี ไม่ absolutely. ไม่เชื่อ Look at that phone a friend. คือ 2-0 จะเชื่อไหมเป็นขยะขอบคุณแน่มึงนี่มันน่ารักจริงๆเลยอ๋อสู้ๆโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรออโต้คอลเลกเนาะ EG 2-1 โดน 10,000 เหรียญกัมพูชา เฮ้ยเฮียดูเซนต้องดูให้จบเพราะเซนชนะ 2-0 ไงไปลอนดอนให้ได้ก่อนน้องกันปีนี้ไปครับสมมุติถ้าได้ไปลอนดอนน่ะเชื่อยังถ้าได้ไปลอนดอนเชื่อยังผมถามแค่นี้ถ้าได้ไปลอนดอนเชื่อไหมยังอีกไปลอนดอนไม่ยังอีกอันนี้แค่แบบเดียวเป็นไปเลฟูเซนไหมใช่ครับแต่ว่าแค่คนละโซนนะครับน้องเฟรมวันนี้ครับจัดหลังโดนเวมบูคีโอตอนไป4 ทุ่มหลับฝันดีไม่ส้นตีนมึงนี่มันแฮกเกอร์น้องกูตีเกมหมดอ่ะไอ้เหี้ยใครยิงชนะกูหมดอ่ะ วันจีครับโหดจัดไอ้เหี้ยเอ้ยใครหมิ่นทีมหลอกเด็กวะพูดดีครับข้าได้ไปลอนดอนฝากไปจับมือยามหน่อยต้องตบเป็นไปเลข13-0โอ้ยมึงนี่กาชนะไฟนอลบอสแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อมีวันพรุ่งนี้13-0เนี่ยเดี๋ยวเปิดโหวตก่อนนะเปิดโหวตแบบ2ก่อนมาโอ้ยเฮียแชทกูยังไม่ตื่นเลยนะไม่กูพูดจริงนะถ้าแบบกูดูสลึมสลือหรือแบบอะไรยังไงพูดไม่รู้เรื่องคือยังไม่ตื่นนะพูดจริงๆขอเวลาแป๊บ ถามว่าเชื่อเซนหรือยังเหมือนถามว่าเชื่อพี่หนูหรือยัง โอ้โหน้องอะไรพี่หนุ่มมันอันนี้พักก่อนเลยนะแต่เซนนี่ไว้ใจได้ครับถ้าเซนได้ไปลอนดอนจริงเดี๋ยวให้20 ซับเลยเอาดีโอ้ยเซนครับมาครับโมจิผมเชื่อมั่นในเซนรอดูเลยเซนเอาให้ยามสุขเราเชียร์ยามเพียเราทุกยามโก้ไม่ยอมยามพร้อมเฝ้าอันนี้กูไม่เกี่ยวนะไม่ได้ไปหรอกได้ไปน้องเอาให้เนี่ย W Sensity แบบแป๊บนึงเปิดไหนวะพูด เซน vs อะไรวะ EG แต่เด็กใหม่มันเก่งเนาะเด็กใหม่มันเก่งเนาะใช่ไหมเด็กใหม่มันเล่นโคตรดีอ่ะเนาะแชทเนาะมีใครคิดเหมือนผมไหมเหมือนว่าเคซี่มันไม่ถูกกับโค้ด ENC ใช่ครับเคซี่มันเลยไม่ชอบผมจำไม่ได้จำมาพูดไม่รู้เรื่อง คือเคซี่กายอ่ะมันไม่ชอบโค้ดทีมชาติมันก็เลยเปิดโค้ดทีมชาติใน Twitter แล้วมันก็ใครตอบเป็นแบบโค้ดมันก็ดีมันก็ใส่หมดอ่ะเคซี่กายอ่ะแค่อีวอล์กใส่เสื้อแดงก็หล่อเท่อยู่นั้นเนี่ยEvil Geniuses had on the defense. Was that just a really good read from John Cutie during the game, or was that a little bit of the London, yes. A little bit of both. I would say I think they were reading the game really well. I didn't have to take a timeout on the attack side, and also managed that we can have 2. So whatever happens on defense, I can have a lot of input. But it's also, of course, we do our prep, and then they listen well and then execute well. And something that is really interesting is that recently we've seen Redux that getting a lot more aggressive than before in this Omen. What is it like when you're going the one-on-one coaches conversation with him? Is this something that you're enabling from the beginning? Is this something that is just naturally his style, knowing that he used to be a duelist? Yeah, I think in the solo duelist comps, you need to make sure that your Omen player is aggressive as well, and he fits that role very well. And he's also someone that learns and he asks a lot of questions. So if the guidance is there, I feel like then there's no reason he can't be a top player. ลีดาท็อปเพลเยอร์ครับรอดู
Welcome back, everyone, and just like that, Sentinels take EG's map. ก่อนนอน EG 3 เท่าเฮ็ดป่วยแหละครับทำไมไม่มาแข่งเขาบอกว่าให้น้องๆยุคใหม่ได้เงินจ่ายครับได้ไปลอนดอนก็อัพเป็นหลอกเด็กระดับโลกเลยนี้โอ้โหเอาสุดเดี๋ยวไหวเฮียเอ้ยอีอันนี้ปีศาจได้อยู่ EG ไม่จุดไม่ปีศาจอยู่อะไรนะ NV ครับแปลหน่อยเมื่อกี้อีวอลบอกว่าก็ทุกคนในทีมเล่นดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ฟังเก่งแล้วก็ถามคำถามบ่อยแล้วก็โดยเฉพาะลีดักเนี่ยพอมาเล่นโลโอเมนที่เป็นอักเกซีบาถือว่าเข้าได้ดีครับเพราะน้องก็เป็นสไตล์นั้นอยู่แล้วแล้วเรายิ่งเล่นคอม1ดูเอลอะน้องยิ่งฟิตโลนี้เลยเนี่ยอนาคตผมว่าเป็นสโมกเกอร์ตัวตึงๆได้ครับบทแบบ2เปิดไปแล้วนะจูดี้ไม่ขึ้นหรอพี่ช่วยบอกสไตล์การเล่นแต่ละลีกให้หน่อยมีจุดเด่นจุดด้อยประมาณนัดขอคิดแป๊บฉันรู้สึกมาสักพักละสนามแข่งเมกาเหมือนรันเกมเลยปกติสนามมันคนละอันนะแต่อันนี้สนามสำรองครับเพราะว่าไอสนามหลักมันเอาตอนนี้แข่งแอลอยู่ครับจุดเด่นแต่ละลีกเหรอจีนขอไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ดูนะตัดออกเลยบ้านเรายิงคมแผนเยอะDeal with drones off our fences so you can wait. Come on, guys, please. They stood right there and were like, we're taking notes. Yeah. Why they're saying, you know who did? Europe. For me personally, Redux. Me too. That was exciting. Yeah. That was the most exciting thing in this match, in fact. I think we talked a little bit about this in the pre-show about his aggression on this Omen and how phenomenal it's been. And I think this has just kind of solidified that he is so. บ้านเรายิงคมแผนเยอะยุโรปแนวแปลกมาใหม่เสมอเมกาHe's gotten so much of that information, and especially on those post plants, we talked about how EG was struggling to retake. One of the main reasons was Redux. The amount of multi-kills he got this game was kind of insane. 100%, and I think that he was also a player. บ้านเรายิงคมแผนเยอะยุโรปบัฟเดือดแผนใหม่เมกาชอบติดหายกเว้นเซนติโนเปิดความมันจัดไปเอาจุดเข็มแบบ1เหรออ๋อโอเคเดี๋ยวแก้แป๊บไปนอนแล้วป๋องกูได้ครับป๋องเฟียโบพี่จัสไม่ชอบเชียร์อะไรที่หญิงหรอครับเห็นเชียร์แต่เซนติเนลกับเชลซีอะไรพวกนี้น้องเอ้ยน้องพี่เชียร์แต่ทีมโหดๆครับพี่ครับทำไงดีผมเป็นหมาป่าเดียวดายเวลาโกรธผมจะคุมตัวเองไม่ได้ผมจะ1เงียบหน้านิ่งไม่แสดงอารมณ์2ตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง3เริ่มยิ้มแบบชั่วร้าย4อยากเข่าคน5กระหายเลือด6อีกตัวตนจะตื่น7ข้าไม่เลือกมึงใครเนี่ยน้องกูเรียกตำรวจมาจับมึงได้ไหมเนี่ยฮะกูเรียกตำรวจมาจับมึงได้ไหมเนี่ยอ่ะแชทขอเปิดโหวตใหม่นะเมื่อกี้ผมเขียนผิดนะครับขอเปิดโหวตใหม่นะใครลงใหม่นะโอเคไหมเมื่อกี้เปิดผิดจริงขอโทษเขียนแบบ1อ่ะเมื่อกี้แย่มากจัดโอ้ยจำไม่แย่Whereas for Sen, I mean, they have the momentum. They've shown us that they could be super aggressive and take those aggro posts. ไอ้จันไม่ได้ดูลีกจีนอ่ะมันไม่รู้เรื่องว่ะขอโทษว่ะผมก็ไม่ได้ดูลีกจีนครับแนบเผื่อมีใครดูอ่ะคุยต้องตื่นมาลงใหม่เอาไอ้บังขอโทษได้ไหมเชลซีชนะลีกในวันนี้ใช่แล้วมันเหลืออีกกี่วีกวะที่เหลือก็ชนะหมดครับกูตื่นมากูแทบจะอ้วกเชลซี1-0ลีดไม่มีใครล้อกูได้วะเนี่ยแต่ตาไปเอาขอโทษมาเขียนพี่ดาถ้าทำทีมชื่อคิตตี้อันแฟร์เย็ดชื่อย่ออะไรดีคุยเย้ยตอนเย็นๆดึกๆพี่สตรีมอีกไหมครับสตรีมเดี๋ยวโดเนทไปท้า1-1อีกครับไอสัตว์น้องเอ็มบูอาจจะมาครับเดี๋ยวยังไม่รู้นะขอนอนก่อน
อะไรวะทารอนวาโลแรนต์ไอ้เคียไม่เอาไม่เปิดส้นตีนสแกมเมอร์คุย Some teams willing to play the double duelist with the Phoenix, just a little bit of everything. And I remember also used to be a big fan of the Vito back in the day. So are you cooking here? What's going on? ไหนคุณดูเรื่องแมปต่อไปหน่อย It's an interesting place. I think we can expect to see Harbor this series, potentially, and maybe a Vice. I'm not sure. Vice? Bind is all over the place for us right now. But for us, we're trying to still capitalize on. You know, I don't want to give too much away, but we are playing it right away. It's the double duelist still right now. Douglas is feeling a little sick, so he needs all the energy and all the support from us. ขอโทษที่กวน เขาไปทางนู้นครับเฮียไปจับเขาหน่อยครับเขาไปทางนู้นครับแมปบายเขาบอกว่าไม่อาจจะพูดอะไรเยอะแต่ไอ้ดับเบิลดูเอลเดี๋ยวโดนครับถามว่ายุโรปเล่นแบบใจเย็นมากค่อยๆคิดค่อยๆทำนานๆจะมีคนเล่นแบบอังกฤษสิบให้เห็นเนาะถ้าตอนนี้ใช่ผมว่านะกี่นัดอะไรจัดบอลถ้วยรอบต่อไปชิงและFAครับเอาหมายถึงว่าหลังจากนี้เชลซีมันกลับมาแล้วไม่ว่าจะคู่อะไรหรือแบบทัวร์นาเมนต์อะไรก็ชนะหมดเอฟเอสตกรอบยังครับพี่ผมไม่รู้ยังครับน้องสตีฟยังครับน้องชายไอ้ถ้วยนิวเจนKAïพอตเตอร์เลยเอามาครับโมเอาอีกแพ้แมนซีเนี่ย3-1โอ้ยถ้าชนะนะรอดูนะไปจริงนะบอยตัวเปิดแทงปิดเอาเราขอโทษได้ไหมอ่ะเราก็โค้ดเหมือนกันอ่ะทำไมต้องด่ากันแต่เช้าเนี่ยโอ้ยกูก็เศร้าเป็นเหมือนกัน พี่ นะ ถามว่าถ้าได้ไปมาสเตอร์ลอนดอนจะเชื่อใจเซนไหมผมขอตอบว่าไม่เพราะไม่ได้ไปแน่นอน โอ้โหมึงรอดูเลยครับพวกกูจ้องตัวรอแล้วน้องเอาช่วยเดอร์ซิตี้ได้เยอะแล้วโอ้ยขอบคุณครับโมจิใช่ไหมขอบคุณครับคุณนายปองซียาโบเชลซีมึงติดท็อป5ให้ได้ก่อน G2 อะไรวะเนี่ย G2 บิ๊กนูพ่อมึงอะสนติเอ้ยสัตว์รอก่อนเฮียจองตั๋วกลับบ้านไม่ครับพวกผมจะไปลอนดอนครับใครโลวันนี้ครับผมกว่าแม่งจะวางสไปยุโรปขี้จะแตกอันนี้ฟาติกเลยอ่ะตัวตึงเลยตัวตึงดึงเวลาเอฟเอสจะไปลอนดอนจะได้เห็นจะไปลอนดอนพอแม่ไปดูเชลซีบอกเอฟเอสด้วยไหมโอ้โหไอเดียดีว่ะก็ต้องรอดูครับไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแต่หวังว่าเอฟเอสอะกูไม่รู้กูจะได้ไปไม่ได้ไปแต่เอฟเอสต้องได้ไปอะเนาะลอนดอนน่ะขอหน่อยเถอะง่วงแล้วว่ะดูอีกแมปซีดูเซนชนะก็ไปนอนหลับฝันดีไงกูดูเกมอยู่ทรงบอลแม่งเกือบโดนไม่โดนเสื้อ FS มาลารอไปถือป้ายที่สนามสเตจ2ที่เบอร์ลินลาจาสที่เบอร์ฮะอ๋อโอเคคือจะใส่เสื้อ FS ไปดูในยุโรปใช่ไหมโอ้ยจัดไปครับกิจอยู่เบอร์ลินจัดไปเอ้ยแล้วเขาส่งเหรอฮะคือยังไงอ่ะเดี๋ยวคือยังไงวะคือใส่ไปเลยวะคือจะไปดูแบบยุโรปแล้วก็ใส่ไปเลยเอาไปเลยอ่ะนะ But the interesting thing to keep an eye on right now is a double duelist for Sentinels, but the แค่แบบว่าเลยไอ้ที่มันหลงยุคมันหลอกกูว่ะไม่หลงยุคไม่มันมีคนไปดูสเตจ2ที่เบอร์ลินจริงครับยุโรปอ่ะแต่ช่องเรานะมีใครไม่รู้เขาใส่เสื้อฟูลเซนไม่โผล่ช่องยุโรปไง Getting in, players look ready. Sure, Potter had a chance to talk with the team. Pretty good. We saw between games. They kind of walked by the stage. They walked by the smoothie bar. And they did not look that down. It looks like they knew exactly what was going on. Easy to bring themselves back here for the second map and make this work for themselves. กูได้บอกจากอะไรวะแม่ง was your map pick on the first map of Haven and you just fell flat on your attack side. เซนนี่ใครมาใหม่มั่งจัดมีเนี่ยน้องเจอวินครับวันนี้แล้วก็จนพีแต่นี่ล่าสุดเลยครับคนเล่นนีออนเอามาครับแชทแมป2ครับมาอย่าลืมโหวตนะเดี๋ยวไปดูนะไม่มีใส่เสื้อเจแจนมั่งหรอ
does do a little bit of a เป็น tap เจแจ๊ส though สุ from ด the โหด other side as you do have a little bit of HP drop down here คู่แรกเหรอ for คู่แรกครับ Okeanos โคดีมถ้าไม่1-1ให้ตบหน้าไอ้จันเลยเอ้า They're setting ทำไมมัน up. จบที่กูวะ This is going to be great info coming in from the Trailblazer. It's going to have to activate EG on this push. They get to use the way Harbor again, so a little bit of info กับ for double duel themselves here. โคมขาป่าสวยครับเจ้าหน้าที่ In his tracks, nobody else can cross the bite. And man, what a slow down here from Sentinels. They're feeling great insight. เฮ้ยพี่ดูนิ่งขึ้นนะจากเกมแรกอ่ะ kind of just gives a chance for EG to พี่ plant. They ดู can't take นิ่งขึ้น more นะ space in the back of that site. But thankfully, Superman's able to get a pick and put it on Oi, the 4 versus oi. 4. As now it finally opens up as the high tide falls down. Bow on last Yes. shot. These guys are crisp with the ghost right now, and they have 3 of them, so they can keep together, keep it long range. As they get that spike planted. Somewhat. Get that spike planted. They just got to source out John Cutie behind the Harbor Util. And that's to a very clean pistol round from EG. เดียพี่เต้าพวกผมไม่เอาครับพี่เต้าพวกผมไม่เอาครับ Nice for ไปดูนะทุกคนนะไปดูนะ EG and they're going to take advantage of that high tide falling down. เพราะผมไม่ชอบพี่เต้าไปนอนแล้วพี่จูวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคุณเดนนะแบมพี่จูเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมาอัปเดตจัดปะ Everybody from the side of Sentinels over วัน on นี้ the ครับ left of that site. So it just ไปดู allows แบบ your EG to have more bodies and pick them off. ไอรีดังไม่ชนะอยู่ละไม่เฮ้ยเฮลมึงดูแม่งพิมพ์นี้เฮียแม่งบูลลี่เด็กไอ้เฮีย Same look rather. All 4 of them trying to move forward. And even then trying to get a เคลียร์เซนก็ได้นะอยากดูที่แพ้บราซิลเหรอ get a kill that's huge right now. เดี๋ยวเซนจัดให้ครับ And confidence for EG. ไม่นับเซนพี่จัดว่าใครโอสุดเอเนตอนนี้เหรอเละปะ Still gets it out long. They're fine, forced to back off, but there's a whole battalion here for the side of Sentinels ready to guard on that B. Have Hookah locked down so they know this hit is not for เซ real. นนี่ใครแบกมันไม่มีใครแบกวะเนาะมันยิงแบบมันเล่นด้วยกันหมดเลยเว้ย Fine here for EG. You just got to stand still. มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วมันยิงกัน5 คนนะตอนเนี้ย If not, go for an exec. You still have bodies. You still have better weapons. This is a clean anti-eco so far for the evil เฮ้ย geniuses. MIBR กูเลยเมื่อกี้ MIBR โทษครับ Under Hookah, so that's going to be the next step to clear when you start walking in now for evil geniuses. Nice entry by Okeanos to get a little elevation there. I should be able Happy to just looks drop so these weird. classics down quick, right? A classic and a bandit. ยิง5 คนเลยสแตทมันยิงแบบยิงด้วยกันน่ะ John, again behind the Harbor Util. He always plays it so sneaky. They know he's there, but like we can't do anything just yet. ไปหาบุคคลปริศนาแบบ Little จัด time ปะ for Redux. โอเคน็อต Just buys himself a ticket straight back to spawn, and Bao's going to do the same for John Cutie. A second round for EG, only losing 1 in the first 2 BBL rounds. ตกดินแดงนะไอ้เฮียวินแม่งหลอกเด็กเว้ยซุปเปอร์ทีมหลอกเด็กกันนั่นน่ะรับนะคุณในนะเบมโอเคครับเอ็นนี่ดามครับ ให้ถูกยอมจ่ายค่าส่งมายุโรป 1,000 บาท เด็กเขียนชื่นชมด้วยจากผู้โดนอมตัง อุยดับยูวัตโอ้เพิ่งรู้นะไอ้เหี้ยแต่ค่า2,000 นึงเลยเหรอวะโอ้จัดไปครับกิดโอ้ let's go bro สเตจ2พร้อมละเฮ้ยเดี๋ยวมาบอกด้วยนะแบบไปวันไหนได้ไหมได้ไหมครับ Scopes would be good, but after losing pistol and anti, อันนี้เขาไม่ได้ติดไอ้นี่นะแชทนะอันนี้ไม่ได้ติดลงยุคนะนี่ของจริงนะ Oh, shower play. Dizzy's had to be scared now. Didn't even have the second come out. โอ้จับเพิ่งรู้ไหมตอนแรกจับไม่รู้ว่าเขาส่งด้วยไง Across the map. Now do they go fast or slow it down? I mean, I think they're forced to slow it down now. What a อีจี shot มีสัญญาธาตุไหมไม่รู้ว่ะเฮ้ยเรียนดู He looks like he wants to dive สัต in. ว์เอ้ย They're gonna พูดไม่ทัน waterfall ขาด the คำ hookah. Doesn't look like EG's too deterred by losing some members, and that's exactly the way they need to หลอ play ก right มือ now. ไม่ They หลอ can't ก be worried about what Sentinels is doing. They have to play their own game. 3-3 ขอดีเทคดีๆให้ชื่นใจหน่อยครับ That's an upgrade for EG on a 3 versus 3, and they have positioning inside this site. Nobody playing off, trying to delay towards that spawn to give that timing for Calm to flank. A jump over top, and they find one close, Yes, but it's still a good trade. Sentinels are Good in one, the site, GT and they're come here. making quick work of the rest of the members Oh, of EG. shit. What? Okeanos with his quiet ส shoes วย on, ครั and it's not บ quite enough. พวกพี่ไม่แพ้ครับ You'll always know. Gets the Yeah. kill there, and the defuse comes through. ไอเด็กใหม่มันได้ว่ะ was on that flank. ไอเด็กใหม่มันได้ว่ะ Wrapping towards that elbow. Easy mistake. Yeah. You're always gonna think that's coming.
ends up still being quite good for EG, winning this, or at least getting the plant down on the แต่นอนไม่หลับ bonus มาดู round แข่ง two, มา making it slightly expensive on the camp of Sentinels. Even though they felt like, โอ้ especially คุณแมวพอตเตอร์เอ้ยแต่พอตเตอร์นี่โค้ด W เนาะ ใช่ไหมแต่ขอโทษครับเกมนี้ผมขอว่าที่มาของคำว่าทีมหลอกเด็กคือยังไงพี่ตันอันนี้ผมไม่รู้จริงๆคือพี่จะเล่าให้ฟังจะไปดู FN นันติกว่าถ้าคิดว่าหลอกฟอลอีกมาได้นะครีเอ็กคิว จัดไปรอไปดูฟานาติกรอดูเลย let's go man ใครอยากเอ้ยรอเดี๋ยวจะไปดูรูปด้วยจัดไปครับเดี๋ยวตามไปดูไปตีแบตแล้วนอนไม่หลับจูดี้มึงตีเวลานี้เหรอน้องBut right now they're over towards A. I've got your There'll be a simple Seekers from that side too. Yeah. Dumping in the util. Here comes the delay. Okeano's not going to worry about it too much as he gets a full waylay push in. Doesn't take the refract. But where's the pressure? Oh! ทำไมได้ฉายว่าทีมหลอกเด็กใช่ไหมคือ แต่ก่อนนะครับเซนติเนลเป็นทีมที่แบบโหดที่สุดในจักรวาลนะครับแบบทุกถ้วยเป็นของพวกพี่ไว้แต่มีช่วงหนึ่งดับไปนิดหน่อยคือแบบเขาเรียกว่าไงชนะจนเหนื่อยครับก็เลยแบบตามตรงๆมันก็ยอมให้คนอื่นชนะบ้างเขาก็เลยหามากันหลอกดิครับเพราะพวกพี่ยอมให้คนอื่นชนะWe are looking to redeploy though into the A site for a plant, but that duel finally comes in for Jerwin's advantage. The lurk not working either. And they just TP'd. So now it's going to be a ready Cortezia. Anchor King so far for his team in these games, and it looks like he's going to ask for the crown once again, a triple kill as they're forced into his arms in B. เก่งตอนทีมอื่นเล่นไม่เป็นก็คิดดูคนอื่นเล่นไม่เป็นแต่พวกกูเล่นเป็นละตึงเมื่อไหร่โคตรโหดอ่ะ With the exception of Okeanos pushing towards that back of the U-haul and losing that fight, I mean, they try to fight towards backside. I understand that. But for the rest, they wait for the high tide to come down. There's not too much room to be able to stall anymore for that side on defense here for the side of Sentinels. So we're actually able to go for some nice duels and pick some players off. So at the end of the day, if they continue this type of style here for EG, firepower might get them out of these tight scenarios. แล้วพอเล่นไปแล้วเล่นไงเอาก็ชนะหมดเนี่ยโคตรจัดอะทีมสกิปบิดี้เป็นไงวันนี้เล่นได้ดีกว่าที่คิดครับฮะเดี๋ยวนะเวทโอเคน็อต And then he doesn't even need it after the fact. They're trying to rush in. We see orbital strike up in one, so they're going to try to get the smokes down and see if they can't make something happen. Slows it down. Man, they get so quick at the beginning of these rounds, and Sentinels react so well. But these are even ไม่เดี๋ยวขอรีเพย์โอเคน้อยได้ป่ะมึงแดดมาให้เม็ดเดียวเลยคืออะไรThey could have a sight to themselves. The thing is right now that with these picks that they just got in EG and คนเรามันชนะจนเป็นบ้าไง some weapons ชนะเยอะเกิน take advantage of this convergence path to hit. I know Karma to use his flash in the front of that hookah side. ใช่เขาอยู่เลวครับก็ซัดโตะโอเคน้อยอะ But maybe the third on a refreshable will allow for them to pop back into the A site where there's only Redux watching it passively, and there you go. That answers our question. It's Redux going to be the one scoping for the team for now on this raise. 30 seconds left. And they're walking right back into that outlaw. Have a bit of HP for it. No, they don't. I was looking at Sentinel side for a moment. That's going to clear all of them. Do they use the convergence path? They hit with a guiding light just across the front of the site. No confirmation. So the smokes deem it safe to plant. Special delivery right Damage is still dealt though. A harbor all. Cruising through the site as Cortezia creeps up like a rat. Gets another one for himself. The push is good though from Okeanos, needing to make a move. He can't wait for the action to come to him. Misses a few shots. And now Redux is knowledgeable about the situation. There's just a lot of stall going on right now, but Sentinel is getting closer and closer to the spike, and that's exactly what EG doesn't want. Oh, Okeanos fixing the aim and sitting Sentinels down. And he's standing up, but stays super quiet. That face that he has was what he had when he walked into. ส่งไอ้คอนเทนต์กลับบ้านดิ Tried to say hi. แม่งดูง่วงว่ะ Just a fist bump.
straight face. He wants to win this game, and he just carried EG on that round. Holy moly, a Red Bull clutch that will kick EG into โมอยาก gear. มา Exactly what they need right there. But they got to keep it going. Sentinels บอกเขาไปสถาปนาเทนหลอกเด็กให้ตะก่อนคนดูน้อยนั่งเถียงกันจัดอยู่โอ้ยไม่ใช่ครับ Let's see what can happen here. มึงรู้ไหมจันทำไมทีมชื่อเซนทำไมครับ An attack side scope though for Digizine after that round, and it's good. Look at the economy for the side of Sentinels. Every one of them one shot. ไอคอนเตเซียมันง่วง And แชท that is in the hands of the one that has the most op kills on this stage in the Americas. Currently at 17. Neon's at 16. ทีมมันไม่เคยชนะใครเลยเจอเซนแล้วมีทรง ขุดเล่นวาโลมาได้1 ปีแต่อยู่แค่แพลต2นี่แย่เปล่าวะ โอ้ไม่แย่โบคนเรามันก็แบบเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาพูดจริงใช่ไหมมันยังไงอ่ะแบบมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยอ่ะว่าเราเล่นเยอะเล่นน้อยด้วยเนาะแต่เป็นซีเรียสครับกับแรงอ่ะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาครับ มีอยู่ผลเดียว So เลย right now ที่ไม่เชีย Digizine ร์ just เซน creeping out. แม่ I อี think สเซ what น they โค้ could ช do เหมือ right น now แฟน as หน้า well แฟน is if they really want to try to hit towards the site, โอ้หน้าเหมือนแฟน just dash in and recall for Okeanos to get the info where the players of defense could be. หน้าอาร์ซิเจนโค้ดหน้าเหมือนแฟนเก่า Digizine trying to make an impact here. ใช่เหรอ Getting a scatter from Sentinels, but they still have a bit of control เปิด over คอน the เตเซีย positions เพื่อน because Cortezia holds that short side. They โอ้ can โห still fight from it. แม่งเอ้ยมีใครไหวกับโอเคนอสหรอวะกูถามจริง But อี it เหี้ย is EG dwindling in this situation before Digi now drops one. The answer of Jerwin and Jonah P, however, weigh the odds in Sentinels' favor. Now they enter, look for Calm and take him down right away. เห็นไหม Sentinels do พอ indeed ตั้ง take ใจ it เล่น right ก็มี back. ใครไหวไหม Very nice for Redox on the top of the boxes to ผม protect เล่น his เกิ team น and 3 inside ปี that ยังอยู่ pit ซี for วิเลย Cortezia. นี่ไม่แย่กว่าหรอกมันไม่แย่หรอกแรงเนี่ยใช่ไหมแชทอย่าไปซีเรียสด้วยมันก็เป็นแค่รูปภาพเนาะ It almost feels the game plan is อย่าไป really ซีเรียส to ครับ try เล่น to put เรื่อยๆครับ Superman สนุก against สนุก Redox ขำๆ so ไปกับ far มัน in these fights of blind. But it's always Superman that gets tied down. Down Ospas, adding mini pook to the equation doesn't matter. Sounds good. Thank you so much. เสียงอะไรอ่ะ what the fuck no ad part Thank you, มินิ Zelsis, for ฮะ the added analysis Yes, on that one. try it. Well played, well played. Round 7 as we jump back into bounds. MIBR 20 ไม่ It's gonna 20 be a few of those scopes over on the side of EG, but it's all the lower buys with the หล่อนเลยเฮีย hero เมื่อกี้ Okeanos. It's a lot of contact in the beginning. I mean, the econ's fairly low. Trying to leverage again Digizine to find an opener. ทีมมึงแม่งรวมคนไม่สมประกอบคนหนึ่งติดยาคนหนึ่งติดกาวคนหนึ่งติดยืนอีกคนไม่รู้คนหนึ่งติดอีกโก้คนหนึ่งก็พอสั่งแล้วยิงไม่ได้โอ้ยยิงได้ With the exception of that jump shot in the very beginning for Cortezia. แม่งเลยแม่งให้สุดเลยว่ะ Not going to be punished too many times for those jumps. นอนทำสถิติบอลโลกโดยการนั่งเฝ้าถ้วยพรีเมียร์ลีก3 ปีซ้อน Sneaky kill on, and they don't want to get caught by Digizine. NRG จะได้ไปกับเขาไหมหรอ So as เมื่อวาน EG ช goes นะ back ใช่ไหม and forth, inserting now Okeanos into hookah, แต่ making ไม่ได้ดู sure ฟอร์ม Long เมื่ is อวานว่ะ covered. เลยไม่รู้ว่ะ And they have something แต่ towards Sour. วันที่ดูวันนั้นแปลกๆอยู่ว่ะ Trying to get an effect on the last portion of a แต่เพ play. ย์ออฟน่าจะได้เลย Let's see if he can get the backstab onto Jonah P this time. Into sight. Redux still from เฮ้ย elbow. ไอ้คอนเตเซียโดดเข้าไปไอ้เหี้ยคอนเตเซีย The rest of the team comes up big to สวย slow EG down. ไอ้เหี้ย And yeah, ไม่ they've โดด already เข้ามาคอนเตเซีย gone and left. ไอ้เหี้ยเอ้ย Over there being able to ไอ้ get คอน a เต few, เซีย but โดดสวนเข้าไป the ไอ้ round สัตว์ is dusted here for Sentinels. At this point, เนี too, ยนส especially วัส on ดี eco ลูกค้า rounds, it's จำ starting ผม to ได้ไหมผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้แต่หางปลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเราคือ 69 นิ้วราคา 990 บาทพี่เป็นลูกค้าคนแรกนะเนี่ยที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าชื่อจัสติน ไม่ใช่ครับ ลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับ ไม่ใช่ครับ ลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะ especially potentially being able to get an orb control under Superman in the next round will allow for them to go for a pit. ผมเล่นมาครบปีอีโลแพนไดก็ผ่านความหนักหน่วงมาเยอะอยู่ครับ เก็บชั่วโมงบินมาเรื่อยๆมันจะคล่องขึ้นเองใช่ไหมใช่ครับข้าปั้นครับ W ครับดูมานอนแล้วไม่ไหวฟันดีนะครับโรซี่ แต่คณะ There's still too much utility for EG to deal with to enter the sites. พักผ่อน Especially with the way that Cortezia has been anchoring so far. รีดักกับเจอวินมึงว่าตอนนี้ใครดูเอลนอนหนึ่งกูว่าเจอวินวะ Play against
under the actually not kickoff. Sorry, when he was playing under the MIBR banner. โอ้คีย์บอร์ดแม่งโคตรทุลักทุเลไอ้เหี้ยโอ้คีย์บอร์ดแม่งเชี่ยจัดเลยว่ะคีย์บอร์ดเนี่ย ตัดงานแข่งเกมคีย์บอร์ดไม่ไหวว่ะมึงเคยซื้อกล้วยหอมยัดไอ้นูบมันถามชี้เลยเนี่ยผมเล่น2 ปีอยู่กับแบทสั่งเองมึงขึ้นโอ้ยเล่นเดี๋ยวมันก็มาน้องไดมอนด์อยู่ไกลไม่รู้ทำได้ตรงตลาดปกติพี่นอนกี่โมงพี่ก็ไม่รู้แล้วว่ะน้องตารางนอนพี่เฮี้ยเกินว่ะคิดถึงจะไม่ได้ดูนานเลยเราเพิ่งคุยกันไม่ใช่หรอเจไดยิ่งโตขึ้นยิ่งเก่งไหมหรอก็เป็นไปได้นะSo you're seeing after this timeout, almost looked like Superman was trying to meet up with the team. They're going to set up this molly to try to take some early damage. They also want to take advantage of what the speed of this Neon is way like they're คือเฮียสเต็ป3กูรู้แต่สเต็ปซิ่วเนี่ย Wall up to see if anything was happening towards Sands. ทุกวันใครตามพี่คนนี้บอกเลยชีวิตไม่มีขาครึ่งวันมันเอาแต่จะพาขึ้นครู เชี่ยอะไรวะ A little bit of a heal from the follow-up util that may have followed through. ทำไม NA ถึงแข่งของแบบนี้หรอมันสนามหลักมันแข่ง L อยู่ครับลีกออฟเลเจนด์น่ะมันทัวร์ใหญ่มั้งซัมติงอ่ะก็เลยให้อวานโรย้ายมานี่ก่อนรุ่นใหญ่ยุสนาม Takes down Jerwin right away. They'll still have to clear U-Haul. Oh, that's a big one. Redux is just going to try and create a trap in here, and he does a very nice job. Only down for one, though. Can't ask for much more. We got a whole team bearing down on him. Sentinels is already in the site. They've made such time here. And now the noise is U-Hauls. The rest of the team creeps by behind enemy lines already as they take this space back. Nobody's on the spike. No taps just yet to get the team to come back around, and Com knows this space needs to be re-cleared. Super well played as they're aware of what's going on, even if their backs were turned on the side of Evil Geniuses. And they stave off Sentinels without really even seeing them on the retake. Com there to get a last touch on the round. That was nice. Little molly on the ground too. Not even allowing Sentinels เล่นอะไรตั้ง3 วันฉันเล่น2 ชั่วโมงอันนี้โหดไป Huge opener right here. The walk contact, catching Jerwin. เจอวินเป็นแฮปเจอวินเล่นดีครับ Then they open up the site that way. ไอ้จันเริ่มหาแพ้ไม่ได้หาแพ้แค่บอกมันง่วงเอากาแฟมันหน่อยครับ Still head to Neon, jumping across the screen. แต่เขาแบกอยู่เนี่ยแม่งยิงเยอะสุดแล้ว Plan to set up the stall here towards the A side. That or being thrown up just to delay. ว่าแต่นอนไม่ได้ทำไมทำงานอยู่โอ้ยเสร็จกี่โมงเนี่ยโมจินะอย่าลืมพักผ่อนนะ With the operator cover up towards อยากกินถั่วพี่จัง what the fuck ready for a kill maybe a blast pack out พี่จันนอนเนี่ยครับเนี่ยผมเพิ่งตื่นวันนี้ครับน้องก้าว he won't get anything just for yet ไม่ได้หาแพ้กูบอกว่าให้ตัวแบกกูกินกาแฟหน่อยโหลครับใครก็ได้มาเสิร์ฟหน่อยครับตัวแบกผมเนี่ยวันนี้มาไหมอ๋อดูก่อนว่าตื่นกี่โมงว่ะเย้ย Although EG, they don't really know that yet because they never really inserted anybody at that spot to try to create any pressure. Superman slowly is trying to มา find his ไปนะให้นอนบ้างนะแมนเป็นเซอร์ใจส้มครับเอฟเอครั้งหน้าเจอทีมอะไรเจอทีวันครับ deter U-Haul they have another one looking at Com yeah Com's still good for another one ลิดักน้อง just a miss นอนอะไรเยอะแยะโอ้โหนอนบ้างไอ้เหี้ยนอนบ้าง said one shot นอนบ้างน้อง gonna back off so see if you can keep them on their heels a nice wall to divide the site kind of create the double retake here that's necessary for EG and they're just gonna pit themselves in ถ้ามาโลวันนี้กด5ใช่สลับไปเรื่อยๆ to that plant spot เฮ้ยมีไซเชิลอย่ารีบ Up top โอ้โห great โหด elevation เกิน coming ไป in เว้ย Loki as โอ้ he โห gets into the face of John Q เฮ้ย as โอ well กิ pushing Spawn to ลั่นอะไรมาน้อง here EG watch them walk away last round ผม and ดั they're บ gonna have to 10 วิ find them this ขอร้อง round ยิงให้ 11 ได้ seconds left Spike's gonna have to get picked up and it's actually เจอวินน้องรักพี่ เจอวินน้องรักพี่ that Sentinels picking up the round in a position they never should have been ต้อง able ยิง to ดิ grab ฟ้า especially with the space that Okeanos just took ถ้าเอฟเอส่งมาถึงเดี๋ยวถ่ายดูโอ้จัด He ไป solo-handedly cleared the back of the site yet somehow EG still couldn't set up on A
Thankfully, you still see a little bit of a smile on his face, though. อุ้ยแบบนี้สมมติถ้าสั่งผิดไซส์คิดทำไงวะ They have an answer. They know they can do it, right? They're just เรื่องโอ้โหค่าสมเป็นพันกูยอมใจว่ะจริงว่ากี่เพื่อน Should be able to do it. Should be able to make this one competitive. น้องชายจ้าโหดจับผมบอกแล้วครับ Sorry for those two occasions. Having some great flanks. ผมจอง60 เฮิร์ตเล่นในแพ้สู้ยังจัด It's not really being. ผมไม่เป็นไรน้อง60 เฮิร์ตแพ้ก็โหดแล้ว Somehow as they're still playing 4-1. เอาแบบโฟโต้ชูตเลยไหนๆก็ใส่แล้วเนี่ยใช่ไหม The Seekers go right to B. EG knows they have A, but the TP comes in. This is about the setup now. We're right to the portion where EG needs to fix. We get to see it happen now with a 5v5. ทำไมมึงไม่คมเหมือนน้องเลยวะจัดผมก็ตอนเกิดมาผมก็ให้ความคมไปกับน้องอ่ะอยากให้น้องเล่นดิบได้ดีครับ One of the best to start off with. A breather moment between both teams. The walls are up, and this is Sentinels trying to encroach back into space. Nice from Okeanos to find an elevated shot. It's not over yet. Still a lot of Sentinels members trying to bear down on this. Oh my gosh, Okeanos right in the frying pan. And it's SEN have swarmed the spike. This now puts the pressure on EG, who felt good before. Three come up right away in succession with the molly on the floor. Bao gets 2 classics. And that is a round that EG pick up for themselves that didn't look like it was going to go their way. How do you finish a round with a molly and 2 classics for the victory for EG? That was insane. But the game plan was already drafted out by Sentinels in the first place. They're looking to put retake behind that reckoning. That A-side was just a ruse to let EG go in and get trapped by it. And hasn't got so much value on that reckoning, though. It was the high tide that followed up again. And what happens after the high tide? ครับน้องโอกีครับน้องล้างไอ้นี่คนหนึ่งโหดจัดเลยนะไอ้สัตว์ winning their fights for the side of EG. Almost feels like the high tides currently being thrown by Sentinels are more of a ขอแบบไม่อวยนะเอเวนต์ไหวไหมนอกจากทีมพี่พูดดูทรงในเพย์ออฟไม่เอาพลังอวยนะกล้าถ้าตรงๆแบบไม่อวยมันก็ pushed all the way up towards short A. เราคิวเราอุ้ยอ๋อที่มึงยิงนั่นเลยเหรอ There hasn't really been a lot of post play in this game, so you have to suspect that. แต่ถ้าชนะทีวันได้กว่ามันก็ปลดล็อกเว้ย fight we see once the spike does get planted with this bind match. เมกาเชื้อชาติเวียดนามเยอะหรอหน้าลูกขึ้นเยอะครับน้องพี่คนไหนครับพี่ชายเอเนี่ยเล่นนีออนน่ะน้องเจอวินน่ะฝั่งซ้ายอ่ะ They still stop it. บายแบบกันบุก They're แบบกันครับ really trying to go for the mind games now to just make these last few rounds feel uncomfortable for Sentinels and just gives Jonas some space. You can't give him that shot up there every time. ปาฟาดผมต้องพวกผมก็โหดครับ Goes back into it. And yeah, he's got help now. Look at that, all just they wait, they stand there. Hey, Jonah, we're here. Party started. He's like, hey guys, the party's over. We got to go back to the other site. น้องจริงๆอ่ะไม่ใช่นะน้องปอมครับน้องปอมไม่ใช่จริงนะครับไม่ใช่จริงนะผมเคไปอย่างนั้นนะสวย Oh, that one doesn't take down the rest of the team, but Cortez is there to get the finishing touches. And yeah, they got the double swing. Don't even need it. Redux gets another one. And EG, it looked like they had the round indecision that came in with Jonah's kills just made everything muddy. I think there was a little bit of miscounts on both sides, though. As Jonah, yes, lands 2 beautiful shots. What happens after the high tide to ปกติลีกมันแข่งกี่วัน3 วันใช่อาทิตย์ถึง3 วันยุโรปพุธพฤหัสศุกร์แปซิฟิกศุกร์เสาร์อาทิตย์อเมริกาเสาร์อาทิตย์จันทร์ because they have weapons back towards the A side on a 3 versus 1, and that one singular person had a อาจจะน้องจริงๆก็ได้นะคนละแม่หรือเปล่าไอ้เชี่ยเอ้ยอย่าบอกว่าพ่อกูไปทำอะไรมา Continue to jump around, find the info for your team so they can trade off on you. Already 8 seconds into the round, and Digizine's gonna rip off the ultimate. Team comes through. The teleporter and Sentinels is ready to attack with one of their own. Oki, he's saying only 1 taps. He's gonna keep doing it though. That's what they need. And it slows. Oh shit! Everybody takes a breather. Spike has just walked itself into hookah, but it looks like Sentinels is just setting up to let EG feel comfortable, and then re-attack. Ultimate goes down back a sight. No confirmation there, but they still get a little bit of space, and they plant towards spawn. Kind of flip the map on this one, but they don't have full control of the other side either. มึงให้ความคมมันไปแล้วมึงเก็บเบ็ดไว้กับตัวนี้ใช่ไหมกูไม่เบ็ดเอ้ยอาบน้ำก่อนนะพี่แจ๊คจำไปกับน้องชาย
อย่าลืมกินข้าวเช้าด้วยทุกคนนะจะ6 โมงเช้าแล้ว สวยครับ Bao thought he was being watched. Who's going to be next here? Oki fixes it. Oh my God, he's pointing to the fences and he is swinging for him as well. Cortesia สวยครับป่าจอนเอเวนครับ Oh shit Oh yes sir bro let's go bro let's go down onto the spike. It's not going to be enough. The defuse actually should be okay as he gets back down onto it. Another round coming in for Sentinels as Cortesia gets the defuse to end that first half with momentum in Sen's hands again. And what a shot by Cortesia. You have to be quick on the reaction with a small jiggle snake bite Oh my on the ground. god Yet a small mistake on that 1v1. Because you still have to think about 3.5 seconds for Cortesia to stick on that spike. That gives you time to swing out and go for the ทั้ง maul. เบสทั้งบิด But these small mistakes capitalize for เอ็ก the ก่อนที่ round มึง where พิ it's ตาอยู่กับพี่แชร์ครับน้องชายพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ for Sentinels. พอดีมึงให้เป็นแพ้มันเอาให้นะผมไม่ได้ให้เป็นแพ้ผมให้เป็นแพ้จริงโกดไงโกดคอติเซียจัดว่าใครคนนั้นได้ดีผมกำลังเจออยู่นะมันเจอแบบเจอเพลเยอร์แล้วไม่เจอทีมนะครับเดี๋ยวนี้เมกาเวเลปรับยังปรับแล้วครับ จัดเชียร์ทีมหลอกเด็กหรอมันไม่ได้หลอกครับนีโอมันทีมพูดครับทีวันฟอร์มบัตนีออนน่ากลัวจังคิดว่านีออนน่ากลัวจริงไหมและลีกโมร็อกโกจะเชียร์อะไรลีกโมร็อกโกเอาเข้าไปอย่าลืมดื่มน้ำนะใช่ได้อย่าลืมกินข้าวกันนะโอเคไหมดูลูกพี่สิเคนไหมดูคู่ต่อไปดูมึงดูนะโอเคนอตมันคิดถึงซาโตขนาดไหนแต่กูชอบนะตอนมันอยู่ด้วยกันน่ะเล่นไรแต่นีออนโอ้ยแต่มันโคตรจริงไว้นีออนมันน่ะที่วันที่เราแพ้เราพลาดเองซะส่วนใหญ่ถ้าRQจะให้เลยปิดแมปได้นะแต่พลาดจริงเว้ยแต่ต้องให้RQด้วยว่าแม่งแก้ยับเลยวันหลังๆอ่ะจะจำได้ไหมไมโจนาพีออก G2 เหมือนมีปัญหาภายในอะไรสักอย่างอ่ะก็เลยมันบอกกันแค่นี้แต่มันไม่ได้บอกสาเหตุจริงๆนะแต่ว่า FS ไหวกับ T1 ไหมคือเราก็เคยชนะ T1 นะแต่กูรู้สึกว่า T1 ที่เราเคยชนะกับ T1 ชุดเนี้ยกูชุดนี้มันโหดกว่าว่ะเพราะมันกินน่ะก็มาดูกันครับพี่ทีม VS มันกินว่ะว่าใครจะคอได้ดีกว่าในจังหวะสำคัญน่ะกูคิดว่าอย่างนี้นะโจวี่มันแอนตี้สแตทเราดีไม่กลัวคือโจวี่แอนตี้สแตทด้วยอยู่แล้วแบบโจวี่รู้คอมเดนล็อกอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าเอาจริงเราว่าในความคิดกูเราแพ้ทาง RQ อยู่แล้วด้วยเว้ยเพราะเราไม่เคยชนะ RQ เลยผมหิวข้าวแต่ตังค์หมดแล้วอาจัสขอกินจัสแทนได้ไหมเฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ยก็นั่นแหละส่วนมันกินมันก็เอาจริงแอนตี้เราเก่งนะตั้งแต่ตอนมันอยู่จีอ่ะRight now, at least in terms of utility, it's fairly similar to what the Brimstone can do. You can still block the same spot, maybe even more when it comes down to your side execs. ผมว่าไหวกับทีวันถ้าไม่พลาดบินง่ายๆต้องรอดูว่ะผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะถ้าเราแพ้T1โอ้ยอีกกลุ่มมันก็น่ากลัวว่ะในความคิดผมอ่ะWho's going to be first to get the fight in? They are surrounding it, almost everybody within touching distance at this point, and it's going to be the first one in U-Haul. Digi with the bandit just pickpocketed. มันเล่นกันดีมันจ่ายของกันดีด้วยจะไหวเป็นเล็กไหมต้องดูT1ก่อนว่ะถ้าสู้T1แล้วชนะกว่าอีกกลุ่มนึงก็ไหวอ่ะว่าอย่างเงี้ยนั่งดูพิจารณาสมัยเทสโอ้ยขอบคุณครับ Holding back towards that front default. Maybe it was no U2 at all. Maybe they're just tapping. ต้องพิสูจน์ตัวเองอ่ะเนาะคนอยากไปมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่ะพูดถูกเว้ยซิก้าเต้นระบำกันไอ้เหี้ย Reset there as the team helps each other out. A very calm pistol round here from EG. It's like they didn't get sucked into the chaos of Sentinels trying to get in fast under that wall. ในไทยคิดว่าอินเกมคนไหนแทนพี่ทีมได้ผมไม่มีเว้ยอันนี้ไม่ได้อวยนะผมว่าไม่มีตอนนี้When you're looking at it here from the minimap on the replay, it almost seems like it was just a simple Brimstone smoke. That kind of just kept Sentinels hesitating to move inside that site to plant.
6 Always gonna be wearing potential shorties in พี่ there. ต้อมไม่เอานะพี่ต้อมไม่เอาครับ He พี่ says ต้อม we ไม่เอา got pistol, but he got both pistols in Well, I this think he half, said right? we got So- pistols. Yeah. Maybe. พี่เกมมารอบเพลย์ออฟบ้านในเกมหรอจะไม่มีนะจะมีแค่รอบมาสเตอร์ครับพี่เกม Achieve the มาสเตอร์ consecutive กับ round status. Oh no way to the lab เป็น again. ลูกครึ่งอะไรหรอ Redux ครับ takes down เอ้ย Okeanos there. Gets in his face with the classic. As Jonah P will take some damage อิ here, นเดีย but ครับผม easily gets the plant down and sets up with the team for the post. Please don't give me a replay of that one. Reminder, don't. Because that's kind of hurt. Oh, You're going to have to rewatch it from Okeanos' point of view. But at least they got weapons for EG to flood back in. They also already have control at the back of that site. There's no post-plant util to stall for the side of Sentinels with this comp. Tucks a flash in. A nice relay bolt clears to the right, but only for พ so อ long. ดีๆ Ooh, วินเด they โบ need นั่นเนี่ย one วินเดโบ back จัดเลย too. นะเนี่ย That's going to be tough. วินเดโบจัดเลยนะเนี่ย Trades. Cove is up. They try to get themselves back in on this one. โอ้ยสวยสวยบอกแล้วผมไม่เอาพี่โต้ Running through as สองรอบ soon as ติ he ดอ่ะ knows everybody's trying to play VIP on the spike and make quick อุ้ยโอ๊ต work ขอบ of คุณสำหรับ EG. พว You ก can ของ only ขวัญครับ imagine how ทั้ง that โบ๊ท round could have looked like if Redux actually อัน died นี้ at the top of truck. ขอความคิดเห็นถ้า No, เอฟเอ no, ไม่ได้ไป don't ลอนดอน do that. ฟ้ามีโอกาสได้ลงวัด Right ไกล Click ไหม Classic picks it up, and at the end of the day, he gets 4 kills in that round. But they got pistol. ก็ถ้า He was ส so มมติ happy. ไม่ได้ไปลอนดอนใช่ไหมและระหว่างนั้นน่ะ Not like ถึง this. สเตจ2ซ้อมทีมกันทัน You can see the despair. แล้วฟาส Yeah, โช it's ว์ tough. potential ได้ผมมันก็น่าจะเอาล To ง see that happen before your eyes, and then just look at the kill feed. Sorry, still lighting up Redux for the side of Sentinels is frustrating for sure. And EG goes into a Bucky buy for 3 players there. ถ้าเจอทีมที่แพ้มาแล้ว0-2เนี่ยตึงมือแบบนี้จะได้ไปเหรอลอนดอนน่ะไม่รู้ว่ามันก็ออกมาถึงพวกกูใช่ไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้ยได้ไปครับน้องไหวชิวครับได้คิดว่าแทนใครเวิร์กสุดก็เอาฟ้ามาแทนพี่ทีมอ่ะที่พี่ทีมพูดอ่ะ For a moment. He had his Bucky out too, so they know there's some shotgun trickery going on around the map. เอสโซจะเป็นบัณฑิตไหม It's not too bad. I almost felt like the frac was kind of wasted, but he still jumped out in the front before TPing back. Could have gotten some information, but there was already a defensive smoke being thrown by Bao. Oh, look at the แต่ก็นั่นแหละ weight. ผม Look ต้อ what ง the ดูว่า weight จะ is ปั้นทันหรือเป doing. ล่า That's what I'm saying. That timing is incredible too. Just doing about a 50-second hit here, calling their rotation from EG back to their side พี่ of ทีม the wall. ไปไหนแล้วพี่ทีมไม่ได้ไปไหนครับ So much safety to get แต่ the ว่า plant down. And ฟาสจะมา either แทน side, พี่ that ทีม works ใน for อนาคต default, or ไง they wanna เซ play ฟิลอสอ่ะ default or plant the other side, putting up the shield. แต่ก็ต้องรอดูว่า Easy. ตอนไหนอนาคตคือปีนี้หรือปีหน้าถ้าเป็นปีหน้าจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องรอ It's ดู going to be hard to cross through this, but might have some Bucky to Bucky action. สวยครับน้องชายน้องดีดักของพี่ Both. สวยครับ On another, and they just have โอ้โห so ดี many ออนดิฟ angles ปืน watched. ดิฟ They don't เอ็ม have จริง to ดิฟ second guess. Easy trust in the teammates. A flawless round coming in from Sentinels. Yeah, so as I พี่ดีม mentioned, จะกลับ like, ไป the นั่ง one โค้ชต่อ single แหละครับ dog that เค was ยก็มาหา thrown คน here ไอ by เจียวแทนเขาอยู่ Sentinels on the หมายถึง short ตอนนี้นะเอาตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังทุกคน แต่แบบใครไม่รู้ว่าฟูเซนเขาดึงเซฟิลอสมาใช่ไหมเซฟิลอสอ่ะ ฟ้าอ่ะคือเขาดึงมาเพื่อให้เป็นพี่ทีมในอนาคตคือตอนนี้ให้ฟ้าแบบเรียนรู้ไปก่อนเพราะซ้อมก็แบบอยู่ในซ้อมด้วยกันคุยแผนก็คุยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยให้ฟ้ามันเข้าใจอะไรอย่างงี้ They are paying to be careful of that push down on that fight เพราะ for พี่ทีม EG, พูดว่าฟ้า but most เหมือน of จะ the เป็น resources พี่ is ทีม just ที่ to ดี try to กว่าพี่ clear ทีมได้ this อะไร Redux เงี้ย spot first. โอ้โหสวยจัดไอ้เหี้ย It's one, but trades over the Vandal. That's going to be tough for the rest. Redux คิด gets ว่า all วายเลิก tied แข่ง at แล้วครับ two ตอนนี้ for ก็ next ไม่มีทีมอะครับ round น้อง here. ชาย EG have to make an impact. อยากกิน Almost หมู keep ปิ้ง everybody alive, หมูปิ้งร้อน alive, get the economy up for โอ้ย these พูดแล้ว next หิวว่ะ rounds here. I like the Cortez. Oh, sorry, was actually the high tide from John Cutie. Yeah. He throws it on the side. It splits out hookah, but at the same time, if you're still trying to throw these same walls on execs, it still allows for you to like พา scoop มาเกาหลี out สาว from กิ the ดตื่น front มา of นึก that ว่า B จริง side นะไอ้ into เหี้ the ย shed, and also block vision from U-Haul. Sorry, from the elbow on that B side. If you want to flat out a hookah, so it could be some interesting splits that he could do with that potentially here for Sentinels with that type of wall. Okay, so EG has basically all the info right now. Maybe they could be going through hookah, but this pinch is crazy. You have Superman หมู coming ปิ้ง around, ร้อ still น have ข้าว showers เหนียวสัก control, and you สอง should be ห่อ able to แล้ว just ก็ back down on with Okeanos if they do want this site. กาแฟมันก็น้ำเต้า Does หู้ไหม Sen wait to see if they've been flanked? John already knows.
โอ้ shit But they turn. He gets the timing. That's โอ้ one. โห It มัน hasn't ยังเอาไป clicked in ส yet อง for ว่ะ Jordan P. ยิง He's งั้น gonna get time for 2 as Superman gets a huge flank. And that's going to be enough. Cortezia has to rush back over. วิกเตอร์ 15 ไปไหน seconds วิกเตอร์เด้ง isn't เลย there. เฮีย EG slip around in before Sen run away with too much อ่ะ momentum. NT โอ้ Turns out good here for Superman with the timing with that โอ Phantom. กาสที่บอลจะกลับมาแข่งเอฟเอสป่ะครับจะมีโอกาสไหมเหรอผมก็ไม่รู้เลยว่ะ Before he falls down, but the idea there was you said แต่ถ้าถามตรงๆในความคิดเห็นผมว่าไม่ครับเพราะเอาจริงๆการสลับเปลี่ยนเพลเยอร์ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ดีอ่ะ That's why you had to activate a little bit more ก็เลย quickly, especially when ตามหลักการมัน the ไม่ dog มีเซน came อ่ะ out to clear info on short A พี่ side. จัดอายุเท่าไหร่ครับปีที่3เอ้ยไม่ใช่ครับดูทีม Tighten up his 23ครับ laces here and capitalize on that 2K. Yeah. นึกว่ากินหมูปิ้งกับแป้ง Such a นาน nice change. All เฮ้ย that ไอ้เหี้ย space ไอเดีย being มัน taken ไม่แย่นะ instead มึง of kind of seeing EG rotate back through their spawn. ขอ at ส that กอร์คู่ถัด 50 ไปหน่อย second mark. 2-0แม้สวัสดีครับพี่ชายวันนี้ครับพี่พีเคที วันก่อนไปกินหมูปิ้งฮาลาลมาอร่อยจัดๆเลยที่หวานกลมๆเนื้อก็นุ่มกำลังดี อุ้ยโอ้ยโอ้ย Oh! ไม่รู้กูมันตกใจเดี๋ยวปิ้งหมูปิ้งฮาลาลหรืออันนี้เนี่ย For one of the cleanest aces we could have had VCT Americas. สัตว์เอ้ยมึงเดินมาอย่างนี้เลยว่ะเพื่อน From where we saw him last round here to start off now with a minute left though. Whoa. Zix's watch party is going to be happy right now just seeing one guy walk down. Of course, it was a flash to support for him to swing out, but those isolated frags coming out from DJZ was just หมูปิ้งหรือ beautiful. โจ๊กดีหมูปิ้งเพราะจะก็อยากกินหมูปิ้ง Nice little setup flash there. หมูมีฮาลาลฮะคืออะไรอ่ะยังไง And Cortezia to figure out where, when, and how. Yeah. 4 more times. เพื่อนกูเป็นอิสลามกูให้มันวาดสี่เหลี่ยมคางหมูมันจะโกรธกูไม่จัด Crouching, standing in front of each other to make sure of that walk down. อุ้ยอุ้ย Van Silly? Nah. Van Silly? Oh, he actually had time to reset there too? Yeah. That's scary stuff. He is in different form this season, but EG เดี๋ยวมาไปเควสกับข้าวแม่แป๊บ they're จัด getting ปะ in a different form right now. The last few rounds looking เนื้อหมู clean แพน behind เบด each other, what building that momentum necessary, especially off what Digi does here. Let's เพิ่งรู้นะเนี่ย oh โอ้โหไอ้เชี่ยอันนี้ไม่ได้พีซีละตัวแต่มันให้หมดเลยว่ะ to see it. my god. I hook my finger here. มึงมาค่อยคอตัดใจหมดไอ้เหี้ย You have an IGL just hyping up his teammate. The other one's just like, I think มึ I ง know ว่า what สร้อย the คอ last ที่ shot มัน is. ใส่ทองแท้ป่าววะแชท but also on street now. มอนี้พิจารณ์ NTP First วันนี้ครับ And I don't like ตอนเช้าต้อง Sen's ข้าวต้ม still เหรอ in pretty good position here. It is 9-8. รู้สึก but I กิน think ข้าว you ต้มแล้ว just มัน call อิ่มอ่ะ timeout after that because you don't let that momentum slide. ตีเกมหมดเหรอไม่จริงเหรอสร้อยคอทองเมื่อกี้ Holy moly. ผม That's potentially the thing I'll too. pay. When EG realizing that that Sentinels are playing this double duelist, right? A Jet and a Raze. พี่จ๋าครับผมเอาไปจำมาหวดเอฟเอสตอนนี้นอนอยู่ใต้สะพาน ทำไงดีครับ You walk down, you try น้องพี่ to ถามแค่นี้ just แหละ force that line. And getting อีก great หนึ่งรอบ value จะเป็น out ไร of ไป it. Something they're going to have to start identifying here for Sentinels, where these walk pushes are ไอ้พวกบาซิลชอบชื่อว่าซินเนาะกูก็ไม่รู้ว่ะคลิปมีใช้ไม่ได้กดโดเนทแล้วมันไม่ไปไหนค้างอ้าว I'm criticizing ใช่หรอ Sentinels ทำไม about it. อ่ะ It was something similar that went for EG in the first half when they were playing the attack side as well, right? You always had Cortezia, somebody else slipping through the ข้างหน้าอะไรเป็นยังไงอ่ะ Big operator พี่ up. จัดกินหมู Digi, หรือ they're กิน gonna หญ้า push ครับ it ไอ้น้อง too. It's คือมึง not จะ the บอกกู whole ว่าเป็น the ควายเหรอ fast น้องอี line, สัตว์ it's to get in the face to get the พี่ first ตอบแชทใน one. แอปไหนล่ะครับทุกแอปครับน้องชาย I feel like Cortezia has a sixth sense on this too. มันอมตังเอาอะไรไอ้เหี้ยติด Like เชื้ออีกแล้ว his gun is right there with the judge waiting. ข้าวต้มใส่ปลาต้องโกบวกไข่ต้ม I'd be even Type down hack to din see noy. Okeanos pull out the refract and start walking down and clear on the left side so you get an even deeper line. But instead, it's Sentinels that takes บอก the คอย first สอน upper ดู hand. เนต เซนก็เหมือนเชลซีทรงเหมือนดี Doesn't know โร he เหมือน went. เดิ It's ม almost no ค่ะ time to find it. Right? He ไม่ looks ค for the รับ next บึ้ม target. นี่ Very ไง nice นี่ decision making by Redux. Oh my God, the มึง acquisition ดูครับ there มึงดูครับ of what to do next. Super clean for the young player, and now they're going to get a pit in sight. A little bit of breathing room now to set up and steal this timeout back for themselves and get momentum. That was a huge showstopper kill there too, but the Seekers เฮ้ are ยแต่พ getting วกกูจะอยู่ information ห้อง inside that น้ำทุกคน showers. นี่มันก็ Play a little bit more further back, but it's a judge inside the pit. And they have to go so far too to source these players. It's awkward, losing so much health
Just having to breathe น่า deep กลัว as มัน he กลัวโดน going ส for แป the มจัด fight เลยว่ะเฮีย here. 3 members of EG left. And they try to push on behind each other, สวย figuring out what ส angle วย they เฮี can ย clear. Redux with 2 more on the round for yes free. yes And this is just going to be Tom looking for solace here. Safety in U-Haul, and it looks like he's still going to be โอ้ย sourced เฮีย out. Not enough for the 4K. เจนี่เป็นทีมฟาดเลย And an Uno Mas on to John Cutie. Gets himself to บ safety อกตาม there. ทุก But แชทแต่เหมือน Sentinels, มาแดงเขาไม่ the เหมือนครับ timeout. แต่กินเนื้อได้ไม่ Good กิน for ได้ W. Yeah. At the end of the day, you still had a refract and walkthrough from Okia, but this time towards triple into ได้ครั showers. บ So he's able to nullify the first pick, ไอ but สั he ตว์อัน tried นี้ to ไม่ได้ทำ stall นะครับ with the ในช่วง conversion นี้มันดู pass ทุก and คู่ goes ทุกลีก for ไงมัน the ไม่ได้ dash away. อัด And ค if ลิ he stayed ป alive, ตัดคลิป maybe เล it ย would อ่ะ have been เอ something อ that would have been ตา leaning ใส่ more ตา towards ท่านเท่าไหร่ EG's favor. ไม่รู้ But ว่า the จะ Rocket ไม่ได้วัด taking มา him 2 down. ปี Doesn't แล้ว give a แว่น chance นี่ here for 2 ปี the แล้วครับ Yacht to get any value for แต่ the แม่งเริ่ม Division เบอร์แล้วอ่ะ because ใส่ of แว่นแล้ว what เริ่ม he เบอ has ร์อ่ะ did outside on the A แต่ตอน side, นั้น and ที่ they ไปวัด held 2 ปี that ที่แล้ว like ไม่ a ถึง 100 อ่ะ fortress. Odin แต่ตอนนี้ judges กว่าน่าเกินแล้ว Util. ว่ะ Just too much to deal with for EG, and they couldn't close แต่ไม่ that ดูลีกจีนเนาะ entry. พูดจริงๆว่า ถ้าดูลีกจีนคือฝืนดูอ่ะแบบฝืนสตรีมอ่ะแล้วถ้าฝืนสตรีมมันไม่สนุกว่ะ Moving in now, the operators out of the play, so they're going to keep going back to Vandals, playing it close to the chest. So far, แค่มัน favors แข่งพูดถึง EG การวันอังคารทำอะไร with โอ้ one. ยก็ให้หยุดวันหนึงเลยเถอะวันอังคารเราก็ดูลีกไทยเน่าจริงใช่ไหมอังคารนี้เราก็ดูเนี่ย Ooh, most God. Oh, actually gets taken down on the way back to safety. That's an audio call. Because he had Okeanos inside. แต่ You แต่ all ดู heard ดี the สั้นเท่าไหร่ Savage อันนี้ Digits ตอบได้ครับ clears it, but 28 then ครับ Jonah P answers back with the Odin of his own, spamming into เขาให้ triple. วัดทุกคน6 เดือนเหรอ Some ใช่เหรอ frequent วะ flyer miles here. วันอัง But คาร they're สักที actually going to be ships in the night in this one. มีสปอยไหมมีสปอยยังจัดว่าใกล้จะย้ายไปอยู่ทีมอะไรเหรอตอนจะทารอนไม่มีเลยอ่ะดิ For the time. Oh no. No, okay. Does he? มีทีมที่ทักมาบางทีมกูก็ไม่ Okay, they turn around. ไม่สนใจ Be a lot of บาง commitment ที to ม go กู all ก็ the way กลัว back down the cave and through. So กู they're ก็เลย going to get a ยัง sight ดี to กว่าว่ะ themselves. But they are down a player, so it's going to be important how they set it up. And John will have ult for this, so they give it to Jonah P ทีมเพียร์หนึ่ง to ไม่ get มี another มีทีม point. เพียร์หนึ่งเหมือนกัน Considerations if they think they have time. I feel they have to go Hello, a little bit more baby, quickly. You can't Hab. give an orb Yes. away. You're wall contacting red. You can't give your position out. And now Calm clears towards มา short. ทีม I กู should กู have สร้างให้เอาดี rotate a long time ago Already. here from EG. They're too confident in just ถ้า thinking ทารอน the ทักมาชวน U-Haul เขา play อี is กรอบ where ให้ they're มันคืน going to ตัง be ค์กู there. ก่อน They นะ still sent two เฮีย there. Thinking at the last ว่า moment จะ it's ชวน going to กู be ทักมา U-Haul. คืนตังค์กูก่อนครับ Maybe they all thought that Sentinels were sucking in their stomachs Hey. right around the corner. Hey. Could be a crazy play. Everybody's going to be elbow though. Oh no. Orbital strike though for Bao. 1-2. Almost a โอ้ third one. ไอ้ as เบา they line ไอ้ him เบา up. ไอ้เบา Bao มันโหดจังอะ cleans him. เฮียมันเมียนตีนะ 10 HP here. John Cutie goes for Okay, the wait, peek to wait. see if he can't pick one off right away. And it is going to be the defuse. EG keep themselves racking up the rounds. And อัน they นี้ keep a แข่ง few ชิง players ตั๋ว alive ไหม on this ครับ one กลัว too. เข้าใจผิด Again, some great ใช่ครับน้องชาย bombs น้อง coming แคม through here on the defensive แข่ง interval เรื่อยๆ by เพื่อชิง EG. ตั๋วไปมาสเตอร์ลอนดอนครับ That first fight Chen into Chewy looking good, the yeah, showers man. was nice to have that buddy system too. Remember when I was talking about on that first map where Bao felt ไม่ like he อะ never ไม่ could รู้ really ว่า play แต่ that ก็ game against เอาจริงๆใจหนึง sliding a ก็ limb over against Furia. This time they have อาจ a จะ buddy ปงกับ system with ที them มด้วย too, มั้ง just to make sure that they ไม่ can รู้ at ว่า least trade things out รอ and ดู make it ไป out of this เรื่อยๆ game มันก็มี too ทีม on ทัก that มาแบบ solo เรื่อยๆแบบ slide ที่ผ่าน of มา Jerwin. Way อัน more เดือนอะไรเนี่ย active around the map. เมษาเดือน Whether it's เดือนที่แล้วก็มี Superman or กูก็ไม่กล้า Calm, ว่ะ there's just บางอันมันก็ไม่กล้าด้วยแหละเอาจริง somebody แบบ to be a walker now ไม่ that กลัวแล้ว seems อ่ะ to มึง give มึง them เข้าใจไหม the upper hand in these rounds, at least for getting back in, having position. ไอ้เหี้ย and เอ้ย what Sen's doing. กูกลัวว่ากูไปไว้ใจแล้วมึงทำกูอีกรอบอะอะไรเงี้ย Oh. That looks like they actually stopped the Zerg of Sentinels on this. They went Ui. in. หัวเลยเหรอ He catches the toes of Redux, a big stub there. And he's happy to still ก็เลย sit, knows nobody can really contest around เออ that corner. And that does slow Sentinels from their original play. เอ็ก It's ก็ gotta แข่ง be วันไหนครับ novel วัน now. อังคารครับ They use that dog too to try to clear out towards that pit to follow up with it. So they have no extra util to really push Superman away from his คำใบ้ position โอ้ here. ขอ So ขอ that ไม่ pit's ใบ้ gonna ขอไม่ stay ใบ้ up, ชื่อ even ทีม re-healed by Calm. Huge advantage for EG in this round too, with one of the big lanes blocked off and now isolating players and funneling them ก็เลยนั่นแหละ right into the scope of Digizine. วันอังคารหรือพรุ่งนี้ครับวันอังคารครับ I was going to say, oh no, it's the moment he's moving, but it doesn't matter what he's doing.
He just hits the shot clean. ขอใบหลักที่โดนเนี่ยไม่เคยใบไปแล้วเนี่ย Like the dot was back on the scope then. ต้องไปหาดูหรือบางคนในแชทอาจจะรู้ Plays his life and makes it feel even ขอกำลังใจหน่อยครับ 10 โมงนี้สอบสัมภาษณ์เกษตรแล้วจับไปครับน้องธนบูมสู้ๆนะที่เป็นกำลังใจให้พอสัมภาษณ์ไปดีๆครับวันนี้คนสัมภาษณ์เกษตรเยอะว่ะ
And they're deciding that for ไป sure. กูแค่กูไม่อยากพูด No wall contact. They can't leverage the ult either because they have such a disadvantage in terms of numbers and also in terms of ults. Tom's trying to chase down for a kill, but Cortezia is going to punish him. There's the neon fall back, and then he just. Oh, that's funny. 10-10 though. EG keep bringing it back to even here. They have what it takes. It's just they got to source a few runs together and really do some damage to the center comfortable on pushing through these strats. ทำไมนะใครเขาไม่ต้องใช้เซนติเนลครับด่านนี้เพราะไวเปอร์ครับเป็นเซนติเนลครับไม่มีเกม3แชทใจเย็นดีทีมฟิลลอที่เขาเอามาแทนพี่ทีมาคือใครหรอลุงป้าฟอร์มเป็นไงกระตาสวัสดีครับโอ้ยไอ้ฟ้าดูเก่งไอ้ฟ้าดูในวงการมานานแล้วครับแล้วก็คมด้วยคอแผนดีด้วยแบบเป็นคนกล้าพูดกล้าลองอะไรเงี้ยแต่แค่ต้องใช้เวลาในการให้คลิปไอเจียแบบ 100% แบบพี่ทีมั้งผมว่านะไว้ใจมากเกินจนไม่เผื่อใจไว้ก็เป็นงี้แหละบังแต่ทำไงได้แรกๆอะไรก็ดีแต่มัน3 ปีอะมึงที่มันดีอะมันไม่ใช่ว่าแรกๆแบบแป๊บเดียวนะ3 ปีเลยนะมันตกม้าตายตอนท้ายดิจะแข่งลีกไทยด้วยไม่ใช่ครับจัดดูแข่งครับลีกไทยไม่จัดจะไปแข่งกูไปแข่งแล้วคนอื่นมันจะได้เกินเหรอวะเทียบกันจัดใครเก่งกว่ากันไม่เท่าไหร่ไปถึงกูอะไม่เท่าไหร่ไอ้สัตว์ใบก็แต้มฟรีแต่9 โมงสอบดีจีบิสเนสขอจุ๊บเม่งจุ๊บสู้ๆนะอันนี้บูเอ็นวีควรเป็นซูเปอร์ทีมนะทำไมโดนเล่นเป็นขี้เลยไอสัตว์เดี๋ยวก็โดนแบนเดี๋ยวก็เข้าไม่ได้อายุไม่ถึงขี้อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะปีนี้23เหรอใช่ครับ23แล้วผมเกิดกุมภาครับActually going to fully give up that space without even really picking up the orb in the first place. ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงอะไรมันทันร้อนหรอหรืออะไรวะ They did this about 50 seconds last time because that's when Com tried to get some sight on this time earlier, a minute 15. มีโกเติร์นแมปไหมโนเติร์นแมป So I mean maybe they know he's น้ there องจัด now. สวัสดีครับไม่ได้คุยกันหลายวันเลยครับ Hear him pick it up. I even misses him. Yeah. You're hoping his stall is going to be good towards that B side because that's an opening for Sentinels to take. They're trying to hit it. Hookah control is good here. They can kind of crossfire each other, but I don't know if that smoke with that smoke up, they're going to be able to protect. โอ้ยโดนเชี่ยเบาปะเนี่ยโดนไอ้เบาปะเนี่ย back, floods them out of sight, but Sen hasn't flooded in just yet. Now they start to go in. Everybody's staying backside too, not even worrying about elbow with all of the high tied up. เอาโดนได้ไงอ่ะ Somehow gets the wall bang kill from the back. Trophy glass into the sight. โอ้โดนเห็นดี for EG. They gotta come out of this strong. Digizine comes up with a huge shot on top of the tub. Can they get Jonah P out of this situation though? He's just gonna start letting this loose as soon as he sees any utility or body coming around that corner. ขอ2 ตัวเพื่อน One down. Oh, the double setup just left the shoulder peeking on the other side, and Jonah P's there for another as he gets a quick turn. This one falling apart for EG. It looks so good. But now he just squeezes himself into the corner, and yeah, P scratching the back of Com to get a 3K on the round. ขอกำลังใจหน่อยครับ Not only are they going to be duels at ping pong, but also duels holding a B side on a 2v4. ครับเด็กปีสู้ๆครับ That was impressive by Jonah P. That to still have util too. It even flashes Cortezia. Maybe there was a miscomm going through there too, but Cortezia had to find his own timing. คุณอาวิดูไม่ดูครับเป็นด้าม But still allows Jonah P to still win the other ทำไมตอนจะ 1v1. เชียร์ไฟส้มไม่เรียกคันไอโอคือไฟส้มนี่คือลุกขึ้นแล้วนะ อันนี้ยังไม่ลุกเลยเนี่ย from Ewok there. Yeah. Out of last week, we had when Sentinels got their victory, the Jonah P interview, and he said right after the game, it felt really good to hear Ewok. จัดลงแข่งต้องเป็นม้ามืดแน่เลยใช่ไหมตัวตึงแอบมิน So yeah, Jonah P is definitely getting back. เอาน้องพี่ไม่เคยครับน้องรักนะครับพี่ไม่เคยครับพี่จัดผมถามอะไรที่มันอาจจะเป็นดราม่าได้ไหมครับคือผมคบกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งมานานมากแต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาเอาผมไปนินทาเสียหายผมควรทำยังไงดีครับบอกตรงตอนที่ผมแบงค์มาก Just great positioning in the end here for isolating different fights for
ไม่คือแล้วต่อหน้าคือเขาทำดีเหรอต่อหน้าทำดีแต่รับหลังแบบไปว่าเราอะไรเงี้ยนะคนคำแบบ100 สติครับไอคิวชิโร่กินเหล้าไม่จัดกินโอ้แต่ตอนนี้เนี่ยนะไม่กินข้าวเลยอ่ะแต่จะกินนะแต่เบาลงแต่ก่อนกินเยอะจังออกมาเลยครับอย่าเรียกเขาว่าเพื่อนเลยครับคนอย่างนี้มันเรียกว่าเพื่อนไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยพูดจริงใช่ไหมแชทมันแค่ไม่รู้ว่าคือแบบมันคบเพื่อผลประโยชน์แบบทำงานหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าThey have to be there right ผลประโยชน์สุดใช่ไหม U-Haul's actually getting squished in. Bao holds one, turns around. Superman with another one as he racks that shotgun to get ready for a play. เรียกเพื่อนได้เต็มปากไม่เรียกได้ครับไอ้จัดด่า Guardians, Phantom, and an operator. And that op does work right away. Is that through smoke or that flanker? That's Cortezia dying on flank. โอ้ยไอ้นูบลีดก็ไม่มีใครก็เก่งเท่ามึงหรอกไอ้เหี้ยนี่รู้ทุกอย่างเลยนะปาก Jonah P has to make too much noise on that one. Okeano's able to come through with the kill, and the timeouts are paramount for both of the coaches for both teams as we get another round for Evil Geniuses here. Yeah, and it works out for EG too. Play aggro, take that line, see if anybody's there because of that 4K that DJaz had previously on that fountain. And as they see nothing there, you have to help out those two players on that side. Yeah, that's going to be annoying to deal against. I saw that from the mini-map of his position where people died. I was like, yeah, you can't. การเล่นเกมเป็นเพียงอะไรมาก่อนเนาะ CS But they did their job, คนมาโล right? CS They're both inside U-Haul. They still got 2 kills on their side. They made it a lot easier for EG to fight ครบ back 1 ปี from แล้วเหรอ showers. เร็วจัดเลยนะเว้ยโอ้ยขอบคุณนะครับ Seekers really helped out here for a calm. Finally broke their economy a little bit to make them force for that last พี่ตัน round. ยังไม่นอนหรอครับนอนแล้วครับน้องชาย Save for that last round for being terminal. Correct the ดี terminology. นะกูไม่มีประโยชน์เลยมีเพื่อนคบตั้งแต่แรกรอดตัวไป What the It was B long last time. It's going to be showers this ก่อน time. นะน้องชายเอ็กกี้นะ Gets one quick one. A relay bolt for safety. ไม่เป็นไรเว้ย Get the fast lane up. อย่าไปคือคนเราอ่ะเดี๋ยวมันก็เจอเพื่อนเอง คนเราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะหรอกขอแค่มีแบบเพื่อนคน2 คนที่เราสนิทแล้วสบายใจด้วยมันก็พอแล้วเนาะ That doesn't allow really for them to flood out here for Sentinels, except with the showstopper that can help. All right, Redux. เอาหน่อย Flexing his muscles here. Fires it right back to Jerwin. John Cutie still cleans it up. He's the one that grabbed the off in the end to bring back the shots through the scope. Jerwin gets another one onto Superman here, and again we go back and forth with the rounds. ติดตามตั้งแต่สมัยนับโบครับโอ้ของจริงอันนี้ I never knew John Cutie was an opper. อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงนับโบอ่ะ Remember when he used to be with a bulldog? Those right-click bulldogs are pretty much the same thing. You hit a 3 burst, you hit a single shot, people are falling down. All right, now you have to give your plan away, but at least you have the flashes. You still have util to help yourself out. ไอ้ไม่ไอ้คอมมันโดเนทมาบอกแล้วนี่ว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่ให้อ่ะมันล้มให้ยากขอบคุณนะเพื่อนปาโยนปืนวิ่งเลย The woodwork here. He knows he's got a little bit of time though. Doesn't even see a shoulder on that first peek. So Redux is just gonna have all day to play with them here. Yep, I see you. รู้หรือไม่ว่าเหตุผลที่ให้บังจัสสตรีมเมอร์ฉายา Here goes the half. Try to hold it at least. And he's forced right into the waiting arms of John Cutie for the thrifty round. Cortezia once again up out of his seat, keeping that mental up for Sentinels. And you heard it. Match point off of that thrifty against EG. ยอมใจว่ะโอเคน้องมันแอคจังว่าจัดเอ้ยมันแบบคนแบบมีอินเนอร์เว้ยโอ้แล้วป่าจ๊อกกูถือออฟไลน์ยิงคนน่ะมึงว่าไงอ่ะ Clean shots by John Cutie. Very simple with the op as well. ครับน้องโบครับเช้ามานี่มึงถือว่าแข็งแรงครับ Series point now for the Sentinels where EG ไม่ท้อบ้างเหรอที่เชียร์เซนไม่เคยครับก็ดูสิแมตช์ไปแล้วเนี่ย middle bracket round 1 where they also suffered an 0-2 loss. การรู้จักดองไหมขึ้นปีต่อผมเยอะมากผมไม่ได้เชียร์โอ้ยนี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอลเลจี้ภาษาไทยอ่ะ The Sentinels they had to win that on the thrifty to get the lead. Right back. But for AG at least they have some sort of money to work with, right? 3 rifles, still a bucky and a stinger. The only thing is that there's no ults to help them with this ไม่เป็นไร round. ครับใช่ไหม กับเพื่อนรัก2 คนก็มี All the ความสุข Sentinels though ครับ they're อ่ะใช่ไหม being quite patient. Realize here in his early rounds for the last เนาะ couple that ไม่เป็นไรเว้ยมันเข้าใจนะที่เราเศร้าอ่ะความรู้สึกเรามันสำคัญเว้ย to block down some แต่ aggro lines. ออกมาเถอะปรากฏการณ์ว่าไอ้ดองเด็กปรากฏการณ์อ่ะ Trying to at least have hookah control if they lose B. อะไรแป๊บนึงนะ Leave Digizine and ดูก่อนว่าโอเวอร์ไทม์ได้ไหม really just a default setup here where they
they're left up to the whim of whatever Sentinels wants to do. There's kind of no forward info here for EG. จะสบายเพราะนอนแล้วแต่ดูคนดูทรมานจัดงงชิป If they back up, เอาก็บอกเลยให้ไปนอนกันแล้วนัดเจอกันตีสี่เนี่ย the 1v1. Bao. เวลาว่างมันจะทำอะไรเอาสตรีมครับ Face to face with the Bucky. เนี่ยรักคนดูสตรีมทุกเวลา Jerwin. อุ้ยเอาซับโบ Yeah, เฮ้ย that's going to ข be วา a fake too. ขวา JJaz on one, slides back, โอ tries เค to get กลับ into มา a ยิง good อยู่ position, ดี but he's just squashed by two ส players วย of Sentinels. เขาร้องปิดเกม And even that ชิบ lurk หายแล้ว isn't going to work วิ่ง in มา their ซ้าย favor ใคร just ไม่ yet. เอา They วิ่ง took มา it, ซ้าย they เชี่ย hit นี่ down Bao on the other side. And just so many fights on different fronts here for Sentinels. And they get back to A for safety. It's up to Superman. ไอ้นี่ไม่ไหวหรอกไอ้ซูเปอร์แมนน่ะ Oh, โอ้ the มี lining เกอ up. ร์ในมือปา Shorty ready. And that's going to be it. Jerwin gets the 3K, gets the kill. And Sentinels make quick work of EG across the two maps of อีโม Haven ใส่แล้ว and กูอีโม Bind. ใส่เฮเตอร์แล้วกูอีโมใส่เฮเตอร์ Sentinels looking very happy into that one, but another fight where a series they had to really dig deep here to close out one of these maps. It went down to the last round of regulation, but for EG's side, it almost felt like they had that potentially to push it into a third map. The most important fight was probably towards that showers when you talked about that. จำนำตัวมันคนหน่อยเอาโทษครับ for today, some of these players just couldn't step up against the aggression here of the Sentinels, so they have to try to survive with the strength of schedule. จะวินอีโคพีแจสบัตเตอร์ไหมครับ อีลูกไล่มีครับ เอาครับซีโร่ทีมท้ายตารางยังสูสีขนาดนี้โอ้ย2-0แล้วมันสูสีอะไรเนี่ย2-0แล้วเนี่ย Really something that a young team can use. ไหนมันเหมือนนะ Obviously, you got your core ได้แล้วอย่างกลุ่มผมมีเพื่อนคนนึง being able to ครับพอตเตอร์ครับจริงๆครับแฮนด์เชคครับแฮนด์เชค and you're like, wait, JJaz got that 4K. Don't worry about it. We'll reset, come out of the timeout, and take it. แล้วอย่างกลุ่มผมมีเพื่อนคนนึงทำตัวขวางโลกเอาคนในกลุ่มไปพูดเสียหายทั้งที่ไม่ใช่ความจริงแต่พอเราเรียกมาคุยมาเคลียร์ก็บอกเราด่าแล้วก็บล็อกเราเฟดตัวเองไปแต่บอกเราไล่ออกกลุ่มนี้ควรทำไงปล่อยมันไปไอ้เหี้ยนี่มันแต่งเรื่องเก่งจังวะบอกให้มันไปแต่งนิยายนะฝาก ไอ้เหี้ยปล่อยมันไปครับสุดท้ายคนที่รู้จักเราจริงๆก็รู้ครับว่าเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยถ้าเราทำจริงคนก็รู้ถ้าเราไม่ทำจริงคนก็รู้ครับผมพูดจริงๆนะกูทำ Apple Pen หายไปเกือบ2 สัปดาห์แล้วเพิ่งเจอในถุงผ้าหน้าห้องน้ำ What the fuck แต่จัดผิดแค่นั้นลงที่กูครับจัดมีแฟนมาแล้วกี่คนทั้งชีวิตหรอ3วันนี้วันนี้ครับแล้วแซดห่างหายไปนานซับเบรอสบายดีไหมครับซับแมนเซนยังมีโอกาสได้ไปลอนดอนไปจุดยังมีครับหมูกรอบถ้าเซนชนะอีก1 เกมก็เพย์ออฟแหละJJaz I love you too bro thank you for 3 stream man แชมป์พิจัดแต่ละคนน่ารักมากครับแน่นอนครับน้องชาวโรตีแกงครับ W ครับนี่ไปทำงานแล้วดูจิมสู้ๆนะอย่าลืมกินข้าวด้วยนะใช้อย่าลืมกินข้าวนะทุกคนนะมอร์นิ่งทุกคนครับ W แกง JJaz อิสัตหน้ากล้องทำทรงเป็นห่วงให้กำลังใจหลังไม่ด่าเขาอะไรหมายถึงกูเหรอไม่ใช่นะเจอวินโหดไหมโหดจัดแต่พี่เนลไม่แต่พี่เนลคนที่2ใช่ไหมอีเคียบไม่เนลพิสัตแต่จะไม่อ่านครับมอนลินสวัสดีครับมอนนี่คัมเมอร์ลินขอโทษได้ไหมเนี่ยมันเบอร์ตอนเช้าแนะนำแผ่นรองเมาส์เนี่ยผมใช้อาร์ติซานว่ะผมไม่ค่อยได้ใช้แผ่นรองเมาส์เยอะนะก็เลยไม่รู้ว่ะเรื่องแผ่นรองเมาส์ใครเนยแฟนจัดเองครับชื่อเนยหลังไม่ตั้งวงเล่าแถวลังสินนินทาอันนี้ไม่จริงครับคนที่โพสอะไรแบบนึงฟังสัมภาษณ์ก่อนได้ไหม What happened with the team? What is clicking now that didn't click before? I mean, just feel really good to actually see our work like working, you know, like every work day, every hours, and I mean that's it. Like I've been grinding like a dog. I would say that. And it's been pretty hard all the weekdays, but it's actually paying now. Like when we get on the stage, and now I'm feeling fine. I have my teammates on my side. I have Jerry here with me. So yeah, it's been pretty fun. I'm just feeling right now, you know, like it's just getting natural again, and I really think that I'm gonna be better even more next week.
this is อยาก also รู้ just ว่า the second อะไร week ที่ทำให้ that คลิก you're แล้วก็เล่น having ดีขึ้น playing. And you have been playing ก็ with some iconic duelists รู้สึก throughout ว่า the season in your ยิ่ง time อยู่ in ด้วยกัน Season นาน America. ก็ยิ่งเข้า What makes กันมากขึ้น Jerwin นะครับ such และ a ส่วนตัวผมก็ good addition to Season พยายามมาก it's ขึ้นนะครับผม always good to have like a fresh blood, like as you seen on kickoff, like Jerry is like a really good player. He was destroying tier 2, so we needed him, and he come for us, like, and now we're winning back. So I'm glad to have him here. Like he's how I say, like it's always like new energy. Like there's some players that been in the league for such a long year, so when it's rough, like when it's tough, like they just stress so much. But Jerry, like if we lose, he wants to improve so much, and that's really, like energy. ในทีมมันก็ดีนะครับการมีเด็กหน้าใหม่นะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ในลีกมานานพอเริ่มแพ้บ่อยๆมันก็จะแบบไม่มีความรู้สึกอะไรละแต่พอมีเด็กหน้าใหม่อยู่ในทีมเนี่ยพอมันแพ้เนี่ยมันพร้อมที่จะกลับมาชนะมันพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่นะครับ I mean, ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะน้องเจอวินนะ good momentum right now. I hope that we enjoy that and like actually use in a good way for us because we have some nice enemies now to face like Furia. Shout out to our team. I'm really excited to face him again. I lost on kickoff, so I'm smelling blood for this match. So yeah, it's gonna be pretty fun. Tough match, but I mean we just gotta keep like focusing on our momentum right now, and we're gonna be fine. Alright, sounds good. Thank you so much. ก็หวังว่านะครับเราจะไต่โมเมนตัมนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้เราก็เริ่มเจอทีมตึงๆนะครับโดยเฉพาะฟูเรียนะครับโอ้โหเก๊กเลยโอ้โหไอ้ที่มันหล่อว่ะแชทว่าไงวะ Dude, I was so part of that win. PS 58หน้า IG จัดคืออะไรโรงเรียนครับที่จัดจบมาโพธิสารรุ่น58พี่ชายไลฟ์ไม่ไหนบ้างความบ้านแดนบ้านม่วงครับกาซิล่าเลิกเล่นไปนานกลับมายิงไม่โดนทำไมดีพี่ชายเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มา Oh, that's so cute. Do you do that in like ahead of every game? Yeah, she does it every game. กูส่งข้อความ2 งานไม่อ่านสักกันโอ้โหเฮียกูเพิ่งแปลเสร็จมึงก็ใจเย็นหน่อยสิ We love Shelly. แล้วกลุ่มผมมีคนหนึ่งครับเวลานัดแล้วชอบบิดหรือตอนเพื่อนบอกจะเล่นเกมกดห้างกันมันก็ชอบหนีไปกดดูโอเฮ้ยอันนี้กลัวไม่น่าใช่ว่ะเดี๋ยวกลัวไม่น่าใช่ว่ะเตรียมจ้าไปดิครับ W0 พวกเราแค่เจอทีมงานที่ง่ายเกินไปเลยมีโอกาสได้หลอกเด็กอีกครั้งนะครับไออุ๋ยนะครับติดตามพี่มานานแล้วเป็นคนอินเดียพูดไทยชัดมากครับเป็นกำลังใจตลอดพี่อินเดียไอ้เคี้ยวกูอ่านสักการที่มันพี่จะอยากทำทีมไหมครับอยากทำทีมคอนเทนต์ครับไม่อยากทำทีมอีสปอร์ตทเวิร์กใครแรกทเวิร์กวะเอากูแต่เช้าเลยสัตว์เบื่อคนมีแฟนโอ้ยโมจิสรุปใช่มึงไหมอยากออกจากแพทมีวิธีพัฒนาเอมไหมครับใครวอร์มไม่ใช่กูครับเฮ้ยฮัลโหลครับแรงอิมครับมาบอกกูอะไรออกจากแพทไม่ใช่กูครับฮัลโหลครับซับสูงเท่าไหร่183ครับเดี๋ยวกูไปสมัครคนแรกตรงก้นมันขนาดนะครับเห็นกกนสีดำเฮ้ยมันเห็นเหรอวะไอ้ที่เอาดีๆสัตว์คำคมมาละอันขอเสนอมาตื่นเช้ามาอย่าลืมกินไข่แต่ถ้าน้องชื่อไก่สวัสดีกูส่งลิงก์ให้ไปดูอันไหนวะแป๊บนึงนะขออ่านแชทก่อนแป๊บนึงกูคนอยู่กลุ่มแบบนี้มึงลองฟังอีกมุมนะกูอ่ะอยู่กลุ่มนี้แบบกูอยู่เพื่อนหลายคนแล้วกูปล่อยเพื่อนอีก1 คนไปอ่ะแบบไม่เอาเพราะมันทำให้รู้สึกไม่ดีทั้งกลุ่มอยู่กลุ่มอ่ะแต่มันไม่เคยด่ารับหลังก็บางคนมันไม่จำเป็นต้องด่ารับหลังแต่บางทีอ่ะถ้าเราแบบเข้ากันไม่ได้ก็เข้ากันไม่ได้ปะใช่ไหมพอลลี่คัตเปอร์มานี่ครับตื่นเช้าจัด18,000โอ้โหมันเช้าเกินอ่ะตื่นเช้ามาให้กินข้าวเช้าแต่ถ้าน้องที่อะไรของจองกับเช้าวะศาสตร์ยากชิบหายมึงคิดว่ากูนอนแล้วหรอว่ายังเช้าก็ตูดอินเดียพามนั่นไงเอฟเฟนไม่มีใครหรอไม่มีใครสตรีมหรอครับโอ้เวลานี้หรอน่าจะนอนกันหมดแล้วนะน้อง
Which agent is from Los Angeles? Gecko. Yes. Which map has the สีดำใช่ไหมเห็นจริงมึงจะเห็นได้ไงวะอุ้ย yeet? There you go. Wait, who said that? ไหนกูส่งลิงก์ไหนแป๊บนึงวะ Okay, we're tied up again. Who won champion? อันนี้คืออะไรเขาทำได้ไงโอ้ยว้าเมื่อกี้คืออะไรอ่ะมึงหามาได้ยังไงอะแบบไม่เมตรอ่ะโอ้หักมาเศร้าขอสำเนียงอินเดีย1 นาทีได้ไหมแล้วเมื่อกี้ช่วยไหมอ่ะกูถามแค่นี้เมื่อกี้ช่วยไหมบูเวลฮะเมื่อกี้ช่วยไหมบอสเจอ76ersจัดให้ใครเหรอให้บอสบอสตันโหไอ้เชี่ยมึงแคปได้เชี่ยมากเฮ้ยมึงแคปเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยจันมึงโดนเปิดฮะใครไปเปิดกูอ่ะสัตว์ดีนะมัน2 ปีที่แล้วไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ is what I like to do and I think when that like happens in a match ไม่ชัดขอใหม่ really fun gameplay because both จะพูดอินเดียได้ไหมอยากฟังสวัสดีตอนเช้าเหรอ I think it should be pretty fun มันไม่มีสวัสดีตอนเช้ามันมีแต่สวัสดีครับนามัสเตครับอันนี้พูดจริงมันไม่มีสวัสดีตอนเช้าหรอก playing really well this year กูติดพนันทำไงดีว่าจัดเสียดายเงินเอามึงก็รู้ตัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยก็เสียดายเงินใช่ไหมก็เลิกเล่นพูดจริงคือมึงก็ถามแค่นี้แหละก่อนมึงลงเงินนะมึงก็ถามตัวเองอะว่าหายไปแล้วรับได้ไหมแค่นั้นทำไม่ได้ไหมล่ะเจแจ๊ทารอนโอ้โหพูดชื่อนี้มาแล้วไม่อยากทำเลยโอเคบลูเวล why are you sad my friend why are you sad you want some roti hello คู่2เชียร์ใครนี่ครับ MIBR ครับออกซี่หรือแอดปาร์ตว่ะแมนและชอบไอ้คัตเปอร์ชอบอะไรอย่างงี้ไอ้คัตเปอร์ชอบคัตเปอร์บอกชอบจัดขอดูข้างสตอรี่เฟซมึงก็ไม่ได้มันสุดตัวมันเพื่อนโหมดในนั้นน่ะแล้วมึงชอบไหมครับชอบพี่เนยครับอย่าดักไว้ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวพี่เนยมาดูย้อนหลัง Yeah, good one. All right. That was a good one. That And was while, messed up. and while he's chilling, You got our me. players are putting in the work in our 1v1 skirmish side. ถ้าเสียรายเงินมาลงตามผม เอางี้มาฝากกูดีกว่ามามาฝากกูดีกว่าดูจนร้านข้าวเหนียวเปิดเลยครับจัดโอ้ยอยากกินข้าวแล้วอ่ะเขากินเลยดีวะ Okay. แอดปาร์300,000 คิว3,000 คิวไม่ใช่ครับแอดปาร์น่ะแต่ไม่กี่จอ2 จอจะนอนหรือยังนอนแล้วลิมซี่สวัสดีครับตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปหาอะไรทานกันดีข้าวมันไก่เช้าก็ไม่แย่ปะใช่ไหมอาโตโกะโคตรแซ่บ Honestly, I'm gonna blame if C9 loses this game. Let's just put it on. โกมังการเดินโอ้ยคิวเอาจริงจะมาสมองไม่ทำงานอ่ะอย่าชิวๆหน่อยมาเช้าอ่ะติดใจหมูโบราณอร่อยอ่ะดีไม่ของดีไว้หมูโบราณอ่ะพี่จัดตื่นยังตื่นแค่กายครับไอ้เหี้ยวิญญาณยังวะน้องเชียร์ทีมตรงข้ามจัดดีสุดมึงดูครับคู่นี้ MIBR ครับอเมริกากูให้แม่นครับ แอดปาร์ 3,000 คิวแล้วไม่โคตรตึงอ่ะ You know what? ขอบคุณนะแคปเปอร์ที่ปวดหัวอ่ะแล้วมึงนอนตอนไหนวะน้อง That's all that matters. I hope. Let's chat about the series, the last series of the day. Let's start with MIBR. They scored another. อาคายโบคืออะไรอ่ะเนี่ย Their second one straight and a third. อีกสักพักโอ้ยนอนเช้าจัดเลยว่ะ Locking their playoff spot. That's awesome. ตีนายเหรอ That's really โอ้ย good สง to สาร say. ออกซี่อะแบกอยู่คนเดียวมา After
kickoff, they have a MIBR มาซุปเปอร์ทีมเกินไหม Masters. They did lose out through that lower bracket. เปิดบทยังเปิดแล้วนะ A little bit จะเปิดแล้วอ่ะ harder for them to kind of deal with that. But you know what the best way to deal with it is? ผมว่าผมไม่นอนแล้วโอ้ยเอาดีน้องปรับเวลานอนเหรอ 3-0. ต้องกดแรงเลย Even looking so good for me, arguably มา one of ไว the ไป best ไวด้วย teams 6 โมงถึง 7 โมงครึ่งของจริงว่ะ Every single time I watch them, they just prove it กำลัง over หัด and over ดู again. แข่งหลักๆต้องดูยังไงครับ เรางงตรงไหนครับมิสเตอร์พิมพ์น้องชาย ผู้สอนมันจะดูไม่ดูครับการโกนให้ดูหน่อยเอ้ยอยู่ในห้องน้ำอ่ะคือโกนอ่ะเหลือแตะกล้องอ่ะตอนเนี้ยไอ้คุมมิ่งอ่ะของดีครับใช้ทุกวันนั่นเนี่ยพูดจริงจะเชื่อเรื่อง UFO ไหมเหรอเชื่อในสิ่งลึกลับของเอเลี่ยนน้องใช้ไข่ดีมากนะจ๊ะตอนนี้เหลือไข่ลูกเดียวแล้วจริงไหมจริงพูดจริง Not yet. ดูหน่อยเหรอแต่ไปดูบนแอปฟ้านะ Not yet. Let's keep it The positive Oxy here on the desk, Wyatt. Please. Yeah, Wyatt. ไม่เชื่อครับดูหลักฐานเอาเข้าไปผมกดแรงตอนนี้ได้1-3มันจะขึ้นอิมทันไหมครับโอ้กี่แรงวะน้อง6แรงอ่ะน้องกดวันละกี่ชั่วโมงเนี่ยเรื่องรอบแข่งอ๋อตอนนี้เป็นรอบกรุ๊ปสเตจครับรอบคัดเจอกันหมดแล้วก็ค่อยไปเพย์ออฟรอบสายคือเพย์ออฟรอบสายแล้วถ้าใครชนะเพย์ออฟก็ไปมาสเตอร์ครับผมงงต้องมีถั่วอยู่ขวาจอทำไงดีโกนเพลินจิวถ้าออกซี่ไปเซนเอาไหมหรอเฮ้ยไอเดียดีนะเว้ยคงไม่มานะถ้าเข้าได้อ่ะเป็นพูดเลยวะActualmente es necesario, se puede jugar doble duelista y es bastante fuerte y tenemos dos duelistas insanos. ดูเอฟเฟกต์ย้อนหลังเสร็จจะได้ไว้วันอาทิตย์เอาใหม่ครับจิโก้เหรอเอ้ยถ้ามันเหมือนอยู่นะเว้ยจักเกอร์วันนี้เท่าไหร่ครับ20 กุมภาครับ Yeah, I am more comfortable on the initiator role, but I mean, we have two insane duelists, and with the meta right now, at the end of the day, I'm a player, and I can play anything, maybe not the duelist, but if the team needs the controller player, then that is what I'm going to do. Muchas gracias. Thank you. Muchas gracias. And there you have it. Now, of course, if we're looking at the other side, I think it's fair to say, even though I hate saying it, ทำไมอเมริกามาดูชิลจังวะthe rest of Cloud9 looks like they're kind of out of sorts. Like they're struggling. ไม่ดูชิวจัดเลยมาเทียบแปซิฟิกอ่ะพิธีกรสวยไหมสวยทุกคนครับเฮ้ยมึงอย่าถามอะไรที่แบบมันอันตรายต่อชีวิตกูได้ไหมหมูปิ้งหรือโจ๊กหมูปิ้ง the best เข้าไปห้องน้ำก่อนใช่ไหมมา C9 get taken out by their former sub demon one ที่หนึ่งพีก็อ๋อBut that last week that they played, it was a little bit of a struggle. I feel like หวังว่า what จะ we ไปเจ saw อ was นะ just ปี a นี้ lot of แต่ this ปีนี้ดูทรงไม่น่าได้เจอแล้วบอกกูอ่ะ going wrong, where the positioning was คนสัมภาษณ์ยังลองเจลลี่ a little bit scared เบลล่า to หนุ่ take ม a lot of that position, and so one of แล้ว these บูเวลมันไม่นอนเหรอวะ Yeah, 2 times on Haven, C9 have Would gotten rate the song loss of the non-mirror to Phoenix, scale which 1 is to 10 utterly คือยังไงนะ dominant น้อง in คานาบุล่า all matches right now. It's like 90-something percent. มีทีมไทยนอกจากเอฟเฟนไหมครับไม่มีแล้วครับ Old-ish meta comp. But what stands out to me is that Penny has 58% แว่นหรือ Viper หมวย pick rate. Bro is a หมวยแว่นได้ duelist ปะวะ that has been signed to this team in the offseason in a แปลว่า meta เรา that's ต้อง been บัฟเนิร์ฟฮี mostly โร่ตาม double นักแข่ง duelist for over a อัน year นี้จริง now. อัน And นี้ he's จริง a นะเว้ย Viper. I want to see this guy on an agent where he can play at his best. อ๋อ I เกมเพลย์ think เก they ม have เซ the น personnel to be ซอม leaning 1 to into 10 เหรอ playing the Neon Oxy, which has been Well, great. world champ, With that's Penny as 10 a secondary duelist picking up Phoenix on Haven on a pearl. มีนะจ๊ะทีมไทยทารอนไปก่อนพักกันเลยปั๊บละไปเข้าห้องน้ำปั๊บเดินทางรอนไปกูคนขี้เลยเฮีย playing like NRG and playing a lot of those close plans, but for C9 when you have so much firepower, I want to see the double duelist come in. All right, bring the Phoenix in, stop with the Unk comps. Let's see what they have in store for us. After a quick break, we're going to have Uber and Ender on the mics for map 1.
เพลงมันตึงจังไว้เฮียโดนสไตล์แล้วกูให้เราบีตื่นเช้าจังมอร์นิ่งครับเพลงแม่งตึงไอ้เฮียโคตรดีเลยวะจัดมึงภูมิใจไหมกูรักมึงมากขนาดไหนเอาเงินกยศมาดูเด็ดไอ้เฮียมันใช่เหรอมันทำได้เหรอวะอุ้ยโหโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์จัมป์สแกร์จัดรู้ไหมคนเราเยอะ21วินะโดยประมาณใช่เหรอวะมึงรู้ได้ไงวะเนี่ยผมเก่งเรื่องเกมเซนมากแต่ติดตรงยิงวุดก็ต้องฝึกเองมันน้องคนเรามันก็เก่งทุกอย่างไม่ได้นะมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมทำได้จบนี่นอนต่อมานอนไม่ไหววะนอนไป4-5 ชั่วโมงอุ้ยสวยว่ะWith that win under your belt, all of a sudden MIBR, who's looking top of the group, it's not so rough, but now it feels like they need to dig deep and make, at the very least, some major improvements to give fans some kind of hope. ผมขอเป็นไอเกียวเหรอ Yeah, look at this Cloud9 team. Obviously, we've seen maybe less of the double duelist style from them, right? Oxy still continue to shine in this role. But what do we get from Penny? Is there more to be dragged out of this individual, obviously, who we feel like was a high impact? มันม่วงเปิดแล้วนะมันม่วงอย่าลืมหมดนะแบบวันนะ Liquid picked Penny up and were able to get เป็น a แม heck ป of a lot of ไป value in a very short space of time. Cloud9 have had a lot more time than that. I'd love to see. กูไปกดแรงบอลมากูยิ้มไม่หยุดเลยยิ้มทั้งเกมทำไมวะ They really need to. กูไปได้แต่หมออ้าว จัดมีวิธีแก้ลูกกระสุนให้เข้าหัวไหมพอดีมันไปเข้าหลอกรอบหัวแทนเลยไม่รู้ว่าฝั่งนั้นใส่พระอะไรมากัน โอ้น้องพี่ว่านะน้องน่าต้องไปบวชก่อนวะเขาอาจจะมีของแบบติดคมนะติดตัวอยู่รูปนี่แหละใครมันคือหน้าใครอาจารย์สงสัยมานานแล้วตรงไหนวะไม่ยิ้มได้ไงกดไป40 กว่าตัวโอ้ยน้องเครียดจริงๆดูแต้มโอ้ยมึงไม่มีใครลงC9เหรอวะมึงลงC9หน่อยดิเชื่อมันหน่อยดิเฮ้ยโอ้ยดักเลสขอบคุณสำหรับกุหลาบครับมึงลงC9หน่อยเร็วmight try and play like a sky on this map, right? They've really leaned heavily into that. เนี่ยมึงดูโค้ดดิเดี๋ยวมันร้องไห้นะมึงไม่เชียร์มันอ่ะ I'm very curious to see what the comp looks like because we've got Breeze and Bind in the pool that ตรงตัวไหนมันไม่ขึ้นหรอลองกดรีเฟซดู Exactly. บางทีมัน ISO ISO pickup for Penny. My question was, if you're playing against MIBR on Breeze, you have to have a solution for the operators coming out from Osboss or Zekken.I think ISO is actually kind of a cool agent to accomplish that. Just having the ability to shield that first shot. There's some real tools to clear, not to mention the push wall. ทีมแข่งในใจ JJaz คืออะไรผมมีไปตามโซนอ่ะ I'm not sure if it's a cook quite yet, but it's certainly an idea to counter out the operator. It's interesting also. ผมซื้อ V4 Pro หรือ V3 Pro ดีจะซื้อแล้วก็ V4 ไปเลยครับชาบู had set up Cloud9 as the team more likely to do this, but it's going to be the Sky for Verno coming into this map, perhaps.They might be still fancy having a flash to try and set Aspas up. He's the kind of player we always feel like wants to go in with some of that initiative. ซื้อแล้วไปเลย Hello baby มันนิ่งครับ when you want to play double ตัว duels A8 ทีม and ใน double เซน smokes because on the one hand, having a scan to be able to spam people down through those double smokes is great. On the other hand, if you don't have flashes to fight through those, that's going to be pretty tough when you want to take more forward space. โซนยุโรปปกติโซนอเมริกาเป็น out of MIBR, especially in the post. เห็นไอโซขอแต้มคืนทันไหมเอาใครไปรู้มันชนะเนี่ยเอามาครับแชทคู่2ครับ MIBR เจอC9 Curious to see how this ISO comp starts to move and shake across the map. That contingency will be great for some of these long lines. Oxy's going to challenge early, results in a trade, but Vic is very quick on the follow-up. It's already MIBR down to 2. This is very proactive from C9. That was just excellent. The full-on walk down out from B had the read versus MIBR, went out in those fights. Still,There's plenty of time now to be able to navigate in for Tex. Only 2 players on the other side. Penny is down to just 10 HP. And critically, C9 have abandoned the spike. Tough round for Tex to get out of, that is for sure. 2-1 เจอไอเทคคันหรือเปล่า Such an early thrust from Cloud9. Also a team that obviously doesn't really have any flashes in there. ว่าจะไม่มาดูในเวทีก็สนุกแบบเมื่อวานไม่ไหวจริงว่ะเฮียง่วงจัดอ่ะ I like they fully stepped down into mid, but Tex is holding for it. โอ้ไอสัตว์พี่ฟังโอ้ Penny spots him out. What? You gotta be kidding me, Tex! That is disgusting! That was out of this world. Tex rips off the Red Bull clutch. Out of nowhere, he was looking completely the wrong direction. Turns around, hearing some bullets whiz past his left. Stop that. Just watch it and weep. If you're an MIBR fan. Oh, that is brutal.
And of course, he is stalwart as ever. Yeah, the only person on MIBR that's animated about that is Fraud. What a clutch moment powered by Red Bull to start Breeze off. Wow. Well, if พี่ you ดับ thought พี่ you'd ว่าโลแรง done เลยครับ something อิม cool 3 ครับ from C9 and you win that ป่ะ walkout from being the first MIBR round, 13-0 instantly, all that momentum ripped away from you. Yeah, really know how you want to start this map now. It's Phantom MIBR Tax? that No, make the Phantom correct Picks. Assumption. Cloud9 are going to have to hot-foot it over here via mid and just look to flood through. See what they can do. MIBR did actually go for มาดูกันว่า DPX, พี่หมัก but เนี่ย something that's เขาจะ been แบ่งทั้ง dying ทีม out ได้หรือเป pretty ล่า heavily, I feel like, with the introduction of outlaws and these types of things. These early rounds swinging a little bit more as Oxy gets a kill. Now some pressure on MIBR. Pax playing is a bit of a loose end here, so there is a minor upgrade for Oxy to take, going up to the Bandit. Looks like undercut here to try and set up a favourable engagement. Fast lane being made use of now. Recon spots nothing. MIBR tuck at just the right time, but Zekken is suppressed and vulnerable. Also getting hit with a relay ball. This is kind of brutal, but Arthbus and Verno โอ้ย coming back อ on อก the ซี่ side. น้อง The crossfires are in place now on Zelsus, who is run down. Expect to see that plenty from Zek in this map. Yeah, small win there as C9 are able to kill 3 players. Only 2 of the guns get carried over into this next round. But I do have to commend MIBR being put in a really weird position there, playing full backside in the post plan on attack. Not so easy to fight their way out of. Yeah, working around that box, it did feel like Zek. Wait. So I'm completely trolling. C9 stuck to defuse there. Yep. Oh, no, what? Oh, Alright. that's crazy. I saw all the kills came down, and we just missed the defuse. Yep, straight up. Okay. I was wondering, like, why did the clutch come up? There's a Red Bull clutch. Yeah, so why is it like a 3v1? Okay, folks, this has been a ridiculous map to start us off. Talk about subverting expectations. And random defuse there. กูงงเลย All right. คู่แรกทีมไหนครับ Sentinel ครับ MIBR do hit the side. ชนะ A 2-0 lot of this early control of util to get them in a contingency, maybe to allow the defenders to nestle into the back of the กู side. งงเลยเจอลามเมื่อกี้ Multiple เฮีย C9 players, 3 of them, in fact, stacked up here in this back corner. MIBR with no real control over the map. The position Vic has right now is very big for C9. Already hearing players towards B at the start of the round. What does he find? Yeah, passive spot on mid there for Vic. Gonna fall away behind some stall util. There's a little gap in the smoke there. He gets a kill through. Tells us how to pick this up to some degree. Here's Oxy now. เฮ้ย Oxy เฮ้ย Oxy. Another. Straight down. เอาดิมั่นใจน้องมั่นใจเว้ย Salvage. มั่นใจเว้ย 1v3. And just gets yeah. shot down with the walkout from B. เฮ้ยแคททีนายชนะนะมึง Instantly over like บอกเลยนะ that. That was crazy. You'll see นะ there's a slight อั gap น in นี้ the นะ Viper wall ก็ right เป็น up เกมนะ against Pillar. That's where Vic gets the first kill. มิดแข่งตอนไหนจัด You see that มิดแข่ง pocket ตอนไหน there? Zeken's just not ready for it. Yeah. And again, that snake bite isn't necessarily going to stop you on your tracks, but still, Oxy's there to pick up the angle. So the rest of MIBR get caught, snarled up in mid and picked off, and yeah, big grin there from Vic. Absolutely. Especially considering how Cloud9 got kind of flabbergasted after that first round. This is a beautiful recovery on มันเรีย defense. บมา December ทำไงให้หน้าผากใหญ่แบบพี่ครับ MIBR fully into that last round. เชี่ย Just วะ gonna นะ have the Vandal for Osboss as he runs up into mid. Not a lot to see. Yeah, C9 have bodies here. ออกซีดับโฟ But it ตี้ requires Osboss to go fully out there. Now he's used up the tank on his dash, so no real option to dive into the site. หมีแข่งวันไหน We're พรุ่ง trying นี้ to ครับ split this จะมา ace เชียร์น้อง rush หมี here. พรุ่ง We นี้ are putting a lot of faith here in your controller util to get you in. And already, I kind of like this defense side high tide to disrupt as the hit comes in. Vic can play now amidst all of these walls. Really hard to dig out these defenders. โอ้ Okay, until Zekken slides on in to make short work of Vic there. Nicely done, Penny. Blinded สไลด์มาแบบสโลโมชั่นไอ้เหี้ย Zekken's trying to get ahead. Shots through their box so far, not so gainful. Contingency also obscuring vision. It's แอ Penny. ดปาร์ตแอดปาร์ตแอดปาร์ต With the double down, here's only แอด Zelsus ปาร์ต and Zeppa กับ left เซ to ค work เคน with. And that'll be แอดปาร์ตกับเซคเคนครับ Right, MIBR สอง fire ดูเอล back. นี่ 3 เอาดี kills out of Zekken, and that was the question. Can C9 actually deal with this duelist duo? คนเราอยากจะหน้าผากใหญ่ไปทำไมเอาสมองโตไง Answer is an emphatic no in this round. After it was looking good, C9 were just เฮ้ย cycling สวยว่ะ the Viper wall on top of the hard wall What to the- try and what? choke MIBR to the site, but that fight past the wall goes beautifully for MIBR. There are some teams who, like, if they have a flash in their comp, we saw this from NRG, for example, like they want to throw that a wall midway through the hit and then flash into the attacking team to disrupt it. อีจามาแบบเรียบร้อยยังไม่ได้นอนโอ้ยสวัสดีครับมูนอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะ Entrenched in weird spots amidst all of these walls. Look at Oxy, already quick on the flank. Push up, this is brutal. This is reminiscent of the first round. Again, C9 try and take the เอาอีก initiative. แล้วเหรอ What's Oxy doing? เอาอีกแล้วเหรอ Gets killed with classic. So no harm, no foul, I guess. It's on Tex.
And this is another MIBR gun round that's falling flat. อีกแล้วเหรอ That spike stuck out in the open. I mean, this game is going as typically as your normal Breeze game goes. The eco rounds very flippy on a map like this. Hero is able to take over all the time. What is the game plan supposed to be for Tex here? Penny on the low side. So we got that kill contract ready. Honestly, given how this game's gone so far, I believe anything was possible there, but Penny will end the round with 3. And so far, this ISO is certainly finding his place amidst these retake attempts for C9, giving him a way to get behind the wall. And honestly, this uppercut has definitely been pretty valuable in many of these fights. Yeah, I was wondering, Oxy ran out of the juice on his ตื่น ultimate. จะนอนยังไงเห็นมึงสตรีมน้องเอาเวลาไปไหนไปนอนสวัสดีครับพี่กระตัวสวัสดีครับ Shots went so well for Penny's ISO at the start, it doesn't even matter. ไอ้สัตว์เฮ้ย That's tough out there, right, Oxy? Gotta really line that lid up, bro. Gotta work on those max. อ๋อที่เหมือนสมัครเหมือนชื่อเล่นชื่อสมัครเนี่ยคนเนี้ยพี่หมัก Contract at the ready here for Cloud9. ต้องเรียกพี่หมักครับคนนี้ By though for MIBR, and that's pretty quick about it. This time, straight into connector. Already sort of disrupted a little bit by some of that Harbor util and Aspas is in and on the site. So Seekers as well deployed by Verno. As Tex is trying to find a favorable engagement here if he can. C9 have 4 players in mid, just choked out in this point. Second just lights up the kill feed. โอ้โหแล้วมีอะไรในมือเนี่ยกูถามหน่อยครับ Absolute awkward double tap at the ready for Penny. And he actually has it cracked pretty early. Still able to win out though. And then he emerges right in front of Aspas. I don't think there's enough time to actually play out this round from C9. They never actually made it through double doors. Even the kill contract going favorably for Penny just slowed down anything C9 was trying to do in terms of coming back through that point. Yep, I mean Penny comes out of kill contract, but he's in. เมื่อไหร่จะเสกร้านค้าให้กูขอเคียวสีขาวไม่ก็แวนดอลกระดูกก็ได้มันกำลังมาอาทิตย์นี้แหละกูรู้สึกได้ Scrappy round here for MIBR, and honestly, quite the investment on the Cloud9 side to come up without a W here. Yeah, they're down low. อันนี้กูดู they carry ดู over ขึ้น 2 เป็น guns. They've คริป got โต 3 เลยนะ players ขึ้นลง above ไม่พักเลย 2K, สัตว์ the money should be okay. Not sure how they feel about the ultimates being thrown into that one. And really, this entire game, it's felt like whoever's doing the quicker play off the rip is the one winning. You think about all these eco plays from C9 where they're just running them down. C9 are winning those rounds. If it's MIBR on a light by just ripping that hit onto A, because C9 have stacked so heavily onto one side of the map or not. มันกล่องเสกร้านค้าของดีมันกำลังมามึงเชื่อมันดิกูของจริง Two double duelist comps, but very different flavors here with the ISO mixed in. C9 always feel the need to break conditioning with early timing. Vic's going to be flashed out before the pick comes up. That is still going to make it tough going for MIBR here in A main. And mid will be the problem for MIBR with ดาว C9 3 อันบน having เซ control ต้า of คือ it อะไร for อ๋อ now. มันคือที่มันบน MIBR คืออะไรมันคือที่มันเคยชนะปะ create some threat that they could be back on the B side. This might be one of the first times this half where MIBR are actually going to, by necessity, work the map a bit. Yeah, and it only comes down because of the pit, right? C9 not playing a true center means usually MIBR can blitz through the setup of the Viper, but not so similar with that Viper's pet. We have an angle being held here on the B side by Penny, and look at this pull of defenders up through mid. We've got 2 players top elbow for Cloud9. Promises to be a bit of an engagement here as they emerge from elbow. Look at Oxy taking space down mid at this moment, but that's a line also being held by Mazzino. Yeah, Aspas doesn't continue forward, moves back to the team. Really, it looks like MIBR might end up trying to sell a fake onto the B side as Mazzino gets a great pick in mid. No punish! Okay, Oxy's able to find it, but the code comes up. Oxyยิงไว้จัดว่ะ Opportunity there at all for the spike carrier. Verno didn't fancy it. But now C9 know it's not a fake on B. There's actually a walk out of B main from Zelsis too, trying to catch MIBR who only have 20 seconds left. It's actually really nice timing. I think MIBR are priced in to work in his A side, and now the pick can still be made use of by C9, even if A main has been circumvented entirely. They're just going to watch out for the Astra there, but time is ticking. 12 seconds left in the round, plenty of sound being made now, and Oxy already strikes. Aspas out of the picture, and Oxy is going to make mincemeat of him. 4 kills on the round, and it's an ace for Oxy. Tex can't do too much, but be a speed bump in the road. Not every day you see Oxy getting out of his chair like that one. Goes the goat. Feeling himself after that round. And this is a player who, even in the loss last week to Envy, was tearing up the server. He has some help behind him, but here just takes the round into his own hands with his ace. Oh my god! That last kill too. Again, he dropped 27 kills on that last map of their last series. He managed to find 9 rounds. He's hitting the ground running today. And MIBR, they
air quotes, they work the map, so to speak. It's Mazzino who takes the timing in mid, and unfortunately, there's no trade for Verno on Oxy. That round could be very different. Oxy 1v9 were lined up. Yeah, MIBR. I think ให้ theoretically, ทีมอะไรคู่นี้พิจารณา MIBR ไปนะ effective when you have the double duelist. Like if you're sending in Neon and Jet, ไม่ต้องไปถ่ายเอาที่บิลามาแข่งวันโลเลยมา decent sell. The problem was, as you say, the pick went down in mid, and then immediately Zelsis is like, wait a second, he just called their bluff. He walks out, sees that nothing is behind this hit whatsoever. สนามแข่งไม่เหมือนรอบก่อนหรอครับจำได้ว่าไม่ใช่ห้องกระจกอีกสนามตอนนี้โดนยึดอยู่ครับไปแข่งอีก1 เกมลีกออฟดีเจนครับผมแข่งทัวร์นั้นจบปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็กลับไปสนามเดิมนะครับวินสวัสดีครับแต่ว่ามันต้องปรับอะไรถึงจะโดนหยิบมาในแข่งมากขึ้นเหรอ Gotta use that overdrive once. Ready to go back at it. Interesting though, we've got both teams geared up on B, and C9, like the pistol round, could threaten the walk down into elbow. Yeah, I'm seeing this, them nose pressed up against the barrier like a kid in a candy shop. ของยิงไม่พังมั้งแล้วตันนานขึ้นอะไรอย่างงี้มั้ง Penny's been holding this line constantly. Decent timing off the undercut. You'd think it'd slow things down, but Zekken's going to walk ahead of it anyway. Straight through the poison orb. So a foothold on this B side now for MIBR. High tide being attempted. Let's see what the comms are like for MIBR as they hit this. Yeah. Call smokes. I have elbow. Okay, I'm gonna stay, Emo. Bro, I'm gonna on either side. They're back left here. I'm gonna on either side there. Yeah, do it when it fits. Do it when it fits. Drops. Yeah. Call smokes, guys. No. Excited. Three. One dead close. Two more. One more. Nice. Dead. Viper should be here. Nice over side. Nice. No. เชี่ยคอดีจัด Be anywhere. Could go elbow now, guys. I'm playing life to play suck. Yep. Holding our flank. I see nothing on spawn. He's backside, I think. Backside? Not sure. ไอ้ปาร์ตเอาเฟกคอม I think he crossed, but I'm not sure. Mid, double door. Okay. Going elbow, yeah. Okay. Tunnel going elbow. I'm not peeking, bro. Yeah. เฮ้ยคอมดีเฮีย He might be going for damage. Yeah. ตื่นจัดเลยว่ะ Care him being like here. Let's walk up, be main together. Yeah, come. I'm gonna go spawn. Yeah. I take side back. Don't see. I left. You just live under window. Yeah, we're nice good. Round, guys. Good job, guys. เฮ้ยคอดีไว้เฮีย Nice plan on the left side of the site. We fought together. Yeah, very good. ไอ้ฝั่งซ้ายสู้สวยจัดอะด่านนี้บุกหรือการทับด่านบุกครับปาบักกับบักวันนี้ครับผมวิ่ง8 กิโลแล้วเอาดีจูดี้น้องแต่เช้าเลยกินอะไรเนี่ย helps a lot. I do feel like maybe there was a missed opportunity from C9 in that as the hit comes in because Zeppa had the Hunter's Fury from the beginning, and one of the big things you can do with ISO in your comp นอนบ้างยังนอนนะครับน้องชายยังไม่กินแม้แต่น้ำโอ้กินเลยนะ all of a sudden they're getting one shot to the laser beams. ฟังไม่ออกไม่พูดเร็วอ่ะเฮ้ยแต่มันคอมดีเว้ยเมื่อกี้ไอ้ตอนเคเบ็กไอ้ซ้ายมือใช่ป่ะมันบอกว่ารอวอร์ฮาร์เบอร์ลงมึงบลายแล้วก็สโมกวันเวย์แล้วก็สู้3 คน This time we're much more distributed across the map. There's no aggressive thrust down mid. So the Harbour Smoke from the attack side is in play. So it could be a split as far as C9 know, and that's kind of why he's pulled himself back off this A side. There's no anchoring presence right now for the defenders. Can't really play for anything. Just stay alive, back yellow at least. Make sure your team can get back in somehow. What? Huh. 0 damage done by Mazzino, just for those keeping track at home there. And there's only 3 players on this site. Tex is on the whole other side of the world. Hunter's Fury waiting for it to come out, and Arspas is caught by it. Zeppa having to clean him up. Zekken and Verno have to play off this entirely. Post-plant through all of this, controlling util in A main. Not a great strategy, but there's a flat timing coming in from Tex. Exactly. Instrumental. How long can they stall though? It's only Zekken alive here in main. Ball's going to come down here. Zekken's going to have a heck of a lot to see. A proper shooting gallery. You've got to get through the cove first, and it's not to be. Harbour Util creates a safe haven for a defuse. Yeah, that first kill going down into mid, no stall whatsoever. Means that Tex was way offside. Needed more time to be able to work with. Honestly, credit to C9 for finding the first kill. This time the here, then the Hunter's Fury came into play. I believe the vulnerability too. There was an undercut and a snake bite. So doesn't quite work to get double invuln, but ลงแรงขนาดนั้นยิงไม่ค่อยโดนยังจะยิงอีกโอ้โหไม่มีวันครับผมที่ดีน่าเสมอไปครับที่รักผม on their side of pyramids. Quick into mid from MIBR, but maybe they want to fight top mid. This is new. Oh my goodness! Oxy
has his head knocked clean off, and Aspas chimes in as well. Both Yeah, duelists from Oxy vs Second MIBR chat. doing their due diligence, paving the way here on towards this B side. But Vic is hard to shit. Snowborn here, trying to hold B. Eventually will be brought down on a 1-for-1. That's a great look out from MIBR. Remember, C9 have not seen MIBR play this map in stage 1, and so far they've seen a lot of mid control, but it's always pivoted back into A if it's down through bot mid. This time, very quick out of that โอ้ smoke. แต่กูอยากเห็นเอาจริงป่ะการไม่อะไรนะกูอยากเห็นบุกของ C9 ป่ะบุกไงวะ Basically left it all. ไอ้ Maybe โซ่ tried อะ to feign like a split towards A, but this is the first time we've seen this. So a lot of different looks from MIBR on a map that we frankly expected them to be highly impactful. ใช่พี่ถึงตั้งชื่อติ๊กต็อกจัสปาครับผมคนที่ไล่เจอราม5ตลอดเลยก็พี่ชื่อจัสปาวะน้อง As soon as Vic dropped at B. ชื่อวงการชื่อ JJaz ตอนนั้น JJaz มันตั้งไม่ได้ไม่มีคนเอาไปต้นตีเลย Side of the map, I think really with the ISO coming into the composition, that's what I'm looking at, it breaking a lot of these, opening engagements that MIBR will be trying to take. So I, in my head, want to favor C9, more on the attack side versus the defense. It can sometimes be hard to work that Oh, defense nice too, shot, dude. We haven't seen C9 play it either, so it's kind of hard to say. This is some slick stuff. Again, it's just a sky flash. This is why you go without a scan initiator, so you can actually have something to pop through. Exactly. All of this double Hey, control the neon stun is good, but on a map where there's so much space players can be like Breeze, that stun is less effective when you're trying to it's great backside B or when you're trying to, dial in on someone where you know exactly they're going to be planting the spike, but a little bit less effective in a situation like that. But this is where you're kind of concerned about C9's attack side, right? Like, what do they actually have to, flood อ๋อ through? ไม่ใช่รูปมีดคุโรบะยังไม่มีปืนหรอ Actually, back in the day, before the Harbor rework, I would say Harbor and ISO were two of the best agents in terms of dealing with ops, because you had the Harbor Neonจะเนิร์ฟไล่ลิงมา so มัน good ยังไม่ to 100% see. Oh my god, it was great. แต่กูเดาว่าสไลด์แล้วไม่แม่นนะ Cascade was still into the mix too. It's not the same story of Harbor being จัดไปห้อง great versus สแตน ops บายครับ anymore, เตรียม but ตัวล I ง still แข่ง think คือมันถึง there's เวลา a ผมแล้ว lot ใช่ไหม of value potentially for Penny to have. Also, just in terms of Oh, when you have the ultimate, to be able ลู to กของมันน่า kidnap ซื้อ the ไหม side เนี่ย angle, that can be really impactful too if you're snatching away เด็ก whoever's เคนมาอยู่ trying to lock down a MIBR ดู checkpoint. มีความตุกจัดเล่นไปยิงไปตอนอยู่เซนก้ายิงไปเล่นไปเนาะ Folded in. โคโรนามิแฟนทอมจัดว่าจะดีมันจะว่าเฉยๆป่ะ His ดาว drive work in concert with the shorty if possible, and this has been back and forth south. Neither team really able to stabilize it มันกล่าว economically. เจ็ดเลยไง These rounds back and forth, only อโน C9 มันนิ่ง have ค won รั two บ in a ผม row. จำหนึ่งร้อยสิบ That ปี was สั off ก of ครับ round ตื่น two เช้าจัง they full stuck the defuse. All right, we have Seekers and Reckoning up here for MIBR. Zeppa really early drone off the rip here, and again, slow things down. You're going to push off this to C9. Yes, Oxy wants to play into those affected by the undercut, but he's been kept at arm's length here by ผู้แรก MIBR. ใครได้ครับทีมโหดนะครับน้อง I mean, he still gets the pick down bot mid. The rest of เชี่ยเดี๋ยวนะ MIBR อัน were จริง just นีออนมึงแรง waiting จัด for เลยว่ะ him. เฮียยิงแป๊บเดียว Catches หาย the attacks. Just about to complement MIBR's utility like you were mentioning, but now they're walking into 3 players stacked on B. And there's no pulling the wool over C9's eyes in this round because they've got Harbor in mid. They're watching across. Look at rotate back. A main Sorry, too. Picks on the way up. They Bap. have to hit B. And they're fighting it. They're absolutely going in โอ้ now. เฮียตีหาเบอร์มันโผล่กันเลยเคลียร์หมดได้เลยอะ though, Oxy's able to pick him off as well, and 3 players from C9 สวัสดีครับสวัสดีนะครับ grouped up บอย here on this right side of the B site เซ with ติโดนะครับ 2-0 นะผู้แรกอะ So now MIBR have to win a post plant. No smokes available. C9 can come at them from all 3 angles. They can only win if they shoot better. disastrous if they've losing both their controllers in this situation. How the heck are they supposed to buy time? They're just going to go for the throat. Try and find a weird timing. Push into one of the arms of this pincer, maybe. Vic will see this crosser. Requires a crosshair adjustment, though. That causes him to take some damage. So Zekin gets across safe. Relay bolt thrown out. Now we're going to have to push up on the side. And Zeppa waiting with a shorty. Actually did fall, though. Was he trying to get involved? Gonzalez is fortunate to be standing still, but that's fine, because Zeppa มันใช่เหรอวะ Credit to C9 taking some liberties to step out of mains. It's been a consistent detail on their defense side when they get big information. Here, seeing 4 players from MIBR in front of B. Even though Oxy didn't kill those players in เอาติด main, เนียผมไม่แรงอย่างนี้เลยใช่ไหม that just allows them to swarm the entire map and choke MIBR out. It's funny how Oxy gonna dip at part. the actual role He's of gonna plays dip that you everyone, lose in bro. those first few seconds can really change an outcome of a round. Tex and Mazzino both dropped แก้ว first, จริง something ๆนะ that กูนึกว่า MIBR ชิวๆเลยนะเว้ย really MIBR want to try and avoid. กูไม่นึกว่ามันจะสลับฟันปลาแบบนี้ว่ะ The Sweet Tunes end. We're back to business now. Late storm for Aspas. Oi. Some of them. Bulldog here for Tex, but outside of that, still plenty to work with. Wait, what the fuck is that? Oh. Ew!
is also going to chime in there. It might be awkward, haphazard as they walk up onto the site. Converto now with some precision. Salvage a situation. It's a nice flash to set himself up. But Zelsis is stalwart, hard to shift. And straight through the wall finds Aspas. A 4-piece for Zelsis. Messy coming out there onto the site from MIBR. อยากเล่นอาเซนแล้วอาเซนจัดว่าน่าจะมาหลัง Pay off ว่ะ I don't know what quite happened on this first kill. Vic was fully stunned, but Zekin's bullets did not connect, and then Zelsis gets one honest kill, player that he saw. Okay, he gets 2 kills, people that he see. 2 through the smokes. Yeah. How about that? That is a 50% dishonest kill rate. Yeah. That is pretty absurd stuff in that round. Right. Pretty tight อันตีมันยิงโดนหัวด้วยความแม่นกันจัดใช่ไหมโดนหัวมัน50ใช่ป่าววะอันตีนีออนอะจะจบแบบนี้ขอไปหาอะไรกินนะเชนนะจบแบบนี้หาอะไรกินนะเซลซิสโมเดลชิคเก้นแอดปาร์โอ้โหรอกันไอ้เหี้ยแอดปาร์บอกเดี๋ยวกูเล่นการให้วิกนี่โหดไหมมันไม่ได้เวอร์แต่มันไว้ใจได้เว้ยมันเอาให้ได้เรื่อยๆไอ้วิกอะแล้วตอนมันหายก็หายเลยนะมันดับยาวเลยที่วิกอะแจมมันกดอันตีแล้ววิ่งปกติเหรอมันรู้สึกว่า MIBR ยิงแพ้รอก่อนกำลังมาครับไหนมาเก็ตมาตอนไหนครับผมว่าเดือนหน้าว่ะเพิ่งมาเองครับในมาเก็ตอะจะไม่นอนแล้วบิดแล้วรวยสวยแล้วสวัสดีครับวิกโมเดิร์นเท็กซ์เหรอวะมั้งไม่รู้ว่ามันพอๆกันนะสำหรับกูอะWeak Omen TB situation gone too far man ไอ้เหี้ยดูเดี๋ยวนี้มีอะไรน่าเล่นบ้างอ๋อในแรงอ๋อเล่นได้หมดเอาจริงในแรงอ่ะถ้าแบบคมอ่ะนะดูแบบเลนหน้าผมดีเหี้ยอย่างโหดอ่ะชนะหมดอ่ะแข่งจบพี่เล่นแรงต่อไหมโอนอนนะน้องจบอ่ะYou know, they got through G2 at the start of this stage, and then last week was probably a less telling result for this squad, but we still feel like they're one of the best in the region. They are being tested though. ไม่ดูของว่าตื่นกี่โมงขอไปนอนก่อน Interesting, seeing Breeze for the first time for both of our squads, and now is really where the comp comes into question and how effective will Penny be on the attack side with this ISO. Oh, it's rough, and it could get worse. There's a sheriff in Osbos's hands. See if C9 walks straight into him. For right now, just playing the map 1-3-1, trying to dial in on what the hold is going to look like. And you'll see this wall often, I think, from Harbor teams on attack, trying to split back into this A side, where MIBR, they're just playing full retake. Deep one-way forces an L-drone clear of A main here, so some of the kills are being drawn out of Cloud9, but they will have their plan. It was a bit of a gamble here for MIBR towards B. MIBR cutting back into the mid, though, and I'm worried about them with Vic's position and teammates backing him up in A. How effectively เช็คแหละคอมมอนน่ะ got that sky flash แต่ว่าโดนความคอนแล้วว่ะนี่ไงปัด put in place he's Penny going off a swing here เฮ้ยแอดปานใครบอกสีตูครับ เฮ้ย swing coming out for double door Zelsis unfortunately not able to repeat his heroics Verno wins a crucial pistol round here for MIBR Very close there. Verno. A little bit of fun out there as well. I thought C9 had all the tools they needed. There's even a flank coming out from the door. Out of Zeppa, I believe. But it doesn't matter. They turned around and dealt with him. Brutal stuff. ซีซั่นหน้ากูจะกลับไปเรียนอ่ะจะกูไปแข่งเอาดีกูรอดูแล้วนะซิก้า TK underscore ลูตีแกง They just shoot their way out of that situation. I guess that's a reasonable solution. And the pistol round win rate for C9 is in the doldrums. ในแข่งแรงเวเลยังกดได้อยู่ไหมโอ้แต่เวเลพักก่อนว่ะ I do believe, which I guess lines up with a เห็นแอดปาแล้วว่าจินจุต้องกดแรงมากใช่ไหมโคตรจัดอะเล่นเหมือนกันเลยผมแบบจับดูเอลก็ประมาณนี้อะเนาะ or else this stage is going to disappear from them and the regular season heroes will be no more. เฮ้ยไม่เห็นหรอกเอาได้ Spot for Aspas and yeah, Pennies. ว่านี่เทคนะเนี่ยอันนี้เทคนะได้สวยจัดเลยว่ะ Can access some parts of the map, but you've really got to account for it. Yeah, a lot of teams on the attack with the Harbor will throw that dropping one-way in B main these days, but once it drops, there's still that little angle. Osbos can peek over. วันนี้จูเดียวมาดูดอก C9 sales here. ว่ะ6-7
เราลืมได้ไง It's a eco Six round. seven See up on the site. Zeno will be waiting. ได้ดีพีแล้วแหละครับ1,600ครับ He'll be set on that default spot here. Wow, Zelsis is one off of the ไม่มาบอกนะทัวร์ after a good pistol. ก็ไม่สัญญาวันเนี้ย farming the วันนี้ ores. ขอไม่สัญญาแต่พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาเชียร์น้องหมี Also มา play เชียร์ a ไอ้ฟ็ little อก bit ด้ more safely here. ก็ Doesn't ได้ want to be overwhelmed. Eyes on Oxy. Continue to reposition now. So we've got players that are starting to flood in the backside. We've got back Okay. positioning here. The Sky of Verno is in play. Just cheeky little peeks now. Zekin would love to get his hands dirty. Post plant in the faces with the judge. Probably more than enough here as Vic can only just sort of walk out of double door and hope to find something. Still 5 guns maintained. Yeah, very different conversion round for MIBR as opposed to the first half. Yep. แมนจะลงคลิปไม่มี Absolute แทนนะมี insanity back then, but แต่คลิปยังไม่มีไม่ได้ MIBR ตัด did เลย fully ตัด buy in on the defense. On attack, they went for the พรุ่งนี้ FPX. ก็หล่อใช่ครับ This one they're going for it, so we're still a ways away. แต่คิดว่าถ้าออกซี่ไปทัวร์อินเตอร์คนเปลี่ยนทีมไหมควร We do have the chance though to start to like assess how effectively Cloud9's comp can actually fight into some of these sites. And, Yeah. You know, and it's just going to be behind like this ISO Youthul and hope to walk up and contact. I mean, this round it might just be behind a harbor ult. They have a little cheat code this round, but it's wild. MIBR are playing defense almost exactly the same way C9 were, where it's ค่า just ตัว four มันเท่าไหร่ players แล้ว stacked ว่า on ออก one ซี่ side. ฉีก The สัญ double ญา players want นี่ to fight. The other side plays weak. เยอะอยู่ So ว่ะ that's the other little เฮ้ game ย of chicken C9 want to work with is how much do you actually commit when you hit into the site if you are anticipating that there's not really going to be anyone trying to stop you here. And Mazzino takes up the pretty safe spot here, back yellow, and even gets off the side. So full retake here, set up for MIBR. Of course, they can make use of this. Yeah, I'm a change use my bro. That's given like a little bit of a safe pocket. Well, you'd think so from Mazzino, but Cloud9 are pushing ahead of that. Look where Oxy is at the back of the site. I love Oxy's position. Now Zelsis has the ultimate as well. Aspas here, getting ready to make his way in with the tailwind. He's going to have to be quick about it though. Does he hear Zelsis? Oh, Oxy picked off in that advanced position. อีกตัว Aspas is able to อีก spot ตัว him แอ in ด the วาน corner of his eye. แอดวาน Look how low Penny's 2 นัด going. เดินต่อ Through his wallbang เปลี่ยน shots. ปืน Zelsis, Vic, Zeppa with it all to do. We've got one player in A main. The other 2 sat here close on the site. Mazzino was going to wrap. And they might be going to start to set up ส some of เป these กเตอร์ได้ไง cross วะน่ะระยะนั้นน่ะ somehow. โอ้โห For Zelsis. ซีวิก Clean this ซี one. วิก Vic is low and the swing comes through Civic from จบแล้ววะ Mazzino. MIBR. เป็นป้าผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายครับผู้ชายนอนหนึ่งจุดนอนแล้วสวัสดีครับนิก On กี้ this one out สวัสดีครับ from สวัสดีค Mazzino. รับ He's got the time to ของ stick น้องวัน that นั่ง one ไง through, เดี๋ยว no ไปตัดเดี๋ยว problem. เอา Three ดูทุก in a คู่ไม่มีเวลา row ตัดคลิป to แล้วเนี่ย sort out the defense for MIBR ดูจนตัวระเบิดแล้ว That first half was back and forth the entire Can time. you what link up to this And map it ได้ comes โบ after, พี่อ่าน first ปะ of all, Oxy thinks he's being covered on the left side. ไม่แต่กูเช็คไม่เว็บแคมตอนกดแรงใช่ปะ And then that Spectre แล้วถ้ากูเปลี่ยนสตรีมด้วยนี่น่าจะหาไหมโอ้ระเบิดอะเฮียไม่เว็บแคมมันเครียดจริงไหม To give himself a bit of space. Mazzino also went pretty low after dipping his toes I into use the it snake too, bro. bite. You're my This is insane, MIBR bro. getting themselves ahead in this game crucially, and Cloud9 say, right, we need to slow เขา things มัน down. อินเดียผมมันอิ They น end up ดี้ hitting this A site without pretty limited advanced information, right? They don't know what the setup is. It's simply just a fallback from Mazzino when all of MIBR get ready for ส่วนเรามันเซ็กซี่ เพราะเรากินโรตี Yeah, and it really comes down to the details out from C9 in the post plant there because it seemed, first of all, เอ็กกอนมีใครบ้างครับลอตเตอร์นี่มีใครบ้างมีฟ็อกมีพี่ตาล Is Oxy slightly in the wrong position? Should he be more further forward so he's covered by yellow? Yeah. มันมีใครบ้างกูจำไม่ได้แล้ววะไม่ได้ดูวันล่าสุดอะ Once he falls, everything fell apart. It felt like C9 now are kind of fish out of water where they're all sort of คือออกซีเทียบกับเทนตอนนี้ซีไนท์หรือยังเหรอ Spectre gets a kill Yeah, that man. somehow goes untraded. Like the details, man. บอกแชทว่าขอเวลาตัดคลิป Yeah. How is this happening? รูปเกมเป็นไงตึงอยู่นะ Time indeed for the outlaw to be picked up by MIBR ซีตุกไหม Cloud9 wanted to fight deep into that A มาดู site. อ่ะต้องดูแบบนี้แต่มึงดูออกซี่กับเซลซิตี้แบ็กจัดอะ Outlaw purchase too. VS and Baden Werno PDC อยู่ชาร์เปอร์ครับ ซีไนเรื่องแบบนี้เอฟเอที่ขาดอะไรไปที่จะไปได้ไปผมเห็นพอโดนนำแล้วใจเสียกันง่ายชอบเงียบแบบเล่นแบบขอจบอัดใจแล้วก็เมนเทลว่าสำคัญครับเมนเทลสำคัญ แล้วก็ผมว่า But look at Ospas. He's all the way forward B main. So now MIBR know it's an A hit. Now C9 are going quickly enough that it doesn't super matter for them, but the rotates are already underway. So it looks like this retake might even be earlier this round than it was in the last one because of how quickly they pushed off the side. อาจจะ accountability ภาษาไทยคืออะไรอะแบบ flank from our duelist. Vic is the only guy that can hold them down and ไม่ hear รู้อะ these players coming in. Yeah, surely that's been heard now by the Viper of C9. In we go. Looks like behind a reckoning though. And me. It's go time.
Okay, kill contract active. Penny and Hey. Mazzino going in. He's Oh, hold on, Penny. But Penny's able to find some success there. It's going to be a controller out of the mix, but Werner's already dived on in. Decayed up briefly. Still the toxic screen to reckon with, but there's Penny double tap. I'm going to save him here. That's a lot of the closest. โอ้โอ้ออกซีเริ่มดับออกซีเริ่มดับแล้วเชน Zelsus is the closest player. Sees Werner will Why do you smoke that? Wait, oh my god. Doesn't work here. And who's supposed to interrupt this? Vic attempts it. Aspas though takes the fight into his own hands, but can't get the defuse. No time for Aspas. โอ้น่าสู้ว่ะ Tied up again on 8. สู้ไม่กับสโมกเมนอ่ะ Wild too. It seemed like MIBR played เอฟ it เป็น well ไปได้คิดว่า enough มีซ้อมทีมด้วยกัน on นะ the ผมว่ามีครับ retake. เพราะอยู่คนละกลุ่ม ส่วนใหญ่อ่ะกลุ่มมันจะซ้อมไขว้กลุ่มกันครับมันไม่ซ้อมกันในกลุ่ม Real nice. I think the surprising one was Oxy. Slow to put peek out. อย่าไปเล่นตัดคลิปให้นะเอาดีใช่หรอ Connecting the shots. Yeah, that ain't a code, guys. That is entirely permeable. That's such an important round. ดูแข่งจบกดแรงต่อไหมไม่ครับนอนครับ Exactly. ก็แบบการรับผิดชอบอ่ะ That's what these are all going to come down to. Breeze is a map that Hey, what's up, Chris? How you doing, bro? Finally, MIBR. ฟอกจอนคุกกี้ KAＩX กูไม่ได้ตามแนะนำเลยอีกคนหนึ่งใครไม่รู้ให้ผมตัดให้ไหมน้องของน้องมันโหดไปว่ะพี่กลัวเดี๋ยวพี่ดังนะ He didn't actually show on the flank last time, so C9 not ready for it. That outlaw gets its first victim. Oh, and this rotate is bone-hurtingly early for MIBR. Maybe too early. ได้มาเกมมาตอนไหนครับ น่าจะเดือนหน้าครับ Given up that B-side control with Aspas repositioning here to Crow's Nest instead. It's hard to blame MIBR after C9 have never canceled a hit this entire half. And yet, Aspas might even get the ที่บังคับ timing ตัวให้หลับได้ still ไงหรอ back พี่ into ต้องงง Elba. จริงๆเว้ยพี่เป็นคนนอนยากมากเว้ยผมนอนยากจริง He's low though, in fairness. 36 HP, but doesn't exactly matter when you got this weapon in hand. MIBR can't really re-clear a main right now, so this info is not going to come in until... Oh, Nice. Perfect. And that's the shield. That is the ISO at play there. There it works beautifully versus the Outlaw. We'll see that continually in the game. But you have to have the right reads of where and when Aspas will be. And there it was perfect. MIBR, both controllers though are still in the game. And of course they've got two Sky Flashes to play with. So they have the tools for this retake. They've only really lost that duelist presence. Here's a run up onto the side. Zek a little Fury and Zephyr brings him down. Tip of the spear broken. Improvise. Ends up going 1-for-1 now. Tex and Mazzino need to get busy. And time is of the essence. Mazzino เชียร์ C9 pulls up short as Oxy เฮ้ย notches 3. C9 เฮ้ย Back in the เอา lead. ดี Yeah, good call there from Zephyr. Pull away from the Hunter's Fury. I think he only got 2 of those beams out, but him switching over to his gun is what allows C9 to stabilize the fight over backside. That comes after Oxy's doing some mad stuff on the other side. Oh, I do believe he got the third แล้ว one ไปรอ out. นอนหลับได้ไงไม่เห็นไม่ได้นอนมั้งไอ้เหี้ยเสน่ห์กูเป็นคนนอนน้อยเว้ย That's so chaotic, that Hunter's Fury. รอรับแต้มมันจัดเอาละ On the side. Beautifully พี่ done, ดังเพ though. ราะพี่บินบัง Every part of that round after, you know, Vic gets picked off from Cloud9 is a great response. The cancel on A, the punish of the โอ้ ENC ลอตเตอร์เคซี่โบดิสวัน Well, MIBR are now into a broken bye. จะพิจารณ์ตอนรอบเพย์ออฟแล้วเขาซ้อมทีมแบบไหนคนละสายมาซ้อมกันหรือเอาทีมส่วนไหนก็เป็นทีมตกรอบครับที่จะมาซ้อม Is it a very impromptu little harbor wall? หรือไม่ก็ซ้อมคนละสาย Kind of cute. แต่ส่วนไหนจะเป็นทีมตกรอบครับ Control for Oxy to step up into the pocket. Oxy caught the back corner. แต่ว่าส่วนใหญ่อะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าซ้อมแค่ทีมเทียร์ 1นะซ้อมกับทีมเทียร์ 2ก็เยอะนะครับ The judge going to go to work inside this pit, and now Penny hitting the herd even further. There's no way it might be able to get in here. Tex just backed into the corner. I like the idea from Aspas trying to float down into the pit, but no dice at the end of the day. A flawless round for C9. Oh, do we need to see MIBR actually try and anchor this side a bit more doggedly instead of มาซ้อมทุกวันมาจานเจสันเปิดที่เอาไปเฟิร์นชิวเลยเหรอมันก็เหมือนเข้างานอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาเลยแบบส่วนใหญ่อ่ะที่รู้ที่เคยเห็นนะก็เริ่มเที่ยงกันซ้อมเที่ยงจบ6 โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่แต่ว่าทีมเลยน่ากลัวสุดใน ENC อ่ะตุรกีไว้เฮ้ย Once you get out of these early low buy rounds from IBR, is you want Aspas to be playing the anchor side of the map. ดูยังไงเพราะอะไรกี่ครั้งต้องจำแม่งไม่บอก and then your stack looks great. เนี่ยต้องจำใน instead, what it's been is 4 players fighting on one เนี่ย side, กลม but ๆขาว the ๆ solo guy is
Astra. แคนาดาไม่รู้พี่กว่ามึงหลอกไว้เชียวกูปะ They kind of want to play back in spawn, so as a result, you're doing nothing on one side of the map. It does feel like this is also proof of concept for the ISO, designed to shut America, down a star player who likes to become maybe. the operator, who still just wants to run the jail on this map whenever possible. Aspas has been relatively neutral. ควรเล่นเมาส์ไว้นี่เหมาะกับตำแหน่งไหนสุดดอผมเล่นเมาส์ยังไง Has a solid start to the game. มันไม่มีตำแหน่งไหนหรอกเกี่ยวกับเซตเมาส์อ่ะมันแค่สไตล์เราเลยครับยิงโดนก็ได้ทุกเซตได้ทุกตัว Keep walking up on these sites, or are they going to fight? กูอยากรู้นักแข่งเขาทำงานกันด้วยไหมหรือแค่ซ้อมอย่างเดียวคือยังไงนะโมจิ We'll see. I think MIBR might also want to start taking some timings in the mid rounds to get a little bit more aggressive. เกาหลีก็น่า If กลัว rounds are able to, slow down a little bit and stabilize. If you want to be the ones getting in front of the exec, หรือจะไม่2-0 จัดเติมส่งพลังหน่อยเหรอ เชียเอ้ย Nothing particularly new yet here from MIBR. It's a pretty standard Zekken wanting to play off the one-way. Aspas passively through mid. Oh, look at this defense harbor wall though, holding on to A main. Oh, they're trying to flip the map to a degree, but this could be MIBR getting pincered now. They've got to be careful. Here's the contingency. Let's hear in the cloud nine. This is about to get messy. I'm gonna go bricks. I'm gonna go bricks. They have Astro for post. I'm gonna cold left. Cold left side. I'm cold. Right here. Left side one. Can we hold the cross for the? Hold down. Can we peek the cross? Usher, maybe. Usher. 3, 2. Backside one. Or yeah. Swing off that, Princess. Yeah. I'm sliding off that. Up. Just hide, Eric. I'm gonna wall first. Alright. กูชอบอู้ When you come. wait W wall Off the wall after back up to Molly. Yeah. You guys gotta Molly. go together or something. Can't sec. You can play in the orb right now. โอ้ Can't sec. It's half probably. Done. I can jump too. Wait. ไปไม่บีอาร์ปะเฮ้ยพลาดแบ็กไซด์เว้ย Oh, that is a tough one there. พลาดแบ็กไซด์จัดเลยว่ะโดนไอ้ทิงยิงอ่ะ coming through, but Cloud9 had a misconception, I think, about how much time they had. Multiple different พลาด times. แบ็กไซ Whether ด์ it's จัด the อ่ะเนี่ย double swing back side where Oxy ทำงานแบบบริษัทอะครับหรือแค่ซ้อมทีมรอแข่งก็ถ้าเป็นเทียร์ 1ครับการแข่งก็คือทำงานอ่ะเนาะแต่ว่าถ้าเทียร์ 2มันก็มีบางคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็แข่งไปด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่อยู่แบบเป็นทีมแบบอยู่ในทีมหลักๆอ่ะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะสังกัดที่มีตังค์อ่ะมันก็แค่แข่งเดียวครับ stopped C9 from running away with this. ดีเจจูสีฟ้าดีครับพักผ่อนดีนะได้เลยครับผมเมื่อบางคนก็มีเรียนด้วยใช่โอ้ยเฮ้ยชนะหมดเลยวันหนึ่ง The emergence of his teammate, it doesn't happen as เที่ยววันนี้เซลซิคมว่ะทำได้ไงวะ โอเค Oh, the damage is good on Oxy through that high tide. โอ้บอมดับ Noted by Zekken, but does he know about the player close? Cove to break up some of these shots. Still no spike plan, and C9 are down to 2. Zelsa's had to take a timing, find a moment, but the best he can do is ถ้าเราพอเขาพูดคุยกับโค้ชไม่ได้ใช่ไหมได้ครับได้ The 2K at the end there to even up the scoreboard. คุยได้ครับผม That was a wild round. Again, it feels like actually Benny's just bullying Mazzino, continuing to เล่นเกมแบบมีเงินเดือนใช่ไหม in the ISO ult, but มันจะเรียกว่างั้นได้ป่าวะมันก็ใช่นะแต่มันก็ yeah, things go horribly wrong here. Tech's really quick to react to that second player swinging onto a screen. กดดันอยู่นะ It's really important. You do want that player rotating into the site to be like a turret. Tex kind of does it all. Round 21 shows us an even game with no ults of consequence necessarily, unless Mazzino is able to get himself an orb. ขอบคุณครับ See what the play is going to be for แต่เขาไปลองดู C9 love one. แต่เขารู้พวกนี้มันไม่เวิร์กหรอก Disgusting. It's the A splits, but finally they're switching it up. Actually taking up the MIBR book, going all the way top mid. Tex, I think, is holding this. Ooh, man, he's sharp. God, he's steady. That's Penny out of the picture. That's the contingency, no longer available. I'm worried about B main. ได้มีทีมอะไรบ้างเข้าเพลย์ออฟของเอเชียครบแล้ว Yeah, Bruno though might not be able to be traded here. ก็ใช่ไงก็รู้มันก็ต้องตามราคา No one sees him แพง cross. Vic's gonna win these 1v1 as well. ทำ But ใจ Zekken is still here. No one's cleared him. He's far though. Too far for the judge to really connect. And now it's Aspas and Mazzino. A little bit split. Aspas gonna be quite late getting over to Archers. Mazzino, no แต่ chance ทีม to ครบ pull แล้วครับ out that ต้นบ้านเราอ่ะ here for a retake. ต้องชิมจินจีเอ้ยใช่สัตว์จินจีมันไงวะเมาแล้ว Not giving any long lines really for MIBR to work off of. Still, this controller utils in play. The site can be cut up a little bit by Mazzino. Maybe give Aspas a way in.
Good cross. Yeah, he is going to be waylaid heavily here. โดนสแกน Ping on Mazzino now as well. Confirmed that he hasn't really moved in positioning whatsoever, and Aspas essentially is alone. ดูจนจบเลยมันดูจนจบเลยครับ Time, nor the teammates to pull this one off. Still step up here, trying to obscure vision. Get on that spike, quickly activate the bullet firing mode. เอ้ยยังไง Inch out in front. ยังไง From C9. ดีจ้าสวัสดีครับดิวี่สวัสดีครับผม Off the rip play. สวัสดีครับ Blitzing into the side, trying to overwhelm. What happens here? But here, it's this slow contact play. Even after they มัน lose แข่ the ง first ไหลได้ person, ดีจริงไม่เหรอ every ถ้าเทียร์ single 1 guy จริงนะ wins their fight after Penny went down. แต่ถ้ามึงเทียร์ 2 And if any of those fights are lost, the amount of time it would Oh, take, the hell amount of no, attention it bro. would pull from C9 players, I think that round just spirals เทีย out ร์ of control. 2 นี่ All right, round 22 on the docket. Late storm for Aspas. Both Harbors have ults as well. It's pretty lightly held B side though with some of this Astra Stall util in play. Fastlane is going to be drawing this out. Grabwell popped, but look at how far ahead of it Oxy is already. He is deep in that side. Tex under immense pressure trying to call in reinforcements. Now he doesn't need it. He's so sharp. Those Blade Storm there active. Look at the digs coming out. The damage is real. Penny drops low, but Zelsa's able to get ahead of it up on his corner. Hits with the jet. On the side though, Tex is still fighting. This guy is unflappable. Oh man. Keep lining him up for him. He will knock them down. Bring me another, he says. I'll take my 4th and wait for Victor to serve himself up. It's going to be an ace averted, but Vic's 5 HP and nothing to do ไอ้ with เหี้ย it. มันแปลกจัดเลยว่ะเทคนี่ไงไอ้เหี้ยคันบินมินมันโมเดลไอ้ซีวิกอะ I mean, there's 5 players swarming into his sight. There's darts behind him. He's got a break. He's gotten hit by an undercut. Didn't even matter. God, that was impressive. Just seeing the shield of the ISO on the other side. หมดแล้วทีมไหนทีมเล็กทำกันเองมันก็อีกเรื่องกระชายแต่ว่าเงินเดือนหมดมันก็ไม่ใช่เงินเดือนมันเยอะนะทีมเล็กอะ Even if he drops, would have set up his team up. มันไม่ใช่ทุกทีมมันเงินเดือนเยอะเหมือนกัน Into the side. Remember, it was Tex solo on the side that round. Aspas tried to fight his way in past some of the attack side util and got owned straight away. Sick stuff. Hero moment to keep MIBR well and truly in this game. I mean, I bet C9 are surprised with วัน that นี้ one too, because the weak side of the map from MIBR has always been hiding back towards spawn. It's one of the first times we've seen Tex actually take a fight early in a round. He's always the guy that's picking up the kills at the end, winning out in the post plant. This time he's like, nah. แต้มเขาหาจากไหนได้เยอะมันต้องดูบ่อยๆมันก็แบบโหวตอะโหวตเรื่อยๆจนชนะจนดี in that sort of defuse stick a few rounds back. So I think like 5 kills over the last 2 rounds has got him there yet again. Yeah, I don't even think before this Tex was lighting up the kill feed or anything, but he'd had a few hugely impactful rounds in terms of multi-kills late in the round too. But here, even trying to keep his head แต่ว่า down ใน when ลีก he มันมี jumps ใน up. ลีกมันมีขั้นต่ำอยู่แล้วแต่ว่าเทียร์ 2ก็นั่นแหละทีมเลย The ace eludes him, but still, I think the impact is felt regardless. This ไม่ time, ครับไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ might have an early mid thrust here for MIBR. For C9 too. Players over by elbow and bot mid. They're doubling up quickly though. They see the high tide hit B. Fake on B and then rip it back A, but it could be a problem. Ospas and Mazzino still here. Yeah, how effectively though can this be double face? อุ้ย Yeah. ยังไม่เห็นอะไรวะ And Aspas can't do anything really. Well, hold your horses there. We'll see. In that engagement, at least, yeah, like he didn't have the sideline to back up his teammate, but I don't know. They're gonna check for this. They do. Well done. Didn't want to be right this time, I'll be honest. Here's Vic to create a bit of spacing with that snake bite. God, C9 are all over mid as well. They've only got 3 players on site. Yeah, it's an immense amount of map control. I mean, look at what else is doing, bro. Just in case there's like a late flank. He's hanging out, having a good time, that's for sure. Okay, it's a matter of getting to the site. Verno up close. There's Vic. There might be something Admit now on. as a flash Big gets loop. Verno in. Absolutely checking, trying to preempt this now. Zekin and Verno doubled up. Look at C9, he's looking at no around pillars. They're making the move. Zekin, match point, match point. Defuse, but his teammates fall like flies. And the Cosmic Divide, unfortunately, just doesn't have the backup this time around. If that divide came in just a half second sooner, all of a sudden, completely different round. That spike was not planted for the flanker coming in, and if Oxy isn't sliding through and getting those kills, all of a sudden he's having to run through the wall. That could have been very ugly. And really nicely done. It's a good catch on the timing too, killing the Astra. They sold the fake beautifully. High tide thrown over. วันนี้ครับวันนี้ครับบีทแล้ววันนี้ครับ Very interested. And then Mazzino dies. แล้วทีมนึงได้เงินเดือนเท่ากันทุกคนไหมไม่ครับผมค่าตัวแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเช่นกันมั้งนะเท่าที่ผมรู้มานะ Yeah, maybe first time seeing them play the breeze
here in stage 1 in play, but now they're trying to play to keep alive in this map. Only have 3 rifles in the round. Aspas got to get out of there. Yeah, dangerous though. He's going to be caught by Oxy sliding on through. Aspas just able to get out alive, but there's a จบไม่จบ contingency แช to ท get มึงว่าไง Oxy potentially. จบไม่จบแชท Aspas was checking it, ready to fight it. Hitting the brakes, and already Zekin is preempting the rotate to B, but it's just got to be the รา rehab คา from ตัวจะ C9. ให้แน่นอนกับจับ From Zeno is 1,500 what slows C9 up. And Zeppa held on to the recon dart as well, so doesn't have to wait for that. He has a Hunter's Fury behind it too. When C9 choose to go for this, MIBR could be in some serious trouble trying to deal with the dart, trying to deal with those lasers, as well as a Neon just sprinting at them. Yeah, MIBR is so afraid of overcommitting here in the face of a fake that they still got 3 players over towards the B side of the map. There is no help from Zeno and Aspas here. This is trouble. Shield up from Penny. Aspas trying to get ahead of the smoke as it drops. And his player doesn't know where those bolts going to be going. He's just praying it doesn't come anywhere near him. And his faith will be rewarded. Aspas sitting tight on the site. Zeppa takes a MIBR are 4 players here already. They're ready to go for this one. Okay, gonna have to fight in the pit though. This is where it gets a little bit dicey. Remember, no scan initiator to fight into this Viper roll. And they're gonna walk up on it. Oxy Yeah, Zeno's gonna find a connection there with the shield. Look at the angle. Mazzino! Fight down the other. Are you kidding me? Fight 3. Picks up the Vandal, goes to work, and now it's on Celsius. He'll be on the outside looking in dismay. ยังไงทำได้ยังไงทำได้ยังไงแชท to overtime, baby, and I cannot believe it, nor can MIBR. No way, man. Mazzino, mission impossible for him inside of the Viper's pit. Even upgrading to the Vandal. God. Play. Look at that. Look at this wide wrap. Good lord, 2 kills on the Sheriff. He's max decayed. That is wild, man, and that's what you get with this MIBR team. They are all shooters, basically all with spotted pasts as duelists, all with the ability to take over a round. เกียร์เลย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 แม่งบอกโอกาสเดียวในการชนะตัดตอนนี้ก็โดนเจ้ากูบาปิดไม่ลงโดนไอ้เราเรียกคิดที่บอย Tough loss to Envy. Choose to go ไอ้เหี้ยคนดูยังเมาสมุกอ่ะไอ้เหี้ยนักแข่งมันทำได้ไงวะ Oxy has to drop 26 in regulation. เกม 1 กันเนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่หรอที่ผมไม่รู้ตัวเลขแบบชัดเจนนะ And a chance for MIBR to play spoiler, though. Yep, I'm feeling it. Here comes round number 25, folks. Just early action over at A is a feint. Heavy mid presence for C9. And it's a committed presence, too. Yeah, it's rare for MIBR to play so spread out at the start. But gearing back up to pivot B, the fact that C9 have 3 players in mid, though, means very quick rotates onto the B side. And that could be some serious trouble for MIBR. No interest in fighting elbow, though. Maybe. I tell a lie, it is a double back here for Roxy. Towards mid at least. Okay, how do you respond now? You see this control util starting to Zekin on the side. Penny didn't have to see him, just sprayed him through. Still in the middle of that fast lane. Caught a ton of โอ้เปิดกรอบพอดีไอ้เหี้ย The shield was there, but Penny had a player to play off him as well. And now, MIBR are locked out of this B side entirely. Yeah, great hold from Penny, and the rotates are so quick. Mazzino's got to come up with something, but there's absolutely nothing to be had. Now that spike out in no man's land, too. Verno too low to assist with Mazzino there, and he's going to watch X4 as well. Cloud9, great response. โอ้วันโน่คัดได้ก็โหดเกินอ่ะเลย20แบบเพื่อน And Penny taking contact first, finds 2 huge kills. Stop MIBR flat in their tracks now. It's Verno looking to buy some time for discussion, perhaps. And the defense side round for Cloud9 is practically perfect. Yeah, this is a round where you probably call a timeout immediately after it for MIBR. Your IGL is in the clutch 1v5, so even if this round is looking completely dire, he can't really get those gears turning for the next round. ตุกก่อมันไม่ตุกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยน้ำแล้วเนี่ย Flawless round there for Cloud9. Moving to match point. น้ำแล้วเนี่ย This is obviously going to move MIBR over to defense now. Look at Penny. I mean, โอ้โหก่อช่วยชีวิตจัดเลยว่ะเหี้ย Oh man, he was stunned up by that Nova Pulse, but the double tap saves his bacon, man. มึงกว่าน้ำเยอะไม่เยอะ Coming in. It's just brutal. You saw, I think that was that Zekin who pulled off of the kill after he เอา gets แล้ว the headshot. ใครลงตีนายเตรียมตัวรวยครับกูดูสงจะปิดเกมไหมไปอาบน้ำมาทำไมภาพนี้ตีนายหุ่นจัดแต่ตอนเนี้ยออกซี26ตัวครับ Wow. Against the ISO. Trying to come up with something. It's been a tough game. Certainly no cow with that for โอ้ sure. ไปแล้ว 1 ไปแล้ว 2 entirely. Mazzino is just brushed aside. It's in numbers. Cloud9 storm this A No side. way. Good luck, MIBR. You're gonna need it. Trying to retake into this with a glass cannon operator. I don't know how you do it. Verno's trying to create some pressure on the flank now, but No there's a guy waiting for him right on way. the other side of this. There's no way you win that fight, Verno. Right, Vic with the rodent spot. Not a damn thing you can do.
And Aspas is going to be peering in with no setup, no harbingers ahead of him. This is crazy. Hoping for something to be served up. He does get Oxy at the very least. We'll start to Wait. Zipper in the corner. That's 2 for Aspas. Wait. X ahead of it. That's 3. Now we're even in numbers. Aspas gets himself a Vandal to hand. ไม่ชอบสมองนี้เลยเว้ย Disrupt. There is Zelsus on the site. But he's wrapping all the way around. Snake bite just landed on the spike. Vic taken down, traded out instantly now. Tex is low. He's going to go for it with the full stick. Surely no. Zelsus secures the map, dives into the smoke, and gets Cloud9 out alive. Oh my Zelsus god. to take map 1 at the end. Shut out his former teammate on the other side in Zekid. That was a gutsy call from C9-2, trying to go into unknown territory with Breeze as a first map pick versus Aspas, coming up with an interesting composition. And to stay in it through a tough OT to win, hats off to him. Genuinely sick map there. Oxy wondering where his friends have gone. They've got a different idea. It starts with this disgusting... งอมว่ะจัดไอ้เหี้ยงอมดีเจออย่างเงี้ยใครๆก็งอมอ่ะ Things get turned on their head. It's a classic Cloud9 lose pistol and then literally win the anti-eco in that ไอ้ first ยี่ half. ทำให้บวกกันยับบวกกันยับไอ้สัตว์บวกกันยับ 26 frags. Zelsus is clutched instrumental in No some of these moments. way. MIBR, for all their firepower, they went up against a really brutal comp. สมัครเลยเพื่อนพ้อง Unfortunately, got shut down in the second half. It wasn't until round 26 he picked up the มันใช่เหรอ operator, วะ but hey, that's one map. We'll see if there's anything นี่ more คื to อ this C9 upset on the other side of this break. What the fuck ไอ้เหี้ย นี่งูโผล่ ฮะงูเชี่ยไอ้โผล่เฮ้ยคนร้องไห้เหรอคนร้องไห้เหรอแชทคนร้องไห้เหรอเมื่อกี้คนร้องไห้เหรอเอาดี Express in game without ISP throttling. Express and shield yourself from DDoS. ที่ช่องทางรวยนะครับส่วนไอ้จัดเอาเข้าไป7 โมงร้านค้าเอามาแป๊บนึงเปิดบทไปให้บ้านแดงแบบบ้านแดงมาครับเทียบมันว่ะไอ้แชทแต่ขอโทษนะถ้ามันดู energy น้อยๆเนี่ยนะคือ1ผมเสียงดังไม่ได้เว้ยเพราะว่าหลานนอนอยู่2กูยังง่วงอยู่เลยว่ะกูมีเท่านี้ทั้งตัวกู energy ตอนเนี้ย04อาจารย์แล้วมาชนะ MIBR กูกลานดิโอ้ยเพิ่ง7 โมงเองจะได้ไม่นอนโอ้ไม่เอาไม่น่ารักไม่ได้หลานต้องนอนร้องพอดีใจหรือโล่งใจกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮียหรือแม่งดีใจมึงชนะ MIBR ได้วะแป๊บนึงดูร้านค้าแป๊บวาโลกูได้อะไรวะเช้า7 โมง competitive queue wait what the fuck is going on how can I check มันดูไม่ได้เอ้ยกูจะไปหาของกินเนี่ยหิวจัดเลยวะเฮียเอามาตามไม่ยกมือส่งพลังบอลกิงกิไม่มีแรงแล้วยังไม่กินข้าวเลยสมมุติ 5,000 คนดูตะโกนเอาไหมโอ้โหทำไปลงจริงไม่เอานะโชว์ตู้แทนได้ไหม5,000น่ะคอมพิวเตอร์สเปคอะไรครับเครื่องมาตกเจ็บ PC เลยครับน้องชายทำไมมึงต้องใส่รหัสใหม่ทุกรอบกูก็ไม่รู้อยากเห็นหน้าหลานไม่อยากเห็นหน้าจัดเฟสแข่งวันไหนจัดวันอาทิตย์ครับหน้าใครวะหน้าอะไรวะหน้าเกมใครวะเอลิโอเหรอเจ้าของวาโลเหรอรีแลงวันไหนอีก3 วันเนี่ยวันที่30เนี่ยรีแลงเนี่ยหรือ1 วัน30 หรือ 1นี่แหละทีนะหมดโอกาสเข้ารอบแล้วไม่จัดยังมีโอกาสเดียวโอ้ยสกินนี้ดีนะเนี่ยคุณเท่าไหร่วะ140 บาทฮิวโอ้โหแม่งโคตรกู๊ดอะน้องวันนี้ไม่แฟนทอมว่ะ Yeah I say I want it but I'm not gonna pay for it ว่ะ man fuck
มันของดีมีแผ่นอัมคอมไม่มีครับแต่ว่าคอมมันแพงอ่ะตอนนี้ราคามันดีเกินวะเบต้าบาร์เมื่อวันไหน3 วันนะครับ Why no money bro but this good skin man fuck โอ้ยสื่อเอฟเอได้มีโอกาสลุ้นที่1ไหมมีครับพี่จัดเสกไหมไม่ครับน้องพี่ไม่เสกครับพี่แฮกอย่างเดียวเลยสกินเสียงโอ้ยมันของดีมึงมาดูไงฟินิชเชอร์อะสีขาวอะโอ้โหโอ้โหเสียงมันโคตรจี๊ดจ๊าดอะมึงดูดิมันมีสกินไหนทำอย่างนี้ได้ไหมไม่มีนะเว้ยโอ้โหไฮไลท์ทำไมเนต้องแข่ง2 ฮอครับเพราะฮอแรกฮอใหญ่มันแข่งอยู่ครับ League of Legends เหมือนยิงกระป๋องเสียงยังกะของตกใส่สังกะสีแล้วมึงเคยไอเดียสูงด้วยนะสกินนี้เพราะมันดีเว้ยมันดีจริงแบบตังของดีจัดอะโอล่ามาชเบเตอร์โอล่ามันเสียงดังเกินว่ะไม่โคตรดังอ่ะโอล่า watch my link อ่ะเนี่ยดีจริงก็เอาสิอ่ะโอ้ยแต่มันไอ้นี่เกินอ่ะ Oh my fucking god bro มันแพงเกิน Nah bro nah hold up oh it's not working what do you mean it's not working it's not working nah it's working for sure I can see it on the aux I can see it on the aux oh hell no bro โอ้แม่งโคตรดังไงเฮียโอ้ hell นะโอ้ hell นะ UI ตั้งค่าใหม่อูจัดจริงไม่ชอบเลยครับแม่งกลางจัดอะตีเกมผมเห็นซื้อมาควงแล้วก็เดินไปตายกันทั้งนั้นโอ้ยมันต้องเป็นพี่ใช้ไปน้องเอฟเอแพ้ต้องไปที่3ไหมที่3ครับของดีจริงครับแต่คนไม่เคยใช้อ้าวไปทางมาแล้วจัดโอ้ยเดินทางปลอดภัยครับผมกินป๊อปคลาสสิกไงเนี่ยอาร์จีสเปกเตอร์เนี่ยของดีเนี่ยแบบต่อไปให้ใครอ๋อ MIBR ไปครับมันไม่จบหรอก2-0นะเป็นไปไม่ได้เว้ย MIBR จะซีตู้ขนาดนั้นเลยเหรอขอแม่ของกินก่อนได้มาแชทหิวข้าวอ่ะเดี๋ยวมาได้ไหมเดี๋ยวมาได้ไหมหิวข้าว What if it happen เนาะก็ดีเลยดีเฮียจะได้รีบนอนติดกันนะครับเดี๋ยวมานะหิวข้าวนะเดี๋ยวมานะขอไปเอาซีเรียลแป๊บนะไม่ไปเดี๋ยวกูลบคาคอมทำไงอ่ะไม่ไหวว่ะเดี๋ยวมาโอ้ยโอ้ยมานะจ๊ะอย่าดื้อกันนะอย่าลืมกินข้าวเช้าด้วยแม่เดี๋ยวมาจ้าเดี๋ยวมาจ้า Heading into this next map, I'm interested to see if C9 are going to switch anything up or if they're just going to continue the approach that they had in the prior week where they did get a close win over Envy. It was 13-11, but I would not be mad at them coming out and trying something new here as well. What would you like to see? Would you want to see more double duelists? Genuinely, yes. I think, again, when I think about Penny's best agents on the duelists, it's the traditional ones, it's the secondary duelist roles, yeah, and you can play Raze on split, you can play Phoenix on split, that was working for Leviathan as well, so with the additional time that Emmy had to cook up with his team in the last week, I would not be mad at seeing a switch up. They know against MIBR, they'll be up against the double duelist with the Raze and the Neon here, Ospas on the Raze, so maybe give them a little mirror match. I think I wouldn't mind seeing Penny on the Raze, especially because the way that Ospas plays it is so cool. He's using all his Raze util to break Cypher trips, to break whatever kind of util is on this side that they can break and just go in, and he's using his satchels to get that verticality and to get the entries from different spots, whereas Zekin is just going in with Neon,
going super fast, using his wall obviously, and just getting into sight. So I think the way that they've kind of thought about this is super sick. Ospas, yes, he's a little bit more of a supportive duelist and he's not on the front lines, but he's still doing so much work in order to set up Zekken for success, which normally we see on agents like Phoenix, it's just the flashes, but he's doing it really well on Raze too. So I really like how MIBR is playing split, so this makes sense, but yeah, it should be an exciting one. Going to do the same thing. There's a lot of tape on MIBR on this map though, right? Just in this stage, they played it twice, went the distance as well in the second match. Exactly. So like it went the distance. So there's a lot of footage that C9 was able to look at heading into this and prepping. And now that they're changing it up for themselves as well, playing that double duelist, which we might see today as well. It's going to be exciting. Let's hear what Coach Fraud had to say ahead of map 2. We're going to split next, and Fraud, this was your map pick, but it is you already played this map twice. This would be the third time, and one of them went all the way to overtime. How do you make sure that you keep innovating in this map in case there's a little bit of counter-strutting happening on the other? Yeah, I mean, we practice that, and we really just focus on that. So depending on the maps that we play in matches, we kind of focus on that just to make sure that we kind of not start anew, but create like a really good game plan going forward. And you know, they're the other team, like they're playing really good right now. We're playing a little sloppy, so as long as we pick that up, I think we'll be fine. Sounds good. Thank you so much. XL2566X Plus, which uses the newly developed Fast TN panel and upgraded Diac2 technology, provide clearer and sharper images, helping you focus and avoid the distraction of unwanted after images caused by rapid motion. Zowie. Well, credit where it's due. It takes a lot to get Frog to admit that your team played better than his, that's for sure. It was evident in some of those moments on Breeze, Cloud9, not only coming to the map with a comp that seems tailor-made to turn Aspas into a potato, but also, honestly, some fantastic individual moments on that map. Let's move over to Split now, and both teams with a different twist on the double duelist tag. Yeah, it's going to be the same duelists coming in. MIBR sticking to the comp they were running in last week's match, but I do believe C9 have made a minor adjustment. Previously, Penny had been on the Viper, and they've been running a Viper Vise. Now they are themselves running a double duelist try and meet MIBR head on. It's not a different twist in the sense of Breeze where they had the ISO in the mix to disrupt. No, they're just trying to go head to head versus Ospas and Zekken. Interesting though, there's no flash initiation potential for MIBR. So again, now this time it's the Sky on the side of C9, which is much more, something we're much more used to seeing. We've actually seen a fair bit of split from MIBR over the course of this stage, and obviously that recent outing against Loud was quite decisive. But that's also a team that's playing with their assistant coach, and there are a lot of other, factors, tangible or otherwise, affecting that outcome. I still think MIBR's attack half on this map is very scary. This is a team that seizes space so quickly into the game, and their preferred plan is diving into Mail at round start. Watch, it's a thing of beauty watching Zekken travel behind the Prowler up into Mail, and C9 are waiting for this fight. Yep, here's MIBR grouped up. Just waiting for the vulnerable to
come off them. This time it's a bit more of a stately walk up mid. There's actually going to be contact immediately through this smoke. Here's the flash, catching on to much of MIBR, but they are ready for the fight. And my goodness, Cloud9 come off second best in that little engagement. Second finding a fade off as well, leaves Penny and Zelsis with it all to do. Yeah, that was brutal. The MIBR members were so far forward that the Sky Flash was actually behind a couple of them, so the blind doesn't catch them. It might take a few rounds for C9 to get used to MIBR's attack side pace. That wasn't even as fast as it gets. Yeah, well, that's crazy, is that was kind of just a full contact walk up, whereas usually Zekken is just running right off the ripper after a couple of seconds. And those pace variations are going to be pretty important for MIBR, as Cloud9 are going to look to try and find a feel for that tempo. Pretty deep hold from Penny here. I like his odds. Second dealt with now. Verno doesn't want to take the challenge, not in a position to do so. What's up, man? Penny has to play back now with Zelsis, but he drops down and nice bit of util forces Verno back around that corner. This is falling apart. Hang on. Vex now sees the paint shells come through. Is he going to have to save them again? He can't. Penny. โรบิโต้อีกแล้วเหรอ with 4. Foreshadowed beautifully by you there, Ender. I mean, what a clutch. 2-4 no way. Back on Breeze in the post plants for C9, and sometimes they were getting away from them, sometimes they were dialed in. Here, though, no way. The details go awry in this, as not everyone is flashed. But how Penny chooses to play it, backing up deep on Raptor, not taking the fight right when they come out. Oh my. Means that first kill is completely unexpected, and then he comes back into เห็นเน็ตว่าวเลยนะไม่ว่าวอ่ะพอดีว่ะเฮีย from the ground. That was great. That snakebite also denies a crossfire. Exactly. Zelsis. Yeah. ปิดวนนะครับ Zelsis, the unsung hero there for sure. Okay. It might be not quite a spring in มา the step. เอาขึ้นไปละเอาเข้ามาทำแคปเปอร์ Put that out there. It does take a 4K from Penny. พี่น้าดีครับ They will กูไปละกูในนะแคปเปอร์ Okay, walk up into this nebula by Zekken. Also, Osboss, Sheriff in hand. Yeah. Well, that's Valorant. Sometimes these things happen. Okay, relay ball to catch on to the Xenos, not mistaken. Damn. So, Penny is farming. Damn. Oh my god, that's 7 kills in 2 Damn. rounds. Penny is 1 away from the showstopper. Now, C9 won. อย่าดูหมิ่นอย่าดูแคนออกซี่ทีนายเอาแล้วมึง But I still wasn't like fully believing like, okay, split, it's MIBR's map pick, MIBR, they're a very strong team. กินอะไรจะกินโกโก้คัน Penny กินไหม can dial up เขาจะ15สตรีมสติครับปันขอบคุณครับ convert in round 3. They're going to make a believer out of me. Yeah, this is more than we've seen from C9 this year. ราวนี้ยิง1 มีตีแล้ว They are looking very, very good despite being 0 and 2 this series. Feels like it's been a turning พี่ point. เจ้าคุณสวัสดีครับ1-1สวัสดีครับผม So need to land this plane. ตอนเช้ามันลั่นไหมหรอเฮ้ยใครไปรู้หรอกอาจจะเป็นแบบ Oxy wasted not ปีศาจร้ายตอนเช้าก็ได้นะเว้ย all over B. Awkward for Tex though, we didn't feel like he could cross Ramen there. He might make a late flank back into mid, but it is going to be proper late. ทำไมยังไม่นอนครับนอนละครับนอนแป๊บนึงละ Tough to lurk that. Mazino and Zekken though controlling this space. เกิดเฮียเลยคือไม่ดูสักไฟเลยสัตว์ตัดกล้องไม่ได้จับเฮียเลย Again, somewhat these bonus weaponry may be letting them down at times. Zelsis might have an upgrade though, and he does. Gets a Phantom in hand, and Vic will join him up here. How much can they do here from up in heaven? Osboss down on 24 HP. But there's no utility to actually flush these players out, so yeah. Good luck, and even now the refresh of the smokes come down from that MIBR camp. Ooh, wow, 3 HP and a prayer. Oh wait, Vic thinking about running this. Okay, gets ahead of the Astro. พยายามตัดปืนว่ะเล่นดีละ Even if he wanted to. So Zelsis ตัดได้ปะเอาปะล่ะ He's just gonna hold on to ติ the ด gun. Yeah, I think ก่อนไปเดนแมนนะตอนนั้นพูดแล้วพูดหล่อ MIBR economy. Yeah, he's already a ไม่ไหวนะ 3700 before the save. เช้ามาจิบตาจัดเลยไอ้เหี้ย Sort of played out. Mazino was okay. We're only on honest Valorant plays. วันนี้มาวันนี้แบมตื่นเช้าจัด What I'm curious to see is so far หนูก็หลับยาว in this half has been a lot more controlled. เฮ้ย MIBR ไปพูดเหรอเมื่อวานพูดเหรอ what C9 are showing on the map. Even there, they were walking into B main. They didn't exec until they heard the sprints coming down through mid. This is a team that was activating much quicker in their last showing. Yeah, like standing inside that nebula and then like popping out. Exactly. And I thought their A hits in particular were very impressive. So far, they've stayed away from that side of the map, trying to maybe disrupt some of C9's early planning against that play.
เอาใจพยานโอเคมาพูดก็ทำมามีเรียนเช้าอุ้ยสู้ๆนะกินอะไรด้วยแล้วกูเป็นอิสระโอ้ยโมจิอย่าลืมกินเลยนะครับโบลงแรงหลังดูแข่งอันนี้กูไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละเฮียโอ้โหออกซี่คุณก็มึงจะไปเอาต่อลงแรง20 เกมหลังจบแข่งเอาละเริ่มบ้าแล้วนี่เริ่มบ้าแล้วทุกคนดองกี้ก่อน7 ครับสักเกมว่าซาโบFoxy playing this annoying off angle. No heaven positions at all for Cloud9. Well, that's the first one. And Oxy, look at him repositioning here as well. He'll be waiting for Aspas to potentially show. The guy's being crossfired. Not going to win it out though is Oxy now. Zephyr feels a little bit exposed, but they're not ready for him. He guns them down. Here's that showstopper that frankly will be more of a footnote on this round at this rate. Aspas stays alive though, dealing with Zephyr. He's up against 3. Would need to ace to take this away. Still though, C9 are โอ้ getting แฟงด้วยเฮียยักษ์จัดเลยว่ะ Vic still a mile away, so Aspas has some time here to work out how he wants to play the round. Pain Shell forces him forward. Smokes everywhere with the paranoia now. Yeah, your options are becoming severely limited. Good util from Vic. มุมมึงสุดเกิน Expecting a push out of this smoke. It's not coming. Now though, he might be able to find. Okay, he's being chased down. There you go, Zelsis. One more have need, bro. Penny on the defuse here. Aspas has to swing into 2 players at 23 points of health. Ooh, Damn. I like the pre-fire there on Vic. He takes that kill. เห็นบอกไม่อิมไม่ลงสตรีมบอกว่าลงได้ละ Be a massive ace though. Yeah, ended up getting closer than I think C9 would have thought that round would have been. แต่ว่าไอ้นี่ได้ละลงได้ละเพราะอิมแล้ว As soon as he gets that, I think that's ตามบอกตอนดูแข่งไม่เลยเดียไม่ลงสตรีมโอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้ใครพูดวะเนี่ย That was kind of right as those kills were going down. วันนี้จ้าวันนี้ครับติมมี่วันนี้ครับผม Pulling the trigger on that one. เมื่อคืนงานเสร็จตี 2เคลียร์ตื่นเช้าอีกแต่ลืมพักผ่อนนี้นะข้าวผัดกุ้งหรือข้าวเหนียวหมูปิ้งดีข้าวเหนียวหมูปิ้ง MIBR back over towards the B site. This time Cosmic Divide. คิดว่าแอดปาร์ตเก่งไหมอาแพ้เกมนี้กูก็ให้ลองเด็กเหมือนเดิมว่ะ I think to their homework against MIBR has just been to run a lot of early plays, seize map control. I mean, Oxy's already back in MIBR spawn. Yeah, that is very, very quick. โอ้โหมึงดูออกซี่ดิมึงดูออกซี่ดิเฮ้ย Still a paranoia. They're going to be flashed out here. They get back behind the corner. They're just in time, and there's Zelsis to the rescue. Yeah, C9 commit to the site. You know, the divide come down, and Oxy being able to find Tex is massive now. You're kind of boxed in for MIBR. Bit of a flub there from Vic, but Oxy's able to dig in and find another at 30 health. He swings. Well, that is diabolical. Aspas torn to shreds. Another 4K for Oxy. And Cloud9 threatening to run away with this game. Just silly scenes here with Oxy never slowed down in that round. Sprints out of A main to come all the way around the horn over onto B. He's 30. Damn. Unreal. Damn. That early flank is so nice. The timing, the push off the A site. It's too easy for Oxy here. He is brimming with that intuition. MIBR have to make some major adjustments coming out of this round. They are going to call it. เฮ้ยมาครับมานิ่งครับตื่นเช้าจัดเต้นเป็นยังไงชนะ 2-0 The playbook they showed in their last game to กูเมากับ MIBR ว่ะกูพูดจริงแม่งเดิน B main 5 คน A lot of this heavy stacking เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ on one side of a map. C9 have been able to sort of corral MIBR in a couple. ทำไมเมื่อวานไม่มาดู NA กูงอนโอให้กูพักให้กูนอนบ้างเถอะเพื่อนกูก็คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ไม่ต้องการนอน Actual plan B to go back into, right? You have no lurk on A if you want to do that. They have no control over mid either. These full B hits are all or nothing. Yeah, maybe they can like. มันไม่เอามิดเลยมันเดิน B main 5 คนเหี้ยอะไรวะแล้วเดินเข้าได้ไม่ใช่ว่าเดินยืนดักนะ This comp obviously it's annoying because there's like a Viper wall you got to contend with from Zelsis, but like maybe you leave a loose end like someone in mid to give you some. Penny more the ad part บอก second นะ off ปาก You work the map a little. For sure, I think one of the things that they really succeeded at. กูของกูเลยนี่ไงกูก็มาแล้วเนี่ยกูมาสตรีวันนี้แล้วเนี่ย Like they could not be beaten in mid. Now this round they don't have a lot of money. We'll see what. เนี่ยมาไปถั่วแล้วเนี่ยวันเนี้ย Personally, I'd like to see them go back to the drawing board a little bit, which was just their full sight hits on A, where they didn't give too much attention to Heaven. But Aspas does have a showstopper, and often the angles can be better for you if you have Heaven control before you want to go into the site for that one. Yep. Yeah, smoke Heaven and just fight the anchors is an option for MIBR. Guiding Light obviously confirms the presence of at least one player. Zelsis ready to slow this up, and Heaven actually being given up by C9 as well.
So maybe they've also read into this tendency for MIBR not to allocate any resources up there. Well, MIBR down into the site. Now that's a double paint shell kill. Oh no, Zekin somehow gets a couple, but this round is chopped. Yeah, I mean, Zeka made it interesting here, but look at MIBR. They are pretty scattered across the map. Penny in the smoke, gonna see a classic play. Oh, he wants. Okay, never mind. We're chilling. 4 for Penny, by the way. Just random ace in the works. Yeah, how many? Is that 3 4Ks we've seen this map already? Yeah, Penny, Oxy, Penny. Not a bad start for a team that's already leading the series 1-0. Also, your เอ duelists เอ get fed orbs. เอไปเลยไฮไลท์ Exactly. เอให้เพื่อนปล่อยเอให้เพื่อนปะออกซี่น้อง Zeno does not. มุมไม่ให้เพื่อนหน่อยเฮียไม่เอาด้วยไอ้เฮียไม่หิวด้วยเฮียแม่งเอาจริงจัดซีนายอ่ะ Keep an eye on heaven now, or rather, screens. มึงเอาจริงจัดอ่ะเอ็มไอบีอาร์มันจะเล่นไหมเนี่ยเอ็มไอบีอาร์มันหลับแล้วเนี่ย To crouch here, so no one พี่สวัสดีครับ on site can spot your head going through a window. เข้ามาดูครั้งแรกพี่ชื่อทัวร์เหรอครับ Try to น้อง screens play, but this is an angle ใช่ครับ seen ยินดีต้อนรับนะครับ by Vic. And Zeno will walk up into it. Cat's out the bag. There it is, Cloud9. โอ้บายบายเดี๋ยวค่อยดูนะลิงก์อ่ะเตรียมจำพูดนะไม่สวัสดีครับดูในนี้นะ This round made sure okay fine. ยิงไม่ค่อยเก่งเอมไม่ค่อยดีจัดเจฟเฟนดอมหรือแวนดอลดี Yeah, a little combo piece with the snake bite, bringing everyone vulnerable. But this next round, this will be the tell for MIBR. Right now, they've maxed out their loss bonus, lost 3 in a row. เอาพูดตรงๆมันก็ฝึกเอมแล้วมันเล่นปืนไหนก็ได้พูดจริง Best play in the book for MIBR. Well, it's มัน going ใจ to ใน be เอมอ่ะเล่นทุกปืน Might well be the move here. We'll see Aspas. อันไหนอันตานเล่นมิดไอ้เหี้ยเขาก็เล่นมิดตามอะไรวะ Will this be read into? To a degree, it is. Oh, Verno. เอาเฮียเวอร์โนเกิดอะไรขึ้นตากล้องเขาจับอะไรเนี่ยกูมองไม่ได้ดูเฮียเลย Aspas also swinging the other side a minute at the same time. It's a lot for Cloud9 to adjust to. Definitely. Now it's ไอ้เหี้ยเขายิงกันมิดแม่งไปจับตัวเอ quite have the timing on the late lurk into mid. กูงงว่ะ Trailblazer active. Well, no interest in making use of util in this round. Great opener. And there's a spidey sense tingling for MIBR about that C9 walk-up. And that round is even better than you think, because what did MIBR not have to use to win this? Any ultimates, they still have the great marksmanship from Verno. And it's funny because I like the idea from C9 to try and quietly get in front of MIBR's plan, but it just doesn't work when a guy is going to do that to you. Now, what does he move for Vic? Is it going to be a TP across here into main? Unlikely given where Penny's standing. Yeah, he wants to bait as much as he can for Penny's position. There might be a run back this sort of 3 players in mid, this 1-3-1 look. เฮ้ยมึงหนีเลยสามของไม่เอาเลยเหี้ยใครอยู่ก็อยู่ตรงตีนวิ่งมาเร็วขนาดนั้น These are the rounds that I remember from MIBR fully dominating the mid space, but it's not so easy to advance from here because A main, there's 2 players trying to hold you down. And B's not so easy either. โอ้โหตันด้วยโอ้โหแม่งสวยจัดเลยว่ะชัดแม่งเล่นกันดีจัดเลยว่ะ MIBR might actually turn into this though. ชาวานสวัสดีครับ The 3 stack from C9. This is a great setup from C9. เล่นกันดีจัดเลยว่ะเฮีย Only Mazzino hearing this player back in spawn. Yeah, I'm pretty sure that Oxy has been noted. He still has the wherewithal though to check ropes as he crosses past. Showstopper in fence, yeah. That's probably destined for elbow. It will clear the side, not that that was needed anyway. Destined for nothing, man. How is Oxy still checking this? Oh, he's so aware. Oh, he's so aware. Still Zeno wins it out. Zephyr quite low. Maybe he was grazed by that showstopper in the end. Zekin doesn't need to push past his line of scrimmage. But okay, a little bit shoddy, but Zephyr does go down. It's 14 health, so the paint shell accounts for the rest of his HP easily enough. And Cloud9 saying, yeah, we're good. เฮ้ยเริ่มมาแล้ว Ultimates there in the post plant. Don't want to go for anything. That was a little bit of a mess, but you can see how difficult the map can be to play. And that comes after I loved their play in A main where they re-clear against the lurk. You have the Seekers that you throw a stun directly behind. That's an easy kill. But even after you get that,
it comes at the cost of what? Well, now ไม่คืนไปฟองเอเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไม่คืนไปฟองเอาเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไม่คืนไปฟองเอาเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไม่คืนไปฟองเอาเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไม่คืนไปฟองเอาเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไม่คืนไปฟองเอาไม่คืนไปฟองเอาเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไอทัว มึงกับสีสัน The thing is, C9 มันจะกินอะไรมันจะกินโกโก้คันเจแปสวัสดีครับเซนชนะไหมชนะ permanent information to be able to play ไอ้จัดกูสงสัยคลิปที่กูดูให้ว่าเบียวมาตีนทำไมมึงรีโพสต์ว่ามึงเม้นทำไมมึงไม่รีโพสต์วะมึงเม้นอย่างเดียวคนอื่นมึงรีของกูไม่เฉยๆอันไหนวะ from MIBR are attacking towards B and then from that small information you pick up มาสวัสดีครับไม่นอนหรอกน้องจัดนอนแล้วครับสวัสดีครับพี่มาเพิ่งตื่นเหรอครับแอดปาร์ทโหดอยู่ไหมถ้าแพ้แบบนี้ก็ไม่แล้วครับสำหรับผมอ่ะไม่ใส่ใจจำนะโอ้ยวันนึงกูเปิดกี่คลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวครับพี่บาร่าเฮ้ยอันไหนคลิปเบียวมาตินกูเบียวมาตินเหรอคลิปกูเหรอเทคไม่จะมา07 10กดเหล็กการได้วันแลนด์1เบียวมาตินไม่คือกูจะรีโพสต์คลิปที่แบบมีกูในนั้นไงใช่ป่าววะเดี๋ยวร้อนๆสักถ้วยไม่เอาแน่นอนเนี่ยนอนแล้วนอนไปแป๊บนึงกินซีเรียลแล้วอย่าลืมซื้อกินนะฮะง่วงขอนอนตอนจัดป่ะไม่กูเล่นกับมึงยิงหลังเขาไม่โดนอ๋อแล้วกูจะรีโพสทำชี้อะไรล่ะถ้ากูยิงไม่โดนเฮ้ยเอาอันไหนวะเฮียทำไมกูจำไม่ได้วะขอดูใหม่ได้ไหมขอเมาไม่เกินงบไม่เกิน200เดี๋ยวพี่โอ้โหน้องเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะแฮมสเตอร์อ่ะให้ดูขอดูหน่อยนะขอร้องล่ะแม่งรัดบีเมนอีกแล้วไอ้เคียเอ้ยปะเฮ้ยมึงเลิกหน่อยดิมึงปล่อยคนหนึ่งเลิกหน่อยดิโอเคเซคันด์เฮ้ยแม่งได้ว่ะแม่งวัดกันเลยตอนเนี้ยต้องเคลียร์เลยแล้ววัดกันเดียวพอครับแชทเอาดิ Maybe we'll get a better look in the replay how some of these trades went through from MIBR, but I think they were absolutely on one person lighting up the feed. There was a lot of people just having each other's backs. Utility comes in and the first kill, he goes down, but the trade is right there from Tex. Just all these kills. Trained on one guy from C9. C9 were way more isolated than MIBR were. I think under those conditions as well, it can be hard to make sure your crossfires are tip-top because of controller util, so good adaptation from MIBR. That's a raise ult all the way down mid while MIBR prance into the A site. Okay. Again, they are just straight up hitting these sites, and Cloud9 are too distributed to really slow them down. ตรงนี้โอเคเดี๋ยวไปดูแบบ Hanging out back into screens. They are in front of the wall, so C9 hear the spike plant go down. อันไหนวะ Ideas. They're actually giving up ramp control right now to try and punch out from heaven. Last work at the wall. All right. Steel Garden just shuts it all down, though. That's going to be a little bit uncomfortable for Cloud9. They're going to have to wait for their chance again. And by the time they get moving, though, that's going to almost be over. Solo play now. Heaven control firmly in the hand of C9. They can work from here. Verno also very much a solo endeavor, trying to find a timing is punished for it. Down to 3 MIBR, and now they're going to fight for their lives out on the side. And Tex in the open, penning from up above. ความหวังหมู่บ้านคนเดียวในไซต์ Keep going. 14-3. This raise has been problematic. Penny doesn't get it to half though. Raphael pulls him off. เวลา Not be on his side. Zekin wants to disrupt as much as possible, but it's no tap, no real tap here at all. No. Zekin and Cloud9 just get there. That is crazy. The shorty tried to slide in and take out the defuse, but no dice from Zekin. That was a wild post. No way. Contrast to the previous round, where this time it's MIBR that are มอร์นิ่งครับโฟกลับมาแอร์เย็นฟินจัด Yeah, I mean, and is that necessary? I mean, Aspas goes first, and then Verno tries to pick that up. No way ไม่ยังได้ว่ะเฮียสิป้า Raises or some jets even. โอ้โหไม่เหนื่อยจัด But I think it was actually the paint shells. อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์อรุณสวัสดิ์ครับโคต้า
คู่แรกเป็นไงเซนชนะ2-0ครับโคตรจัดอะเซนติโนอ่ะปกติช็อตตี้มันแรงนะไอ้เหี้ยตอนเมื่อกี้ถึงเบาอ่ะ The options are pretty limited for MIBR here. Look at this Astra Util being thrown towards C9 spawn. 1 star in screens as well. Could be disruptive, but Penny's going to make use of this Nebula himself. How wild do MIBR want to get? Is it just จะไปย้อนดูนั้นจัดไปครับผม No, go through spawn. No, that's what I was saying, but no, it's just going to be back into the second slide. เฮ้ย MIBR โอ้ยแมปกันเนี่ยว่าได้5ก็สวยแล้วแชทว่าแมป3มีนะเว้ย And Aspas will receive him gladly. This is going to be a cancel call here for Cloud9. No more action to be found for the defenders. Yeah, you can see in that round, the high position Aspas has playing on the other side of the smoke is real nice at catching people coming out from screens. Last round, once that smoke goes down, you have the decision. Do you พูดซะอยู่ดีก็นึกถึงอานอนถ้าเทียบกับเซนแค่เซนมีแชมป์แต่นอนไม่มีอุ๊ย business being so compelling. I mean, after เซนแชมป์ต่อไปกำลังมาครับ Yeah. This is a game where you sort of looked at the matches coming into the weekend and you're like, oh well, the last match of the week is kind of a bummer, I guess. You know, MIBR ตรงนี้โดนเลฟ100อ่ะ You can't tell me people didn't write off Cloud9 after losing to Envy. No, ใช่ใครไม่ควรติดตามฝากกดกันเลยนะ Absolutely, and yet C9 เดี๋ยวกดไลค์กดติดตามกันเลยนะครับ overtime on Breeze, and now แต่แล้ว MIBR are willingly walking into this is a map they look ไม่รู้จะพูดยังไง it's within one and it's C9 with the edge. Yeah. Enjoying this immensely from Cloud9 and a solid defense side in general. อันนี้แข่งแต่เช้าเลยเหรอครับแชมป์แต่บ้านเขาก็กี่โมงแล้ว2 ทุ่มแล้วป่าวแชท แล้วเชลซีมีแชมป์ยังมีแชมป์โลกครับ by Oxy. Whether it's I mean in a round like this, you know. Peeks Raptor and kills me. Yeah, see that's what I'm saying. That's what I'm saying. He's bullying you. He's picking on you. He can't lurk on this side of the map. He can't even walk with his team. He's just getting killed by Oxy every time. That's how the chips fall sometimes. Can be tough though. เอามา It might be able to hold those sides to the post. จะ6 หรือ Gone early in the round. 5ครับแชท Round 12 coming at you last of the half. This time no early pick as we cross A. It's just second though. There. On very much a solo mission, maybe even going to be inserted here on ramps for a time. What's the idea? We're going to walk this. Oi. Okay. Oxy disavows himself on the bait end of second, but he's down to 16 and gotta respect that snake bite. Oh my god, Vic just chewed him up. ใช่ครับมีครบทุกอันแล้วนะครับผมล่าสุดแชมป์โลกนะ Getting a kill somehow. Cloud9 so ready to take these fights. So unwilling to let the round get away from them. Inferno though, much the same. Happy to throw down. 2-1 เกียร์เหลือตัวล่างเหลือเพนนี่ Penny, who honestly opened this game in fantastic fashion, has also snuck ahead of this Prowler. Penny has been the guy to beat on C9 this map. Now finds himself in a 1-on-2. That Prowler not seeing him means that Penny has a 1v1 for a time. ไอ้เหี้ยเอ้ยเซคเคนไม่รู้หรอเซคเคน6 ครับแชทอาไปครับว่ามีแบบ3ว่ามีแบบ3จบ9 โมง comps like quite drastically different, I think, in their approach. Right, we've got the fade, we've got the sky comp man, but it was really about the duelists for C9 early. Oh yeah, it has been fun. Penny almost gets a third ult in the half. Finishes หลอกถ้วยหลอกถั่วด้วยเซน on the scoreboard. And really, this ต้องขอไปเข้าน้ำมาหน่อยเฮีย gets you thinking. ฝันเลย What could the rest of แป๊บนึง the มาแชท stage be like for a team like C9? They're gonna have to see this one through first, though. There's plenty more left to be done. Absolutely, Cloud9. I would absolutely be overjoyed to get a win here after a disappointing result in that last game. Can they land the plane on split? Because MIBR are looking hungry. Don't go too far.
As we get the second half underway, hit up expressvpn.com/VCT for in-game rewards with advanced and pro plans right now. You have landed yourself smack dab in the middle of a pretty darn exciting series between MIBR and Text Notes Cloud9, who are a map ahead, even at the half here on Split, trying to take it away in two. Yeah, where have these guys been for the last 2 weeks? C9 definitely stepping up to the occasion on this map, but it's still very serious. Imi was not pleased with how that last round slipped away from C9 at the end, and now they have to try things on the attack side up against MIBR. พี่จะหลับเหรอครับป้าห้องน้ำมาต้องใช้ He's got the very Kaplan coded, even winning rounds. He looks very stressed. Yeah, that's the แม่งคน75ช็อตตี้หัวควย to keep this guy มา There's much more that needs to be done outside of this if you're a Cloud9 player or fan. These guys are 0-2 here in stage 1. They've had trouble choking in the playoffs in the past, but we'd like to see them at least get there. Well, the fate's still in their hands. เฮ้ยช็อตตี้บุกโอเค Along the way. Pa. C9 here hitting the A side pretty quickly. Ender flash on the side, turned though briefly by Zekin. Wait. Yep. That's tough. MIBR just come flying out from heaven. Osboss for a couple already, and Vic backed up. แต่อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดอยู่บ้านครับ That round just ripped away from C9 right before it began, and this has been a consistent problem. กูให้เลยนะ Before this game coming in 13-7 30% on กู pistol หมายถึง rounds. just MIBR นะ continues to get worse. 33 อ่ะ I mean, in fairness, they get the one at the start of this game, but that looked rough for them. Rapid response from MIBR. They snap to attention on that defense side, and that A hit is shut down entirely. Again, very quick round. But look at the setup. Port shows. Ooh, what a scam! And Vera is happy to oblige. Well, you think about it too. The haunt is landing right when Yeah. people are jumping out from the heaven smoke. So you're kind of ruined either way. If you're C9, either you turn and break the haunt so you don't get spammed through the smoke. 6-7. Or you fight the guys and you get spammed through the smoke. But we're talking about how hard the sidelines are from heaven if you get smoked out. Not if you have a good scan initiator that can light them up. แข่งที่ไหนเนี่ยได้แข่งสนามรองครับ สนามหลัก A little bit slept on. เกมอื่นแข่งเยอะ Verno's fate has been consistently คม elite so far คม this year. เฮ้ยโอ้โห Here too, why not? Please. Eventually, Verno's going to be brought down, but damage certainly done. There it is. These are quick rounds, and MIBR get ahead by 2. กูอยากได้เคียวขาวนะแต่เคียวมันสวยจริงไอ้เหี้ย With plenty of decent guns in the mix. Yeah, honestly, to expand on Verno a bit here, I think one of the things that has been separating MIBR from me this year is how well they time how they fight around the utility. And I think a lot of it doesn't even necessarily have to be communicated. I think they're swinging through smokes at the same time that those haunts are landing. They're using their big old heads to figure out how to throw the C's in there. เหี้ยไม่บอกพวกกูสมองโตจัดอะหัวใหญ่จัดอะ What are they doing? สนามหลักเกมอะไรแข่งครับแอลครับลีกออฟลีเจนครับ You are not immune. You are not immune from the banter. ไม่อันนี้ไม่กันเฮ้ยทำไมอะ โอ้โหมาซิโน่เพื่อน Pretty badly. Oxy took a ton of damage there though. And not quite the range you want to fight with the judge at, but see what can happen. Just overeager, perhaps. Yeah, might have been trying to reposition up more forward in mail and just caught a raw timing. C9 here are congregated in heaven and B side. Something though has tipped them off. They don't want to be testing that side here. Yeah, but they're going into a judge. I think it's a scary zone. In the just overwhelmed there. Target rich environment now does it. I really like that protocol. One person. ไม่คือเมื่อกี้มันจะเดินเอาไปเทคสเปนมิดเพราะไม่มีใครดูมิดใช่ไหมแต่มันน่าจะจิกเกิลก่อนว่ะมันเดินไปเลยเฮีย Awkward for the player to get the one-shot kill. They're gonna cancel on this. มันเดินเลยมันไม่ได้กะจะเอายิงหรอกแต่มันต้องยิงแล้วอ่ะจังหวะนั้นน่ะไอ้เหี้ย Reclear, but he doesn't have a haunt yet. 30 seconds left. Sparse. Got a nice little Far. spot here. It's gonna be hard to Oh, track this guy. no. Verno now getting involved. He's back on the B side. มันไม่มีใครดูมิดครับเมื่อกี้สโมองลูกเดียวแล้วก็ไม่มีของไง Yeah, the paint shells too. Good workout from Penny. So plant goes down. Zeppa's just too off, and Tex with the Spectre from up in heaven. Don't love his odds. มันเริ่มจัดมันนี่ครับแอนตื่นเช้าจัด Had a really tough first half. ลืมกินเลยนะครับดูกี่ครั้งเอเวอร์โนมันก็หลอดจัดเลยเหรอ Hoping that he can find his own here now on ให้ the เรียก defense side on the เซนฟนาติกเอาทีมเอาเซนก่อนละกันCloud9 to come to his side. 2-0นอนไวเอาไม่เอา Arresting util. 3 แมตช์ปะเฮียกูพร้อมลั่น The pace that we know the Cloud9 ไหนๆกูก็ตื่นแล้ว something Oxy wants to leverage early and often. Yeah, good for him. He upgrades the gun.
gets on out of dodge. Hey, no problems. You're a sentinel that has to rotate in for a retake solo. It happens. Good sky flash though, and they know exactly where he is. Tex 1 for 1. Hey, he'll take it. Yes. No choice but to there. Still, MIBR กิน obviously ด้วยหมดแล้ว ready to buy. This is nice from Cloud9. เซ็นเกมแรกแบบเกมแรกแบบตลอดอันแรกเลยเหรอชนะมั้ง Again, you mentioned the protocol to overwhelm second there. โบนัสไม่เป็นไร13-7แบบกูบอกอ่ะปะ Right, because he's waiting for that body to go all the way to the floor. ไปเอาแล้วมันแยบปิ้งแล้วว่ะ พี่ครับผมขอดูถั่วน้อยตรงระหว่างขาของพี่หน่อยครับผมอยากจะเอามาปอกเปลือกแล้วเอามาอมเล่น โอ้โหน้องเฮ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยจานหลอกกว่าเยอะคิดดูว่าคนบนโลกใบนี้จะมีคนโหดทอแบบจัดได้กี่คนชนะเท่าไหร่โอ้ยใครจะไปจำมา5 ปีที่แล้วเนี่ยอาดามิวดิขาวันนี้ครับโบเมื่อคืนจัดได้นอนไม่นอนไปแป๊บนึง4 ชั่วโมงอะ The thing is, Verno, a staple of his play, he plays so aggressive on an anchor, so he's forward in B main, constantly checking this position. This next swing could be, yeah, that's the thing. Sometimes it's great, you get forward information. Sometimes your Nightfall, you don't get to use. เฮ้ยเอาเลยเหรอเซคัน Swings and crouches into it, but unfortunately doesn't work out. อ๋อมีช็อตกันต้องเอาวะชิบหายละ Pretty compromising spot to be in. Only a ชิบหายละโดนบังคับไปสู้จัดโอ้โหโดนบังคับไปสู้จัดไอ้เหี้ยชิบหายละ Cloud9 sniff out this overcommitment to mid for the defenders and hit the weak side. Kind of a miracle that Zekin survived as long as he did there, but good work from Vic to lock it down. And unfortunately, as C9 keep hitting away from Tex, this guy's just like, will you let me play the game, please? This is just the Sentinel lifestyle. I mean, Dude, don't want to hit his side. It's so sad. เอาละมึง Especially because like C9, they're not doing any business. There's no lurks going down on this side of the map. They're not. C9 ไม่ซีตุกนะ An honorable 1v1 if he wants. เฮียแต่ลูกซ้อมแม่งไม่ได้ใครของจริงว่ะเฮียตอนเนี้ยไปนอนต่ออาจารย์ฟันดีครับวินเตอร์บูกูนะครับ Yes, honestly, it's because Zekin is on ฟันดีครับบิ๊กกูนะครับผม so like passively almost around mid, and because your Vice is on the A side, you also don't have a forward line. จะดูแข่งทันพิสเต้นไม่ทัน They want some amount of information. แสนนะเว้ยเฮีย Verno thinks, hey, you know, they're not going to just ทำคลิปมีคลิปในช่องมันแดงให้พิสเต้นด้วย get the upper hand, but yeah, sometimes that happens. Locked down the side pretty admirably here. I mean, the Utah's great. It just doesn't give Zekin any room to breathe. เกมแรกปี2016เซนแพ้หรือชนะแพ้ Just nowhere to go with that judge. โอ้ยมันหลับกันแล้วน้องเขามาจุ่มแล้วหลับอะดีไมกี้ This is the neon lifestyle. ทำไมเขาไม่เลือกไวเปอร์แทนไว้ Okay, so we might slide into B main here. พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าถามพี่ชอบไวเปอร์มากกว่าแต่คือไว้มันเหมือนบังคับสู้บังคับเทคแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะคือถ้าเป็นวอลใช่ไหมแล้วมึงอยากเบรดข่าวมึงต้องบังคับเบรดง่ายปะแล้วมึงได้ข่าว 100% ว่าเฮ้ยมันมีคนจริงๆแต่ถ้าเป็นไวเปอร์คือต้องยืนคุมอ่ะก็เลยต้องเลือกว่าจะเล่นยังไงครับส่วนตัวผมว่า MIBR พร้อมรีเทคเสมออะไรอย่างงี้มากกว่ามั้งมันจะดับเบิลดูเอลอ่ะตอนรีเทคอ่ะ And how MIBR really work this retake. Look at them now. Dispersing out, getting some ramp presence as well. Prowler to check it. ไว้ต้องการเบรกได้เยอะด้วย Nightfall into the site. This is big for MIBR. Depot able to find one despite being decayed down. It's a little bit uncomfortable, but Penny's going to chime in as well. Aspas though gets into elbows. Elsa's ready for it, or tries to get ready for it. Tries to get now a double swing. Can't be put together. It's going to be Aspas alone with the stinger. Wait. So far, not too shabby, but time. โอ้โหปืนกระสุนไม่มีเชียร์อะไรแล้วแม่งมาซ้ายโอ้โหคิดไม่ถึงครับเยี่ยเอ้ยมึงนิ่งจัดเลยวะซิวิกเพื่อน Kind of shocking MIBR made a go of it. มอร์นิ่งจัดวันนี้ครับผม MIBR เข้าเพย์ออฟยัง No more Nightfall to work against. See, I think Oxy is เฮียแล้วมินซีนายไปเหรอวะแชท push into that smoke. There's a poison orb there as well. I wouldn't be surprised if the call of gas running out on the orb came in a little bit late from Oxy because he looked very confused with the มัน short เป็นไปได้เหรอวะ trying to make that escape path for himself. And แต่มา MIBR ครับ the whole team is, you know, gearing up and holding down the วันนี้ทีมหลอกเด็กอะครับแต่ใช่เพราะมันไม่ได้เป็นทีมหลอกเด็ก You had no Raptors player either in that kind of situation. So MIBR here calling a timeout.
ที่พี่เปิดโพลเมื่อกี้จะบิดไหมครับผมใส่C9ไปของแมป2ถ้าชนะพี่ก็ให้ไงถ้าแพ้ก็โดนนะ They don't know what the setup is outside of the fact that Oxy was solo inside heaven. And this has been close. เอาแล้วไอ้เหี้ย Put together like a double swing and elbow, right? Aspas with a stinger, got a lot of mileage. ซุปเปอร์ทีมมาแพ้C9ครับมาแพ้พี่สมัครเนี่ยสมัครแอนเฟรนเนี่ยมึงแพ้ได้จริงเหรอวะเฮ้ยกูพูดจริงนะเฮียแอดปาร์แพ้นี่กูกลับมาหมิ่นเหมือนเดิมนะเว้ยkind of struggling to come by in these mid rounds. Exactly. Now it doesn't have to be Verno on the forward line. It can take be A ป่ะ boss. That's all right. ไม่ take. And frankly, I think MIBR have just been beaten because they've been giving up so much space for free at the start of these rounds. It's been getting. ผมว่านะถ้า MIBR อยากจะชนะนะต้อง take หน่อยว่ะ There's an answer into that. มึงปล่อยมันไหลเยอะเกินเว้ยสักอย่างอ่ะเอาข้าวหน่อยว่ะ Right, and go for like a really quick flank. Right, it's not the MIBR way at all. เดินเกินมาเป็นโค้ชตอนไหน bunkering down in ใครวุ่นเฮียอะไรวะนะการมินพี่จัดโอ้ยแต่ก่อนพี่จัดคือมันโหดมันไม่ใช่มันไม่โหดแต่เป็นตัวพี่สูมันขี้เบ็ดไปหน่อยวะแต่ก่อนอะเยอะแต่ก็ยอมอ่ะไม่โหดจริงแต่ถ้าแพ้ตอนนี้ก็พักก่อนก็ไว้มันไม่ดีหรอคือไว้มันคุมไซด์ได้อ่ะดูนะสมมุติใช่ป่ะนีออนหรือเลสกระโดดเข้าไซด์วิ่งเข้าไซด์วิ่งมันเปิดหนามคนอื่นเข้าไม่ทันมันกดแปดมันสู้ได้ไงมันเล่นอย่างนั้นเว้ยคือมันมั่นใจว่ายืนในไซด์คนเดียวสู้ได้อะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือนี่แหละมึงเดินเลยเข้ามาทำไงโอ้โหแพ้วางเป้าอีกตัดเอ้ยAnd so the spike comes back. All of a sudden, ได้เฮียโดนหลอกว่า A ดีว่ะไป B เฉยครับอันติแอดปานมีมาดูกัน ไว้ถ้ามีตัวหลุดคือได้แน่ๆหนึ่งบะเฮ้ยHe knows the buff him on ropes. What? He's found his third. This is dangerous. Aspas though, quick flick gets the job done. Showstopper sees Vic. No way. He's 35. He's low, but Aspas is just as low after falling down. And the Cosmic Divide is in the way. โอ้แล้วใครจะไปคิดว่ามันกล่องกูบอกเลยไม่มีใครคิดบาดมาแอดปาน่าโดนหรือเปล่า Is he just dead? He's just gone. That was so sweet from Vic. The reposition behind the wall to take the high angle too. That round was crazy. And it honestly comes down to MIBR pulling the trigger. ในโน้ตครับอันนี้ลีกอเมริกาครับ Right, he gets the pick over here, but seconds going into the site. มันกระโดดหลังกำแพงพอดีเว้ยหลังเสาพอดีอะแต่มันคนโดนหน้าจริงๆ Gives a real go at it. The Cosmic Divide ends up hurting Aspas. That is MIBR's wall. But Vic's able to get behind it before the Showstopper claims him. Bizarre round. And it brings MIBR back to 0 again, and we are in dangerous territory. C9 up on 10. What's the move supposed to be here? Again, it's this non-committal sort of jiggling of ให้พูดใหม่นะจัด No forward position on the B side though. It looks like ไม่ใช่ใครมาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะบ้านดำกดใจหน่อยบ้านแดงกดไลค์หน่อยครับบ้านม่วงฝากกดติดตามด้วยนะฝากทุกคนนะครับจะได้มีกำลังใจมาดูบ่อยๆไงใช่ไหมHe's looked good from that position. This little C's though, isn't it? That's going to buy you some precious seconds. C9 really starting to work the map now. As soon as space is taken in mid, look at A main. ว่า MIBR ไม่ได้แต่แค่C9มันตื่นเหรอ look to do is feign some pressure into vents, maybe back into mail, or just go for the มาดูแล้วโดนงี้ไว้ก่อนจัดใครมันจะคิดได้ไว้สัตว์โอ้ยนี่มันต้องเล่นอย่างงี้เว้ยมึงเทคเอมึงไม่เจอโอ้แต่แม่งไปบีแล้วสัตว์ได้สมองมันคนเล่นอย่างงี้จริงนะเฮ้ยตัวล่างยิงหน่อยโอเคได้อยู่โอ้โหปาดสวยโอ้แม่งเสือกไปแม่งเลือกที่จะยิงเครียดแต่โชว์ Post plant now for Cloud9. These are hard-fought rounds. The util though for Verno isn't really there. ปืนมีอ่ะเอาไหม He's got a judge as well. And C9 are playing together.
Swing, it's beautiful. It's so good. And now there might be a weather Verno's with a judge. Obviously, has a chance to maybe switch that up here, but dangerous to be up on that line. And there's the confirm. It's so hard for Verno to win. He almost does. I believed it for a second. Oh, no, and Cloud9 take another big stride towards a win on this map in the series. That's a อันติเลนโดนเป๊ะๆแต่ดาเมจศูนย์กูก็เคยเป็น ถ้าไม่กดติดตามจะด่ามึงได้ไงไอ้ถั่วเอ้ยเอาก็ช่องเรามันไม่ได้กดแบบไอ้นี่ไง follower only ไงมันพิมพ์ได้ไม่กดติดตามก็พิมพ์ได้วูดสัตว์เอ้ย These are final rounds, but man, จัดว่าไงจ๊ะ they really have been on a run. And not to mention they're coming now into some of these. อยากเติมน้ำตาขอรูทีที่หนึ่งครับได้เลยครับ10 บาทครับเชมอร์นิ่งครับรีแคปผู้เซนหน่อยอ๋อโคตรโหดอ่ะพี่ให้อย่างนี้เลยแบบเต็ม10ให้11เลยแอดปาร์ตถ้าฟังอยู่ช่วยเอาให้หน่อยนะ Less non-committal from MIBR. Warning shots. Let's take their claim to mid though here. This is C9 who are a little corralled onto the A side of the map. MIBR have the read for now. เขาฟังไทยออกเหรอฟังไทยออกพี่กับแอดปาร์ตมีประสานรับกันน้อง In theory, Penny can rip the showstopper and clear the room for an A side hit. Prowler meet future counterpart. เฮียนำพูดจริง Can you actually catch Zekin though? That's the question. Oh, it's going to be a tough one. Zekin โอเค on the site. There's Mazzino bringing down Penny. คือเอาจริงๆนะอัตัดครึ่งหลังมาเนี่ยลาวที่สุดคือ MIBR คือไอ้เหี้ยลาวพิตเตอร์อ่ะที่มึงสแกนได้4ตัวอีเหี้ยเฮ้ยมึงเห็นปืนโอเค You know the goat's going to deliver. Yes, sir. 30 seconds left. Time to make a dash over towards B. Hey, I said that. I want to point out as well that the money ทีมอเมริกาตอนนี้ให้เก่งสุดเหรอครูเหรอวะ far from stabilized. Could start to get away from them. 2 versus 5. Tex confirmed in the back of the site. Aspas though always a wild card. Zephyr. โอ้โหเนตไอ้เนตยังไม่มีแรงเลยลูกพี่อัดปาน่ะ Nice little crossfire here in this post bind. A big job. A tough ass. Whoa, Zephyr. No way. No way. Tex dealt with. They knew it was there. They picked him out early with the flash. Oh my god. Oh my god. แต่นอนนี้คำนวณแล้วครับ Much needed round win. These late rounds are getting wild. Is the น่ากลัวจัดน่ากลัวจัดเฮีย So many different guys just taking these timings to step on forward and แล้วแรกเหรอพี่เต้าครึ่งหลังอ่ะ the shutout of the A site, right? There was a showstopper invested in C9. ไอ้จุดชนมัด Hardly even got fired. To be fair, this is one of the rare rounds where MIBR are actively anchoring the A side of the map as opposed to just giving it up for free. And it comes after Zekin was in mid at the round start. ก็โดนเลสตอนระเบิดมันกลับมามีดาเมจแล้วแต่ไม่นะครับแต่แค่มันตัวมันนิ่งเป้ามันไม่นิ่ง into center site. Round number 21, it's a 2-round affair, and yeah, Cloud9 after เทียร์ทีมอะไรยุโรปฟานาติก Let's go Bell Yeah, trying to คู่นี้เชียร์ใครครับ MIBR ครับ even in round losses had good macro reads. So even though they trail, C9 are not out of it just yet. Such a different setup though. There's like no early ramps presence. Look how deep this lurk for Zelsis has gotten already, and they are anchoring A. Yeah, on the eco round, taking all the โอ้ยโอเคตีอะไรก็เทคบีวะโอ้โหใจมันถึงมาก Can make of that spot with a judge in hand. Looks like maybe like a kill potential and then a late flank. Yeah, it's tough for C9 to really figure out what to do from here because MIBR have just denied any possible fights over. See, Verno drops the C's, falls back. โดนสไลด์ยิงนะกูบอกไว้ก่อนแอดปาร์ตมันพร้อมนะนั่นไงแอดปาร์ตบอกกูพร้อมกว่าครับ Good stuff. ไม่ปล่อยมิดาโอเคแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคเอครับเอ้ยเทคบีครับเฮเว่นไม่ต้องกันเพราะว่ามีวอลใช่ไหมแล้วก็เอไซเล่นของได้อยู่แต่ก่อนหน้านี้ปล่อยมิดแล้วก็ปล่อยไซอ่ะไอ้ปล่อยเมนอ่ะมันไม่ไหววะไม่รู้เครียดเลยค่ะวะมาซิโน่โอเค2ตัวไม่โค้ดไปเอาอธิบายฟังไงมันเพราะอะไรใช่ไหมถ้ากูไปโค้ดก็ทีมระดับโลกอ่ะไม่เอาอ่ะง่ายเกินมันต้องคอนดิชันไหมเล่นอย่างเงี้ยสวัสดีครับฉลามสมัครเว้ยกูชงเนี่ยมีแววบอกเอาดีใช่เหรอ
อยากเห็น NA เวฟแปซิฟิกเจอกันเนาะมาสเตอร์ลอนดอนครับคืนนี้มาอีกไหมดูก่อนว่าตื่นกี่โมงอ่ะ Usually Zekken has been playing a forward line over there. แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็ดเฮ้ยโหจับมือแน่นแฟนเลยเพื่อนรักเย้ยอธิบายด้วยเขียวปลายอิมต้นสัตว์ดูพรุ่งนี้ลีกไทยไม่ดูวันนี้ไม่น่าดูอ่ะจะดูพรุ่งนี้มาเช็ดน้องหมีกับไอ้ฟ็อกกูเซ็นแข่งวันไหนครับวันอาทิตย์ครับโอ้ยสวัสดีครับผม He's kind of, even on Sentinels as well prior, he was that kind of player. มาดูพรุ่งนี้แอดปาร์เขายอมชมมาแล้วถ้าเป็นเซคันด์นะยอม Rest of this attack side. Yeah, especially when you need like some way back into a round. He'll be the guy that will just take it upon himself to go figure it out. พี่ไม่ดูเป็นภาษาไทยหรอครับมันมีแต่อังกฤษนะครับน้องชายพี่จะได้ลงแข่งชาติไหนครับโอ้ยคือน้องใหญ่ขนาดนั้นเหรอเจอกันตอนมีซิมเวลาอาจารย์ชนนวลจัดเจอกันในนาเดินทางปลอดภัยนะอย่าลืมกินเลยด้วยนะดันมีแววจะได้สัญญาใครสมไหมไม่รู้เลยครับไม่น่ามั้งไม่รู้อ่ะไม่เคยทักมามีฟ้องต่อยกันเหรอไม่นะมันมี2คู่แต่คู่หนึ่งฟอกคู่หนึ่งหมีมั้งนะใช่ปะน่าคนละคู่อ่ะแต่เจอใครจำไม่ได้เหมือนจะเจอชาร์เปอร์มั้งคู่หนึ่งแล้วก็แต่ใครไม่รู้คู่หนึ่งBut now no dog to get back into mid. That makes things a lot more challenging. เอาละ You consider Fade on the other side who would have a second prowler to try and work back in. Sky now gonna need to commit a little bit more. Gonna walk up, flashing towards Mail. ว่าโดนว่ะมิดโดนว่ะ Look at how that relay ball just cleared vent for them. C9 still have options in the round though. Had lurks on both extremities, but now calls Zelsis back into. ไม่มึงไม่รู้ข่าวบีเมนเลยเนี่ยมึงก็ต้องยืนวัดบีเมนกับเฮเว่นใช่ไหมเฮเว่น1บีเมน1เนี่ยโอ้ยิงไม่โดนก็ชิบหายว่ะเอาละแอดปาต้องยิง1อ่ะเมียตีอ่ะเบรกได้เว้ยไม่งั้นยากว่ะโอ้เล่นรีเทคเลยแอดปาทิ้งเพื่อนในไซส์นั่นไงสัตว์ปะนะ Second just too quick on it with the judge. เทคเมียนตีอ่ะเทคขอดีๆปะกดไหม Smokes though in heaven yet. Still, MIBR have to respect them. And now they might look to try and flood out from CT. There's a steel guard and all these players on site going to be in trouble. Bonus still has plenty of that util as well. Horde could be massive now. Steel guard and Cloud9. แม่งไปบีเมนหมดแล้วก็กลับมาโอ้โหไม่พิโยชน์เลยเหี้ยโอ้ Both teams trying to flood into the side at the same time. And here's Zekken trying to work the corner. ยังไง And he's sliding straight on through. Zeppa set up on the site, brings Zekken down, and now it's a 2v1. Zeppa with it all to do. Zeppa almost. But Aspas a showstopper this time. He's in the clutch he was looking for. Man, Aspas steps up to tie things here. เกือบไปแล้วมึง After Zeppa plays a beautiful round. This guy การแนะนำเอเจนต์ลงแรงหน่อยอ๋อ Just nothing you เล can น่าครับ do in the face of a จะมา showstopper though. Finally in a 1v1 the showstopper pays off for him. This was weird. The steel guard actually forces both teams to hit this side at the same time. It becomes this ring around the rosy where C9 run around their left side of the pillar. You got พอถ้าไม่มีอันติก็โดนอ่ะ And it comes so close, and would you look at that? Yes. C9 broken again, trying to buy what they can to still have enough. I mean, this was C9 in the driver's seat. They had won 5 rounds in a row to get up to 11. Now they're on scraps going into the end. And Zelsis as the lurker hasn't been able to make use of this Viper's Pit properly. This has got to be the round for it with these close range weapons, and that's why Zelsis... Where's Oxy? He's just in vents already. Very, very deep. Sheer wall obviously triggered. Zelsis needs to play with the pack now because that Viper's Pit needs to go down. They are going to run themselves into Tex and Aspas เป็นจังหวะที่เขาต้องการฮีโร่ Zelsis finds success, and Tex is going to be forced back. That's a great paranoia there from B side, and now Vic TPing forward, taking this space, maybe setting things up for Zelsis to join him. That's a stinger in hand, though. He doesn't feel confident enough to continue forward. Zelsis is really slow into heaven as well. It's a Viper's Pit, though. Stinger for 2! Are you joking? Well, we've got ourselves a round. Zelsis แม่งไม่เปลี่ยนปืนด้วยแม่งไม่เปลี่ยนปืนด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช้สติ๊กเกอร์ต่อ Zelsis is still at large. The pit remains in play. ได้โอเคไว้ MIBR ครับแชทแบบ3หรือเปล่า Against all odds, genuinely be the most fun series of stage 1 bro, so how far. mad is Wyatt right now? Just like 1 to 10, bro. Be honest with Oh, what a set. Oh, okay. I get to swap with him
him for one day. They're like, oh yeah, this will be the game that's a little bit one-sided. No, oh my god. You can possibly imagine. Even here, Vic nearly clutches up to just win it here. That is just so nice for Zek and that intuition. Yeah, firm handshakes on that. แข่งกันที่ประเทศแล้วล่ะครับจัดอันนี้แค่อเมริกาครับ coming at him from last round of regulation. Cloud9. เช็คเข้มเหมือนเด็ดแอดเดอร์วีซีนะแต่ว่าไอเห็นไหมไอที่เป็นลายเผื่อใครไม่รู้นะไอพวกเมาส์ลายงูเมาส์สีเขียวนีออนเนี่ยมันเป็นเมาส์โปรโตไทป์ครับหรือแบบเมาส์เซตแรกที่เอามาแจกให้เคเตอร์ให้นักแข่ง Again, MIBR though going to give up the space. There's no real interference in this side hit. They can play with a Cosmic Divide for retake. Exactly. C9 have to play on the site, and Zekin has Overdrive available. He is going to be a menace with the rest of MIBR flooding back in through these smokes. The ingredients are there. The recipe's in place now. It's about putting them all together. อันติมา There's the Overdrive. Pop Zekin over. หายไปหนึ่งหายไปโอ้ my god No Cosmic Divide access now for this retake. This is uncomfortable. มันเบรดไม่เขียว have to get info piece by piece, but they are being brought to their knees, and it's on Verno who has to get them out of this. I cannot believe they have dragged this kicking and screaming Cloud9 to an overtime. Verno would have to do the most ridiculous thing ever, and Penny says no. I'll have 3, a flawless for Cloud9. Damn! Another overtime guaranteed. Penny might just be having the game of his year right now. He is tearing it up, 28 kills in regulation on the Rays. I think that was 14 kills in both halves. It's been so consistent out from him. He has been the determining factor from C9. And this comes in, you challenge Osboss and Zekin to the head-to-head. You're matching them in the server. Penny's up before. มันควรปิดได้ป่ะเมื่อกี้ They have Overdrive and Cosmic Divide for the retake. You really feel มันไม่ออปชั่นนันตีให้มันสู้หน่อยวะ And frankly, Cloud9 were in the site, ready to fight in that post plant. That is some fantastic composure. จะไม่ลงเลยไม่อ้วนลงเลยแต่มาซิคิไม่มีขายใช่ไหมครับใช่ครับมันจะเป็นแบบตัวเซตแรกครับ Cloud9 would move to that defense side. We saw how it played out on Breeze. The nerve of MIBR broke at that critical moment. เบสปาร์ตเป็นยังไง You know, coaches get an extra timeout apiece when you go into overtime, but you also get that extra. ผมจะโดเนทให้จัด 1,000 พรุ่งนี้ประมาณเที่ยงอันนี้จริงไม่จริงเนี่ย DM ก็เด่นไปแล้วเดี๋ยวไปเนี่ยห้ามลงซีนายวันนี้ดูดีครับซีนายดูดีปกติเสื้อแข่งเกมสปอนเซอร์จะเยอะกว่านี้ไหมครับทำไมของมาลุงๆมันก็แล้วแต่สังกัดครับบางสังกัดก็อาจจะรวยไม่เอาบางสังกัดก็อาจจะหาไม่ได้บางสังกัดก็into their mid control on their attack. อาจจะเจ้าเดียวพอไม่รู้เหมือนกันนะครับ Pre-round positioning is for exactly that. อย่าพูดว่าแมป3หรือเปล่าโอเคให้กูหยุดพูดเหรอภาพเดิมเหรอโอทีมาแล้วโดนเหรอ Moments away here from บางสังกัดก็ไม่ขึ้นใช่ครับไม่ต่างกินข้าวเช้าครับ They don't look like a 0 and 2 team at all. บางสังกัด This last บิน week เงิน of นะ prep has been fruitful, and now they just need to stick the landing. And even a loss on split would take us to bind for more exciting Valorant. Let's see how this plays out first. Verno showed the season B main first. Now comes back in, but was spotted on the jump peak. So C9 know exactly what's about to go down. จะเดินลงปะเอาอีกแล้วอ๋อไม่เดินลงปะ Curious if they're going to be tested, but confirmed though a presence. This is good. The other times it's just been a firefight in mid. MIBR have won. This time C9 do not overcommit. Giving some space in vents as well at just the right time. That won't be reassumed though. Here's a push over. รอดไปได้นะมึงเอาไปแล้วหนึ่งอันเบรกไว้สวยจัดเลยว่ะเฮียออกซี่ Playing on the corner. On a knife's edge, Oxy still alive down here. There's no real แอบได้มันจะแอบปะ There's some time for MIBR to figure this out. As Elsus has gone elsewhere, just in case this is a fake. That's the first kill for Zekin. Osboss has the spike in hand, so he can't take too many liberties. Okay, Zekin. Another for Zekin, surely not. He's finally put a stop, and there's Mazzino out of the picture. He takes a timing there in B lobby. Aspas and Tex need to put it together. But there's Zephyr, reminding him that he's waiting. Quick top up here on Vic, and eventually, I imagine, Zelsis is going to join them. There's only 20 seconds left, though. You got to go. Zephyr trying to play for time here, but there's no one to trade off him. That's a little bit awkward. Now, you'd think there's an acceleration from Zelsis. He is slowly on his way. Aspas looking to try and get a plant down and up so they can try and double face. This is far from guaranteed for C9. Cloud9 want to play together.
It's been a staple in their post plants, and it's been good when they've been arm in arm. Zelsa's had the angle there. He gets off a bit, and the timing just hurts Cloud9. Zelsa's though trades it out now. Can he do it again? Quite enough for him. He draws a beat on Tex, but his opponent is far healthier and entrenched in his post plant. Tex looking for a time, and he has the Arcros to play with as well. Zelsa's massive clutch. Cloud9 win their defense side round, and now we're at match point. What a ridiculous situation to be in. To take the lead in overtime. ไอ้เหี้ยกูรู้เลยไม่กดดันอ่ะกูรู้เลยไม่กดดันจัดไหนเนี่ยไม่อย่างโลกกันดูแม่งเดินดิเหยียบซ้ายหรือขวาวะซ้ายหรือขวาวะแม่งแพ้ติวตีดำแม่งแพ้โอ้ From Tex, that's what gives him the edge. I don't care what Zelsa did for the entire game. That round redeems every ไอ้ second. เหี้ยไม่มึงเข้าใจปะความกดดันคือไอเท็กซ์คนที่ยิงดีเสมอเสือกไม่ยิงกับไอเซลซิตที่แม่งไม่ยิงอยู่แล้วอ่ะกดดันมาสูนเว้ย Now fighting on the defense side to keep the game alive. What do Cloud9 have prepared? คุยThey're going to call it as they figure out the round. No preset idea. Just early scouting information on every front. Heavy mid presence now with MIBR on defense. วันนี้ครับผม like there was just prior. Here comes the fight. Hey, grenade to start this off. Oh no! Wait, wait, no! It's a 2-for-2. Spike Luso in Oh no, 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 no! และด้วยซิฟิกเดินด้วยซิฟิกเดิน Oh shit! Cloud9 moments away potentially from a massive 2-0 here. And back-to-back rounds of OT. Tex is the one being put into this position. ไอ้เท็ก Last time it was เหลือไม่อีกแล้วอ่ะ He couldn't see it. มันถึงเวลาแล้วเว้ยเพื่อนมันถึงเวลาแล้วเว้ยเพื่อนไอ้เท็กปะโชว์ปะ dragging himself across the map. ไอ้เท็กโชว์ปะมึงมันโหไม่มีอันติด้วย Showstopper here for Penny looking to find 30. มึงมันฮีโร่ And Tex is simply trying to ไม่เขียนไม่ดู make sure there's โอ้ nothing no 40 วิ unexpected. That could catch him unaware, but this is straightforward stuff. Lock in, bro. Lock the fuck in, bro. Lock the fuck in, bro. Zelsa now has spotted him. The Ultra Tex taking this drastically lowered. The deck stacked against him, and now God. Oh my God. Oh my. The paranoia comes in, and Cloud9 have done it. MIBR served up their first loss of stage 1 by the most unlikely of perpetrators. Cloud9 still alive for playoffs and What showing the us the fruits fuck? of a week of labor. The regular season แพ้4-9 2-0 dishing it out for us and giving a little reality check to MIBR. This is going to be a massive upheaval of the standings for this group as well. Yeah. C9 become immediate contenders. All of a sudden, first place no longer a guarantee. We're always on the lookout for something mid-stage, for something like this, a wild card that all of a sudden upsets the balance of power. And Cloud9 might have just done that. A really difficult run for them so far, and the frustrations clearly were higher with that loss last week to Envy. But this is more than หมดยุคแอดปาแล้วนี่มันยุค JJaz เหรอ so dominant, especially in that last map. ที่นายเล่นดีกว่าเยอะจริงครับใช่ Give them a chance to win the game. Everything was in play for Cloud9. เห็นมาดูฟอกแข่งจะไม่ใช่พรุ่งนี้ครับเจแปน Fan away from him, but he was smiling for just a second. Right there. MIBR กูขอเนี่ยมินแอดปาเหมือนเดิมครับหลังจากนี้นะไอ้สัตว์กูไม่สนแล้วตีเก้เลยไอ้เหี้ยดูแม่งดีอ่ะเป็นคนได้ใจเลยว่ะไอ้เหี้ย That round with the Viper's Pit, he finally gets to use But it. hey. It's a close one Oh! there as well. Really showing his veterancy, I think, in this game. W's in the chat bro โอ้ยใครได้กิฟต์ซับอย่าลืมขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับ W โมจิ Let's send it to Dryad for the Verizon post-match interview. ขอบคุณครับ Of course, they had to go all the way to overtime, but Cloud9 secured the win. And Celsius, can I talk to you for a second? ก็ยังชนะเลยเล่นต่อไหมครับ อย่าเพิ่งปิดสตรีมเล่นแรงก่อน โอ้เล่นแรงก่อนไม่ไหวแต่เดี๋ยวกดเล่นแม่นนะเล่นแรงเหรอ What was it about that overtime that ขอบคุณครับโมจิ exactly what you needed to do? I think we were just confident in how we were playing. Like, even though we were losing the rounds, I think for me, I was overcomplicating a little bit of the calling. And then in the mid-round, we were also overcomplicating some things. But we just said, keep it simple. We have the read, and we just trusted ourselves. You definitely had the read. นะครับรู้สึกว่าเขามั่นใจเราเยอะกว่าเขานะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าผมอ่ะอาจจะคอให้มันยุ่งยากไปหน่อยนะครับตอนมิดราวอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมารีเซ็ตตัวเองได้แล้วก็รู้สึกว่าอ่านเขาขาดครับ
I think everyone wanted to try again. I mean, the kids on the team really wanted to play it, but we just all really hated Waylay, and I think that was the issue. So yeah, I think we've adapted now. Thank you so much. I also want to talk to Penny that is right here. ครับเวเลเลยนะครับคือน้องๆในทีมก็ชอบนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่เข้าทีมเรานะครับ to be playing this duelist, and also if I think about you and the duelist, it was of course the race. Was this always something that you had in the back of your head? Was this something that you always told the team that you wanted to do, or you were just ready to play whatever? I mean, to be honest, since off season, we tried it. We didn't get very many wins. Our best performances came when I was not playing double duelist, so I was kind of in the boat of I don't need to. We're playing fine, but then that stopped working. So everyone else is playing double duelist. We're not. We're kind of getting destroyed by everyone else that's playing double duelist. So no more, like you said, no more Waylay. It's time to go back and see what we can do. Yeah. It looked amazing. Thank you so ใครอยาก much. รู้นะครับว่าคุณเป็นคนเล่นหรือเปล่าครับกลับมาเล่นเลนอะไรอย่างงี้ก็ตอนออฟซีซั่นนะครับเราเล่นดับเบิลดูเอลก็ได้อยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายก็โดนตกพอเล่น1ดูเอลก็โดนเหมือนกันนะครับก็เลยกลับมาเหมือนเดิมครับในซีซั่นนี้เนาะกับเมตาตอนนี้ Was that the case, or was it just kind of the flow state that you had going on? I think I'd have to give a shout out to all my teammates. I think they gave me a lot of ideas on how to play the clutch, if that makes sense. I think a lot of the rounds, Oxy, Penny, Jordan will say what they're probably gonna do, because I mean they know them, they played with them, and it was just easy for me. I just had to execute it. That's all. And after this week of practice, also did you ก็ตอนอยู่ในสถานการณ์1-1-1-2นะครับก็ต้องให้เพื่อนเลยครับที่บอกว่าควรเล่นยังไงครับเพราะว่าเพื่อนรู้จักฝั่งนู้นดีครับว่าสถานการณ์แบบนั้นเขาจะเล่นยังไงผมก็แค่ทำตามเขาครับแล้วก็ชนะราว1-1-1-2อะไรอย่างงี้ Alright, thank you so much. This is everything โจ that we ครับ have ผ for ม the Bryson Post match. เพราะที่ผ่านมาฟอร์มเราอาจจะไม่ดีนะครับแต่วันนี้เราโชว์ให้ทุกคนรู้นะครับว่าเราก็เก่งเหมือนกัน is going to be Oxy and Zeppa. แชทถึงเวลานอนแล้วเฮ้ยคุยโดนไป2-0ซีตุกจัดเลยว่ะคุยเอ้ยลงใจเลตโกซาโตนิออนมาเดดแมทก่อนไปป่ะเดดแมทก่อนไปเฮียคนดูตอนเช้าเราพันกว่าคนเลยเหรอวะเฮียบ้านแดงโคตรไปครับบ้านแดงมอนี่ทุกคนนะครับคลิปกูในคลิปกูโปรโมทตัวเองฮะกดเหล็กเบียว10กดเหล็กการเล่นวาโลแรนต์1เบียวมาตินไปแล้วมันมีคลิปกูยิงหลังไม่โดนหรอคลิปไหนวะมีจริงหรอไม่มีสัตว์แล้วกูกดอะไรไม่ได้กูไม่ได้ล็อกอินแล้วหลอกกูดูมันหลอกกูสิหลอกกันทำไมเนี่ยฮะหลอกกันทำไมครับการหลอกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะผมเนี่ยไม่เคยยิงไม่โดนนะครับผมยิงโดนเสมอครับเอามาครับใครอยากเดทแมทด้วยกันครับอยู่ในเครื่องกูนี่แหละเอาไหมไม่เอากูไม่อยากดู เราจะไม่ดูที่เรายิงไม่โดนเบียร์มาจริงๆต้องใช้เอมอนเดียวอ่ะเราไม่มีอ่ะแรง1เกมโอ้ยไม่ไหวแชร์แรง1เกมไม่มึงเอางี้ก่อนมึงมาเดทแมทกันก่อนให้กูยิงก่อนกูดูสภาพตัวเองก่อนดีตอนเช้าเดี๋ยวคิดเต้นมอร์นิ่งครับ KMW 617กีตาร์ตาเดียวมาผ่าแทงไอ้ชัดแสวงไอ้จัดด้วยนะแชททำไมต้องแทงกันด้วยเนี่ยคนนี้กับเจลลีคนไหนเบลล่าครับเจ้าหอมคำศัพท์คนใจครับเฮ้ยใบใครเนี่ยมาแชทมา KMW 617ครับสรุปคืนนี้มาไหมขอดูก่อนได้ไหมว่าตื่นกี่โมงอ่ะเข้าทันก็แค่ตอนไม่มีคนแหละกูเอาก็เข้าทันไงเนี่ยก็เข้าทันคนเยอะบ้านนี้ก็กับเมื่อกี้1,000 คนน่ะมาครับอยู่ไหนวะเฮียมาเหอะเงาอ๋อดูก่อนได้ไหมจะพยายามมานะน่าจะพักวันหนึ่งอ่ะพักบ้างก็ดีไอ้เฮียจะตุ้ยแม่นมาพร้อมยังครับทุกคนครับเจอกูเป็นออกซี่ครับมาครับเฮ้ยไข่ลั่นไปพี่ลั่นไปไม่จะอ้วกมึงจะอ้วกปะเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยลั่นไปพี่
ไอ้ย่าไอ้ไทยเหรอไอ้สัตว์ไอ้ย่า ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม ไม่ใช่เหรอโอเคโอเค พี่ฟังโทนเสียงดิ คุณมาดิจูคุณมาดิก็เปิดป้าป่าความหล่อยอ่ะแม่น้องโอ้โหแต่เช้าเลยวะพี่เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ออกเลยสัตว์มันแก่ไปแกอะไรกูมาไว้เอ้ยเศร้าว่าจัดเศร้าอะไรอ่ะกูลืมกูเล่นเดนแมตตาแรกเวลาโอ้ไม่เป็นไรหรอกชิวๆกูก็ตาแรกเซฮายเรียนนับปุ้นอ่านถูกไหมเนี่ยสวัสดีครับปามึงปาเฮ้ยอย่ามามีดอย่างเดียวเลยจำไม่นอนหรอเดี๋ยวไปนอนแล้วครับบีมสวัสดีครับไอ้เฮ้ยกูว่าคมอยู่นะแชทเช้าๆหรือกูแรงดีวะมึงว่าไงวะ This is where someone says something pithy and we pretend to tolerate them. Fight. Go ahead. I'll wait. Back to it. โอ้โหเด็กเชี่ยกูหนีแล้วเจอกันหรอเดี๋ยวเพิ่งหนีกันสิหนีไปไหนเนี่ยโอ้ยเฮียไม่คมแล้วสัตว์กูซีตุกจัดตอนเนี้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะนอนอีกไม่ได้นอนแล้วโอแมนกูไนท์โบสิก้าพับพอนแมนเชี่ยได้ลูกซองไหมวะสวัสดีครับชนะก่อนนอนเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเป้ากูหายเหรอว่าไงครับอยู่ไหนพี่อยู่ช็อตไอ้เหี้ยไซเฟอร์เฮ้ยต้องไหนที่ช็อตแล้วพี่เอช็อตอะแคทวอล์กอะถ้าจัสยังไม่นอนอีกเหรอหาชื่อยาที่ดูดหน่อยสิโอ้ยของแพงนะเจ้าจริงเหรอนะเม็ดละร้อยซื้อไหมคุณนันซิก้าเลิฟยูบรsee you maybe today maybe tomorrow นะจ๊ะโอ้ยเฮียไม่ได้คมว่ะตอนนี้มาพี่ลูกครึ่งใช่ไหมครับพี่เป็นคนอินเดียครับน้องเลี้ยนสวัสดีครับผมดีครับแอดปาร์สวัสดีครับ it's me bro โอเค not me bro มีแอดปูด bro มานี่ดิไอไซเฟอร์มานี่มาน้องโอ๊ยประเดี๋ยวตอนเช้าไอ้สมาร์ทสวัสดีครับน้องตื่นเช้าจังไปทำงานก่อนนะวันดีนะอุ้ยโคมเจอกันนะเจแปนสู้ๆนะกินข้าวเลยครับเจแปนเหมือนกันนะสู้แต่ถ้าดึกๆมาเดี๋ยวบอกนะอุ้ยขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับการาเมนดาว is happy thank you bro welcome to โรตีแกงครับผมเขาขาย3เป็น100ไอจานเป็นเดียว100เอาของเรามันของดีของมึงนอกอะอยู่เนาะ expensive man โอเคจานมาปลูกในฝันเห็นหัวทั่วสะดุ้งตื่นมันใช่เหรอวะThat's 3.
ไอ้เหี้ยเอ้ากูหายมีดXO กับโอนิคาตนะอันไหนดีกว่าครับพี่ชาย โอ้พี่ชอบXO มากกว่าครับน้องชายแต่มันแล้วแต่ความชอบนะส่วนตัวพี่ชอบใครเรียกอุดินไว้เอ้ยพี่ตรวจนอนไปยังครับพี่ตรวจนอนไปแป๊บนึงมีไหมไม่ได้ขี่นี่รีพอร์ตได้ด้วยวะเอ้ยตีตุ๊กตาไหนอะแรมเพจไหนจัดเอาแรมเพจมาเดี๋ยวจัดให้แรมเพจเดือดอะเฮ้ยมาดีไอ้เหี้ย kills remaining. That's 3. อุ้ยเหี้ยมันให้คมว่ะเฮ้ยกูอยู่ไหนเอ้าเหี้ยผิดฝั่งสัตว์เฮ้ยแรกอะฮะ 5 kills remaining. เฮ้ยบิมมันคมแล้วเนี่ยมันตามกูมาแล้วเนี่ยบิมอะเฮ้ยเอาดีน้องRemaining. This is it. One left. ไอ้บีโอ้ยไอ้ใครฮะยิงไม่โดนโทษไปเลยมันแหลกจริงคอมมันเก่าแล้วว่ามันนี้ประจำมันครับเซฟเล่นได้ไหมได้ครับเนี่ยกำลังเล่นอยู่เลยครับเนี่ยเด็ดแม่กับแชทอยู่เลยครับไอ้จาราชาหลอยหลังบอกกูหลอยหลังไอ้เชี่ยบิมแม่งยิงกูเท่าไหร่วะกูยิงมึงเป็น7ยิงคนอื่นเหรอวะไอ้บิมจีครับทุกคนพี่จัดโดนผมยิงไป4 ตัวเลยพี่จัดโอ้ยก็น้องคมไงน้องพี่มันคมใช่ปะเฮ้ยเขินไอ้ฟุกไปมึงอะฟุกไปเฮ้ยไอซีโร่มันพูดน้องมึงดูมันดีไม่เป็นไรพี่จะเล่นแรงต่อเนี่ยโอ้ยง่วงนอนแล้วนอนเถอะนอนได้ไหมกินแล้วบ้านมึงไงเลยโอ้ยไปหูระเบิดว่ะไอ้กูไม่ทำแบบไอ้หยอกเล่นเอาอยากให้สนิทกันไงเข้าใจไหมมันจะได้แบบมีมุกอะไรเล่นด้วยกันพี่ไม่เล่นอะไรหรอพี่ไม่เล่นอะไรครับไอ้จะรังแกเช็ดทำไมเดี๋ยวโดนกูยิงนะเมื่อวานโดนกูไม่เข็ดนะไอ้สมาร์ทนะน้องฮะเมื่อวานโดนกูเอาอีโลไปไม่เข็ดนะแล้วกูก็แพ้เกมต่อไปเนี่ยเอาไงดีวะแชทเช้ามันไหวปะวะโอ้โหมัน8 โมงแล้วว่ามึงนอนเถอะเนาะไอ้เธอเราไปนอนดีกว่าฉันไม่ไหวจริงไหวเฮียพูดจริงกูอยากจะสู้นะไม่ไหวยิงแต่หลังเอาเข้าไปที่หน้าแข่งแล้วล่ะครับใช่ครับชนะแล้วไม่ไหวจริงตุบแล้วเดี๋ยวพาไปดูสาวๆแล้วกันถ้ามีใครสตรีมอ่ะมาอีกทีวันไหนเอางี้ถ้าวันนี้ตื่นวันนี้ขอไปนอนก่อนแล้วตื่นมาเข้ายิมก่อนไม่ได้เข้ามา2-3 วันแล้วไม่ได้ไปเข้ายิมก่อนแล้วก็เคลียร์งานบางอย่างให้เสร็จก่อนถ้ามีเวลาเหลือก็เดี๋ยวมาสตรีมแต่ถ้าไม่มีก็พรุ่งนี้มาแน่นอนโอเคไหมพรุ่งนี้เรามาดูน้องหมีแล้วก็ไอ้ฟ็อกแบบที่บอกไว้โอเคไหมวันที่ขอในวันนึงเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยหน่อยนะไปนอนจัดปะนะถ้าวันนี้มาก็คงมาแบบชิวๆมาแบบเรื่อยเปื่อยโอเคไหม
ถ้ามากด5ถ้ามากด5สัญญาตามสัญญาไม่โม้คูนามิมันเข้า2 ทุ่มปะครับไม่น่านะครับน่าจะอีก2-3 วันนะให้เลทไหมให้เลทไหมเอาเลทไหมเลทปะเลทปะเอาเผื่ออยากได้แต้มเนี่ยไหนนี่คืออะไรอ่ะNew Exclusive Bundle อ๋อนี่เคยดูไปแล้วครับไอ้วาโลแรนต์จีนอ่ะสกินแม่งโหดจริงเว้ยวาโลแรนต์ไชน่าไปไวจังโอ้กูมาตั้งแต่ตี 4บอลเพื่อนแค่วาโลแรนต์จีนแม่งทำสกินดีเว้ยไอ้วาโลแรนต์โมบายอ่ะเอาไปเดี๋ยวขอหาช่องเลดแบบโอ้ใต้ตาคุณระเบิดแล้วว่ามึงดูดิโอ้โห2 ชั้นเลยเฮียขอบตาไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยช่องเลดแบบมีไม่จ้าไทยแลนด์กูเหรอเอาสตรีมกูก็เลดให้เนี่ยอ่ะมีใครเปิดกล้องเลยเหรอวะเช้าอ่ะเอานี่แล้วกันครับปะเฮ้ยเลิกดูดิดูสาวอ่ะมันจะมีวันหนึ่ง3 แมปจบเที่ยงจัดจะบิดก่อนไหมไม่มีครับจะสู้หมดอ่ะโอเคไปครับทุกคนนี่อะไรขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิดทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับถ้าวันนี้ใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครไม่มีอะไรก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่อย่าลืมกินข้าวเช้ากันด้วยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันน่าจะวันนี้อาจจะนะเอานี้อาจจะดึกๆไม่ก็พรุ่งนี้เลยนะครับผมนะทุกคนนะเจอกันนะฝันดีครับเจอกันดูมาเจอกันครับ